Velkomin í Fortnite livestream á mánudegi. Svona auka páska livestream. Það er góð spurning. Er einhver að horfa? Það ætla að sækja smá nammi. Herri, ég var að fá notification. Það þýðir að bjallan virkar. Við þurfum að opna Discord líka til að láta Inga join okkur frá Ítalíu. Ítalíu? Var það ekki hjálpa fólki í Ítalíu að lesa? Jú, það er sem fólk er að segja, sko. Blessaður, Spoisi Danni, Samuel, P. Gunther, Brynja Ninja, Ingibjörg, Sigdór, Gabriel Atli, Ísak, Allir þessi múin að joina? Jep. Það er fullt af fólki. Blessaður, Spoisi Fríman. Það er allir fyrir 1-1. Herðu, ég ætla að sýna ykkur hérna. Vá. Uppáhald streamerinn minn, takk fyrir Spoisi Fríman. Herru, við vorum að, þetta er bróður minn og við vorum að hita upp hérna í 1v1. Basically, 1v1 island with fall damage, þetta er það sem við ætlum að nota. Já, og ég vann að ná það. Hann vann með á hann. Herru, áður en við byrjum, þá ætlum ég að fá mér munch. Býta aðeins. Munch. Jón spilar, má ég vonu hann. Ég er að spá að hafa bara svona fyrstur að joina, fær, þú veist, það er spurning hvort við maður hafa eitthvað röð eða hvað við maður gera, sko. Bara fyrstur að joina? Hugið. Já. Ertu búinn að? Já. Hvor meginn fórst þú? Þú fórst þarna meginn, ok. Ég fór þarna meginn, ok. Ok. Ertu klár eða? Nei. Ekki heldur. Þetta er upp í 3, ok. Þetta er upp í 3. 3, já. Ok. Ok, ég held að ég sé bara ready. Þú heldur þetta ready? Já. Ok. Ég held að ég sé... Steady. Það er fall damage hérna, þannig að þið veit það. Blessaðu Magnús Þóri. Það er ekkert gaman erfitt. Það var sér. What? Ég festist líka í, what? Já, geturðu byggt þá? Nei, ég festist á hann. Hvernig? Festistu? Gast ekki hreyfti þá? Já, lentu þú í á hann? Já. Shit. Já, þeir sem að spamma ógeðslega mikið og hringi í mig, þeir fá ekki að spila með. Nákvæmlega. Hvernig? 1-0. Hvar varstu? Ég ætla ekki að segja það. Ég er að keppa mútið bróðum mínum. Ok,
ég vann þið samt að það. Jep, þú vannst með hann. Skulum hafa það reyna. Þetta er við 3. Já. Með hverjum haldið þið? Við erum að halda það með þér. Með hverjum haldið þið? Djúrlinn. Hver er þetta? Ágúst B. Blessaður. Ágúst B. Ágúst, já. Þú ert að senda skilaboð. Come on. Hvað? Ekki betur með snæper en þú? Ha? Þið sjáu kóðan. Þetta ætti að sjá kóðan hérna uppi. Hvað er 2? Er 1-1? Ég lenti nákvæmlega sama. Hvað? Á, kannski ég hreyfti? Nei, bara ég skaut og skaut ekki. Já, nákvæmlega, það er það sem... Nei, já. Það sem er einhver að invita mér. Segðan bara að hætta. Nei, þá þarf ég að lífa eitthvað annað. Já, ekki gera það. Jæja, bróðir á móti bróður. Hvað er það? Ég er svo að fara að sláta hann. Hvernig sem með... Já, ég trafi, já. Úps. Ég vann. Þú vannst. Já. Bróður minn vann. En við ætlum að taka duo og squats og eitthvað eftir. Þannig að núna er bara spurning hvernig við látum fólk. Næstur. Já. Ok, má ég horfa á leikina? Þú veist, ég var með ykkur í party. Við þurfum að búa til Discord fyrir þannig að þú getur verið með líka, en tjekkaðu bara hérna. Tjekkaðu bara, þú getur hort á leikina bara í streaminu, en hérna. Já. Hérna. Haha, hittum ekki.
Kittu mig. Nei. Herru, ok, ég ætla að fara í hérna back to hub. Leave creative, ok. Fríman, minn maður, ferskur. Ég var ekki að gera þetta sem ég haldi að ég var að gera. Mönskur hafið smakkað kóladrykk með læmi. 006. Spoisi Danni. Password error, ok. Ok. Mænsjá, public party. Herru, gaman að spila, verðum með þig. Já. Bye. Bye. Raven Ryan. Hann er fyrstur. Sæll, þú ert fyrstur. Jæja, þeir eru fyrstu 3. Halló? Halló, er það að horfa á streamið? Já maður, af hverju ekki? Alltaf þegar þú byrjar að stríma þá fær ég bara alltaf online. Meistar, ertu með bjölluna? Já, alltaf, þess vegna fer ég alltaf strax online þegar ég sé því byrjar að stríma. Já. Verlan. Ágúst. Fyrstur til að joina fara að spila með. Það er það bara upp í 3, fyrstur sem er upp í 3. Já, en þetta er 1v1 þannig að við verðum að vera... Ok. Heja. Það sjá. Pól McMurphy. Hejjó. Stefán, þú veist að geta allir joinað 16 á sama tíma, sko. Og ég var 8 komin. Já. Þú veist, þú hefðir átt að kveikja á private eftir að partí var full, sko. Já. Þetta er vísinn. Ég held að ég geti passað alla hérna í lobbyinu og að þið fari ekki inn. Já. Þetta er að drulla sér frá portal. Ég er vendari portal. Ég skal dansa fyrir ykkur, þetta er entertainment fyrir ykkur, þannig að þið þurfið ekki að fara inn. Dansa fyrir ykkur. Ef þú fer inn þá er hann, þú veist, þá er hann bara manneskja, sko. What? Nei, byrju, þú ert... Ok, Eðlilegur eða 6, 4, 8, 2, Já, Stefán, 8, 5. Já. Veist þú líka er einhverju símanúmeri, ég veit ekki hverju, en þú gerði það. Já. Ég þarf alveg að fullt á krökkum að ringja hann. Holy shit. Það var eitthvað sem var að hringja í mig, en ég var bara að sýna fólki bjölluna. Já. Bara... Þetta er ekki pirrandi að ykkur fólkir að ringja. Jú. Herru, ég er að setja... Ég er að setja kóða hérna. En svo laggjur það. Það er ekki...
Ok, hver á fyrstur áttur? Var Nei. ekki Raven? Raven Ryan? Raven, jú. Við erum Jú, minna og síðan civilized people, þannig að Við Raven erum ætlar allir vinnir, þið erum muna það. Raven ætlar að koma með mér í þetta island og við ætlum að taka 1v1. Wow. Ok. Dýrin í skóginum eiga að vera vinnir. Ég teleportaðist ávallt með. Ó, Ról, ekki dirfast til þess að fara þann inn. Ég er vendar í portal, svo ef þið komið hvernig nálast í getum við, þá... þetta er Það 1v1 er island. þetta gemið. Þú getur bara lífað og innvæta. Nei, ekki dirfast, Pól. Ekki En- dirfast. Hei! Og þið megi fara yfir í önnur möpp. Ekki þetta er Þú vendar ert, mér. þú ert, Farðu því, Ról. uh, Ról, lengra í burtu! Ég er Raven. Núna! Ok, þið eru Allir spectators. niður stig. Dark og Raven. ok, ertu tilbúin? Við veljum mismunandi, hérna, þú veist, hvoru meginu fyrir. Þú fyrir þetta meginn, ég fyrir einu meginn, ok. Já. Og þið eru bara hér á pallinu, þið eru bara að horfa á, þið eru ekkert að taka þátt í þessu. Nei, Kristóður er. Má sjá. Jæja, hvor vinnur? Stefán Atli eða Raven? Ertu tilbúin? Ertu búin að finna það vopnið eða? Já, ég er til. Ok. Ég er ekki búinn að finna mig vopn. En ég er til núna. Má sjá. Ok. Kíkja kommentin. Kim Jong-un, Mac, daginn. Það er ekki daginn að drepa mig núna. Það er stjóka. Já. Hvernig er þetta að gera 1v1 í creative þegar Getur ekki þess bara að skrifa username okkar bara þess á blaða eitthvað innvæta okkur sem bara aftur. Já, í private party. Já. Ok, what? Ég heyr ekki neitt í þannig. Veit ég hvað það er það. Drapa hann. Og þetta var Cape Raytölum með mér í skóla. Þetta er máli. Er lægið í skóla og það var að takka mig. Ert þú að fæta mig? Nei, það er ykkur Cape Raytöl að takka mig á það. Ég bara fráti HP. Já. Það er í spána. Já, þú máttir í spána. Það er mjög til. Ok, let's go. Fyrstur upp í 3. Ok. Er þú með hægrandi? Það er annar gæjandi að fæta mig. Það er ykkur annar gæi en að drepa það. Já, komandi. Hey, Sjómli, join á Discord. Það er allir að taka mig. Já. Hvað ertu? Hvað skinn er það til? Það er bara að kíkja í skrýmið. Já, þurfum að byrja þetta upp á nýtt. Eða ekki bara, getum við lífa þegar hann situr þú private þegar næstur eru búnir. Það er þú. Þetta er ég. Ok. Herru, þú vannst. Nei. Er ekki eitt eða? Jú. Er eitthvað Jarek 07 sem er fátækur á enga vini? Ok, gekkja. Já, leiðilegt. Það er gott.
Let's go. Ég að fara að slátra Raven. Ótti. Það er ekki Paul McPuppet sem var að drömmi. Sjóða. Það er ennþá eitthvað. Það er frá Spáni. Ingi tjónaði frá Discord. Er Ingi ennþá í Ítalíu? Já, hann er á Ítalíu að hjálpa að lesa fyrir börnum. Já, ég sjá það. Ég heyrði það í einu tími. Þannig að, Stefán, Já, Salir? þú var búinn að, þú veist, mynda röð Já. þangað til að, þú veist, allir byrjuðu að hoppa inn. Það er svoleiðis. Já, og ég sagði bara, þú veist, ég var með svona stemmingu þarna og þú veist, allir voru að dansa og svo sagði ég að hoppa og allir miskildu það og hoppuðu inn í portulið. Hvað finnst þið? Ég held að það sé best að við finnum bara í free for all, sko. Það er góð hugmynd. Nei, það ekki? Þannig, Stefán, ég ætla að streamsnæpa þig. Ok. En er þú að streama líka? Já, þá getur þú að streama. Þá getur líka streamsnæpa þig. Blessaður, Stefán. Nei, hæ. Hvað segir kallið? Seman, feskir, eða? Alltaf ferskur. Já, ok. Við ætlum að fara í Tilted 2019. Ok. 2119. Ingi. Por favor, á Ítalíu. Sjá hvað ég er með, Ingi. Kjartan ykkar. Veitu, hver byrjaði leikinn? Eru þið klárir eða? Já, klár. Já, ég er klár. Hvað eru margir hérna? Voru ekkert að bíða eftir að lega fólkinu að koma? Ég veit það ekki. Já, svo þetta var eitthvað one on one. Þetta er free for all. Free for all? Já. Kjartan, sér þú hjálpaði mér að fokka þetta allt upp lífinu mínu? Ó, ég draf einn. Er þetta replika af Tilted eða? Já, ég draf einn. Þetta er Vá, þetta er flott. Þetta er framtíða Tilted. Þetta er ógeðslega vel gert. Það er full damage, ok. Það er fall damage, þannig að passið ykkur. Já, bíddu. Passið ykkur. Þannig, þú veist, eru allir með snæpera eða? Já, það er allir með sömu opnum. Ok, Þetta er nett. Þetta er mjög sjúklega nett. En ég er eina manneskjan sem er ekki með materials. Nei. Það er endalaust. Þannig að á að nota klinger. Það er endalaust materials. Ég er ekki með neitt materials. Já, þú getur ekki byggt. Þannig, tvillaðu. Nei, þetta er minn. Ég geta allir byggt. Nei, það getur enginn byggt það, ok? Nei! Ég var að grínast Kjartan. Djöna? Allir með að joina. Já. Það er svona glætur ítiblaði, það er svolítið cool. Þessar byggingar er sjúklega nettar. What? Getið ekki fara á þessa byggingu? Allt nett. Æ, nei! Nei! Paul McMuffin. Ég er að spila með öllum núna. Ég er að finna þig, Stefán. Já, hvað? Ég hitt ekki upp í loftinu, maður. Veist þú þetta sem stormur? Ég hitt upp í loftinu. Ég hitt stormur upp í loftinu. Akkur er leikurinn minn frosinn? Akkur getið ekki skipt vopn? Já, ég leikst.
Get rest. Nei! Deyja, please. Nei. Vinn. Nei, það var bara smakka. Oj, það bara hittaði með þessu. Yes! Vel gert Danni. Nei, Stefán, hvernig líka þetta mopp maður? Þetta mapp er geðveikt. Ég er að það hugsa um þarf að henda eiginlega smá bara músík. Ég langar að ég heima hérna. Bara ekki svo það getur verið kópið þetta. Oppa. Nei! Stopp á. Er þetta upp í 5? Ég get ekki það búin. Það segja að ég myndi deyja. Er þetta upp í 5? Hann sem er fyrstur upp í 5 vinnur. Ég verð að ná þessu killi. Nei! Ég er svona, þú veist, klappa á honum með snæper sko. Paul McMuffin. How's it hanging? Árið þið frá mér, Stefán! Nei! Það var að snæpa mig í kring. Þetta vill ekki deyja. Nei! Fyrstur upp í 5. Allir Hvað með er þú með mörg kills? Ég með 2. Allir með 2. Ég líka með 2, þannig þið stöðum jafnir. Ég er með 4. Ég er komin 5. Já. Nei, Til hamingju, þú vannst. nei, það er ekki komin 5. En ég var með 7. What? Þannig. Hjá mér stendur þess að sé allir með 2 kill. Nei, allir með 5. What? Það eru allir ennþá að fæta en þú veist. Það eru allir að drepa mig. Spóisi, drepa spóisi. Þú voru að springa, hann var að gera. Hann sagði eitthvað að kemur á sunnudaginn eitthvað. Hey, þannig. Ég er manneska eins og aðri menn. Ok. Ég var til að láta til svona. Byrjaði ég ít hjá Jake Paul eða? Fann þig, Stefán. Ég náðu skupa eitthvað. Ég er inn. Nei! Aha, þetta var ekki rétt. Yes! Mann! Þú ert döður, Stefán. Það er pickaxe. Halló? Stoppi hérna. Nei! Hvað er það? Ekki það. Stormur. Oh my god. En hvað er leiðilegt að heita stormur og heldur maður að það sé stormur? Yes! Já. Stefán, hvernig líður þið núna? Bara vel, ég er að drekka Pepsi Max Lime. Stopp. Mér langar í Pepsi. Nei, Pepsi Max Lime. Já, en fyrst mér langar í Pepsi. Já, ok. Ert þú líka að fylgjast með 3? Nei, Hvernig veistu alltaf hvað ég er? ég bara finni alltaf fyrir tilvíðlun, þetta er farlegt. Ég var svo Stefán lengi. Já, hvað ert þú? Ég Ég er að fela mig. Ég var bara stelpan með svona eldum í þessu sér. Hvað gera, Stefán? Þetta er bara fyrir fram að mig. Fuck. Jake Paul er besti YouTuber í heimi. Hann er góður. Nei, það er nú Rainbow Ice Cold en Já, Rétt. Stefán, ég sé þig í loftinu. Ég sé þig í loftinu. og Yes, maður ég sé. sagði að Jake Paul var í bestu YouTube í heimi. Guðjón. Það er feitur líi og það Ice Cold er actually Já, það er bestu satt. YouTuberinn í heimi. En ég er öðru sæti. Svo Glazer búst í öðru sæti og þú í 3. Ok, já. Bushcamp. Kom mig, já, þá Þá- er ég í 4. Já. Guðjón hatar okkur. Stefán, þú veist ekki sér hvað þú ert. Nei, ég veit það ekki. Hvernig getur þú séð hvar ég er? Bushcamp. Nei, flögst í burti. Sérum ekki neitt.
Ég er ái. What? Guð, shit, hvað hann stóð kjur í Ísak. Guð, hann sagði Iceland suckar, svo hann næstu þetta. Æsland eru bestar. Þú stál snappinu mínum. Nei! Hólmikna! Stefán blessaður. Myndirðu drepa upp á þessu YouTuberinn? Já, nei. Nei, Stefán, þú farið ekki bútið. Farið ekki bútið. Danni. Eina fólki sem að spila með Atli Hrafn. Danni! Danni. Ætti. Ég er ennþá, þú veist. Þú kemur til mín og er leiðilegur, vissu það. Nei! Þú var svo nála til að nú. Ég er bara að leika maður að snæpa hérna. Það er ógeðslega lucky. Ekki á mér. Ekki. Þetta var að breyta sig með núna. Ég er fóldum í þessu. Boise Freeman! Tekin. Stefán. Hver er með Riksu inni á sér? Nákvæmlega. Ekki. Þú veit ekki verið að hann leikur. Það komur svo ég trú á Atli, bless. Þetta er byrðið. Ó, nú ertu lóð fyrir mig, Stefán. Já. Nei. Í fyrsta sæti er Kabaratle, í öðru sæti er Boise Freeman og í þriðja síðasta sæti er Stefán Atli. Nú ætlum við að fara í Back to Hub. Það er ekki ekki. Jæja, Mikael. Hver kemur í Paradise? Wow. Já, ég líka. Hann er bara Paradise. Já, ég veit það. Steam Snipers Activate. Þetta eru streamsnæðar. Vonaður ekki bannaður. Já, hann bannaðir fyrir að vera með hann í kreitið. Já. Hann er bara streamsnæðar nýttið. Þú sjá hvað lendir Stefán. Hann er bara hótel held ég. Strákar, þetta er ekki hægt, Já, hann er að lenda hótel. Og ég sé hann. Stefán, þú kom með evan snæpera á þig til þess að myrða þig. Strákar, þetta er ekki hægt, sko. Hvað er þú sem gerð? Nei, Stefán dó. Gaman að horfa gömul logg. Það er basically eina sem ég er búinn að vera að gera. Svo gömul logg í dag. Hjá hverjum? Ykkur? Nice. Eina því ég horfi allan daginn er Ice-Cold. Meistari. Ég er í Ice-Cold marathon. Þetta hver sagðist bara að horfa á Ice-Cold? Ég er Raven. Þú ert Raven. Nice. Hvað sagði meistari? Alveg nafnum mitt er Jón. Þetta er bara nafnum að bróðum minn. Úi! Það var svo ógeðslega nálægt. Aftur að Stefán, látum mig vera. Ég þekki ekki Paradise nógu vel til þess að vita hvað Stefán er.
Þú veist ekki neitt, Danni. Hey, Stefán. Nei. Ég sé þig, Stefán. Nei, Stefán. Ég er að fæta hann. Þannig að frændi minn, hann misti af fluginu til Los Angeles. Það þú veist, pappan sinnur á Íslandi og hann misti af því. Og það þú veist, það var ekki að passa hann. Og þá Nei! þau voru bara endur þegar hann að laga þetta. Svo ákveðu þau að fara til Dubai. What? Það er 1000 enemy frá mér. Fóra bara til Dubai? Já. Það er klikkað. Það er sem þetta Þau voru á Amsterdam og hann fór svo til Dubai. Tekin. Stóra spurningin þessi. Það eru allir vinir mínir á vætunni. Halló. ég á enga vini. Ha? Stefán, hætta að hýla, ég sé þig. Ég veit það. Nei, nei, þú ert með SMG! Vænt að fucking lega. Tekin í jednum. Pish. Já, ég er ekki með góða byssu, Stefán. Það er ekki mér að kenna. Víst, ég ætla að kenna þér allt. Ég er að slátra Danna. Það varst þú sem að starta þennan server, það lítur að vera þér að kenna og þá ef þú er að starta server þá er ég að Æ, Stefán, ó nei, láttu mig vera, please. Ég er lóin og ég er með 1 shot hérna. Þú ljóst mig við þetta. Ég er með mest að killa en nei, ég verð að ná fleiri sko. Þetta er ég bara mörður alla. Stefán, Stefán. Halló? af hverju varst ekki með shotgun ammo fyrir mig? Stefán. Yes, sir. Yfir á þarna Paradís eða? Já, maður. Þetta var, ok, ég skal koma. Veitu, hvar eru þið? Paradise. Við ætlum að hætta að spila Fortnite og spila Minecraft núna. Já, Ég er að djóka, Já, Danni. hugmynd. Æ, Minecraft er besti leikurinn í heimi, má ekki dissa. Ég ætlis aldrei Minecraft. hvaða ælendi eru þið á? En ég var alltaf alveg til í að Minecraft stream alla 50 daga. Minecraft stream alla miðvikudaga og Fortnite stream alla fimmtudaga. Stefán, Já. hvar eru þið eiginlega? Paradise. Paradise. Ég er bara, þú veist, að vona engum myndum. Þetta djóka, ég er með 5 líf. I don't wanna die. Æ, ég er ekki með neitt með til. Ég vona að ég fær byssu, sko. Tekin. Ég er ekki með neitt með til, það er ekki hægt að spila á með til. Jésús. Ég er alveg til í að fara í vennilega leiki, þú veist, ég minnst alveg... Já, að gera það. Það er rétt, eða þú veist, eftir að taka skot. Nei! Ég er góður. Steffi, Takk fyrir að gefa mig dans aðan. Ég? Já. rétti í sjónum. Hei! Nei! Yes! Frímann, varstu svona glaður að drepa mig? Ég er of mikið Það er maður. að streamsnæpa. Hann er að streamsnappa, já. Nei, guð. Ég vil að banna hann. Það er mjög auðvelt að finna þig út í að þú ert með stæðsta glætir í heim. Það er bara óvart. Hvað? Ég er með einu vopn. Það er double purple, sko. Hvernig hittir þú mig ekki einu sinni? Hvað eru þið? Mikael Þetta er bara alltaf eitthvað óheppin. Mikael alltaf að streamsnappa mig í squad.
Ég skal bara gera það allt. Það er bannað að kveikja maður. Það er easy að stream. Það látum við það. Það eru ungi snæperina sem hafa áhuga að byrja að fyrst. Það er alveg rosalega. Ég er ekki Ok, hver er samt munurinn á Creative og Playground? Æ, ég veit muninn. Þetta er, þú veist, já ok, hættið að spyrja. En þú veist, hver er samt munurinn? Það er... Maður getur farið í aðra eyjur, í sínu eyjur. En ég vildi að maður geti verið með síman og meina-ælinn, það er einu sem ég vil. Ó, er það ekki hægt? Nei. Já, það er Ó, hægt að glitcha vákvæður sig. til í venjulega leiki. Já. Við erum... Takk fyrir skarið. Þannig. Ég til í venjulega leiki, sko. Nei, hættu því mann, ég var... Bíddu, Scar, ertu að tala um... Lion King? Ég er bara með þér á það. Shit, hvað ég tjóka mig. Það var nægt í þessu. Þessi var góð stóð. Þessi var góð. Nei, þessi var hræðilegur. Það var hún. Ég var búið til Skybase saman. Nei. Nei. Það var 5 kills. Ó, nei. Hvernig að gera Skybase með mér? Ég. En enni, Það var ekki að drepa mig, ég er að hjálpa þér, ég er að tíma þér. Stefán. Stefán, ég náði honum fyrir þig, þetta er allt í lagi. Herru, Nei, sorry, þetta var hún. en hvernig á ég þá að ná ykkur? Stefán. Ok, þú nærið ykkur, bara eltu mig með Material. Stefán, við hittum ekki. Stefán. Þú gerir Skybase. Nei. Hann er kominn aftur. Næ, honum, þetta er allt í lagi. Ná honum. Jep, Nei, ég náði hann líka. Já, þú... Ei, þannig, ég er með ykkur. Nei, ég treyst þér ekki Frímann, þú er meðlum. Ándjóks, ég spói shit. Ei, þannig. Sorry, mér lákaði í bláa pumpið, sorry. Ég er að koma fyrir. Ó, er þetta Frímann? Toxic. Þannig, þú manns hvað skinn ég er. Nei, ég var skotin aftur í. Líklega. Hvað er þið? Og allir sem að vilja byggja Skybase, komið hingað. ég get í komst. Komið hingað. Ég sá Ó, það. ég er með þér, Danni. En þið þurfa að vera með mikið materials. Já, ég er bara með grúnd, ég er að fara með mér. Ég er Já, að fá mig. til. Það var Atli. Stefán, kemur þú eða? Ég er ekki með neina material. Hei! Söfnum okkur bara. Ei, það er einhver óvinni hérna. Sorry, ég vissi ekki að... Stefán. Já. En að nennir að taka venjulega leika eftir. Já, mér langar mjög mikið að taka venjulegan leik. Já, ég líka. Já, ég til ég sko. Hæ Stefán. Ég er með ógæslega lítið materials. Ekki lengi, ég er með fullt. Ok, nenni. Helja! Nei, gæi! Það er gæi! Gæir nú. Ó, ég koti. 1v1, blessaði brúla. Hvað er þetta að gera? Hæ Stefán, þetta er ég Stefán. Ég er með þér. Nafni Það sem Iceborne er for Stegin. mikið PUBG arena. Stefán. Var þetta frá mig? Erum saman liðið. Og byggjum núna svona gull. Ok. Stefán, mistari. Er það trappa minni? Þeir væri til í að, þú veist, væri til í að hoppa á og svona með materials. Ég lára mig Ég að get draf Stefán. Nei, Stefán, ok, þú ert að líða. Á ég bara að droppa materialum? Ég er með ykkur tíma. Já, droppaði materialin þínu. Koti. Og það er þetta að drepa mig. Ég trúi þér ekki. Ekki. Ert þú alvöru Stefán? Ég vil subscribe til Iceborne. Þeir eru auðvitað maður. Ég vil like streamið. Já. En eru þið búin að subscribe til Spoicy Danna en á YouTube?
the fuck? Ertu búinn að íta bjölluna? Já. Spoisi Danni inn á YouTube, Danni, besta nei, YouTube Stefán. Já. Þriðja besta YouTube. Ef að þú býtu, ég lagt Ég að er búinn gera. að skræpa þarna Spoisi Freeman. Ég veit ekki eins og hver það er. Ég. Og veistu það, ég byrjar á þessu Skype-based. Ég hjálpi mér að ná banna aftur. Hver er Einhver er að skjóta mig niður. byggja lengstir? Einhver er að skjóta mig niður. Hvern var ég að skjóta sem er að byggja álið snáttu? Ekki mig. Já, ok, það var ég. Ég er að koma. Og veistu það, hjálpum mér að enforca þetta. Hver skautum? Einhver er að reyna að skjóta það niður. Ég er að cover allt Paradise. Nei, það er það. Hvað er eina herri? Akkurri... Stefán, líktu upp, Stefán. Þú Vá, veist bara, það er huge. já. Skybase. Ég ætla að spyrja ykkur, akkurri var Síðan, ert þú að fara að vera boltur á stöðum? Er ég að fara að vera... Eyðileggi. Boltur á stöðum? Það er Já. að brjóta niður, það er að brjóta. Ekki brjóta niður Skybase. En ég ætla að spyrja ykkur, akkurri var karrið að flýta sér? Blessaður Aron nokkuð, við ætlum að gera 1v1. Ég er búinn að enforca það núna held ég veit ekki. Já, ég myndi þannig að frekar enforca þannig að stigana sem að koma upp. Já, Hvað er þingar? ég er að gera það. Ef þú koma hann skjátt, takk. Aron, við ætlum að gera 1v1. Svo bara byrja allir að joina okkur í... Stefán, Já. veistu hversu mikið kóngur þú ert, eða? Ha? Hann hlýtur að vita það. Veistu Hann hversu hlýtur að mikið vita. kóngur þú ert, eða? Kókó? Þú átt Þetta að séu vita. allir að koma upp. Go! Stefán, Það er kongur. Stefán, ég er að reyna þetta og neita til hins. Velkomin! Takk. Ég er búinn með allt með drýjul sem mig. Hérna, Þannig ég sko. Takk fyrir. Ok, ég skal þarna hjálpa okkur, ég gleymi. Hver er að skjóta mig? Hver er að skjóta mig? Þú veist, ef ykkur nennir en að hoppa niður og safna fullt af, eða þau safna max mats og koma svo aftur upp. Ég sko. ég skal. Ég er með Max. Ég er að koma upp þannig. Já, það er sniðið. Custom duo match. Við skulum gera það. Hvað? Custom hvað? Custom duo match. Erum við að Eða gera það? fara að gera customs? Actually, nice. Já, gerum custom. Það er hella. Reyndar... Nei, ég datt niður! Eða þú veist custom solo. Holy shit, hvað þetta er stór. Oh my ég god. Langar ykkur að spila? Ok, Já. þetta er huge Langar að spila? Skybase. Ef einhver skýtur þetta niður, þá er hann... Við erum allir að hjálpa með Skybase-ið. Já, ég er næðið mig til það. Ég líka. Stefán, ert þú að hjálpa? Þetta er kastalinn af Stefáns. Já. Já. Það er engin... einmitt Það er allir að hjálpa custom stað, það er engin að drepa hvern annan. Já, það er allir rosalega góðir hérna. Það vilja allir vera góðir við þig, Stefán, og því að þú er svo góður við okkur. Annað en Minecraft serverinn. Já. Nei, Stefán svo kurteis. Ná, nákvæmlega. Skemmtilegur. Algjör kóngur. Og hjálpaði mér líka að komast upp í 100 subs. Þú veist. Og hjálpið mér komast upp í 110, please. Þú veist. Við áttar 1 sub í viðbót, Æ. hvað þú veit, til þess að fá 1 sub, til þess að fá 110. Ég þarf... Og hvað heitir YouTube Ég channel? þarf 5 subs, ef þið viljið bara Hvað sagðirðu? stoppa, sko. Spoisi Danni. Spoisi Freeman. Ég hef ekki með Ekki, Max, nei, ég er bara Danni. niður. Spoisi Danni. Strákar, ég veit ekki með ykkur en... Mér langar að fara í vennilegan leik. Já, ef að gera það, Stefán. Já, Danni er svona svo spenntur fyrir þessu Skybase. Ég skil það vel. Já, en þú veist,
Stefán, ég geri það sem Ó, þú jó, vilt. man. Stefán, Ég gef það gott, ég gef ef að taka venjulega leik, ég er að Skal maður spóist ég þannig? að gera kaftin fyrir mig til. Einhver var að skjóta hann niður, einhver var næstu búinn að skjóta hann niður. Getur sett það bara inn á hana chatið inn í Já, æskun. Bara hvernig að skrifa Spicy Danny. Það þarf einhver að, það þarf einhver, þetta er næstu Ég er bara búinn að að, setja þú niður. getur líka bara ítt á channelum mitt inn í iPhone chatinu þegar ég chatta það. Chat. Ok. Ef þið viljið þarna subscribe mín. Ó, ég sé 3 karaktera. Yes, Go to channel. Ég heyrði dingaling hljóðið þegar ykkur söpar. Ekki Enginn gera er það. búinn að söppa mig samt, enginn er búinn að söppa mig. Á, takk fyrir. Sorry Helgi. Ekki verið þetta. 53 black hole. Herra Danni, við ætlum að taka eitt vennilegan leik. Tvisali. Er ég ekki með? Má ég vera með það? Er ég með það? Er ég Tvisali. með 113 subs? Ég geti fengið 120 í dag. Ég er búinn að subscribe sko. Getur einhver að söppa mig? Það er gól, 120 subs. Ok, ég var að lífa það. Já, lífa. Já, ég er búinn að lifa. Stefán, ég var að lífa. Hann er búinn að lifa. Nice. Hver er að skjóta mig? Það laggar ekkert um mér sko. Halló? Halló? Jæja, fyrstur að joina. Fyrstur að joina fær að spila vennilegan skvað. Ég er svo mikill snillingur í að joina, ég er bara búinn að mastera þetta. Nice. Ég elskar hljóðið í stólnum mínum og ég held að allir elski það sko. Ég heyri það líka. Ég veit að það verður alltaf hærra og hærra með hverjum einasta degi. Og ég er orðinn hræddur. Nenni að hafa eitthvað svona búningaþema. Svona stelpur með derhúður, það er skemmtilegt búningaþema. Já, Þú veist, við erum öll sama stelpan, sko. Þú veist, Stefán, þú getur kannski reynt að vera sama stelpan og við. Nei. Ok, takk fyrir að vera cool. Ætla ég að vera Dark Bomber ef þú ætlar að vera hún. Við erum öll sama stelpan. Það er svo gaman að vera sama stelpan. það er bara Dark Bomber. Blessaður, Friðrik. Nei, ég er að fröli þér, ég ætla ekki að vera Dark Bomber. Þú veist, ég þarf á klósettið. Og ég ætla að fara á klósettið. Flott hjá honum. Let's go, Danni. Haraldur, blessaður. Ætlum að searcha hérna sama stelpan. Af því að þið sagði að við erum öll sama stelpan. Hvar eigum við að landa? Fyrir snabbt í einn. Hver á bilaðan mikrofón? Það ætlum að vera í Happy Hamlet. Ekki ég. Blessaður. Er kem aftur á réttu tíma. Jep.
Örugglega hvern einasti viewer sem horfir á mig, horfir líka á þig. Þannig oftast þegar ég er að streama og þú líka, fara til þér fínt. Já, væntanlega. Það er rosalega gott hjá þeim. Já, finnst það ekki? Það er kannski því að, það er líka kannski því að ég byrja að horfa á streamið á meðan ég er að streama. Þannig ég er ekki basically að segja neitt, ég er bara að horfa á streamið. Það er magna. Nei, þú ert meistari. Ég er að streama, veitu, ég er að horfa á stream á meðan ég er að streama, á meðan þú ert að streama. Það er rétt. Og slörp og mýs á mér. ég heyri rosalega hátt í tölvunni hjá mér. Já, ég líka. Já, dark. Það gæti verið hjá mér. Og það er ryksugi. Það hljómar þessu ryksa, ég er saman með þeim. Ég er með mikrofónminni slótt á burstu. Það er bygg hérna. Það er bara sko, það er bara tár. Ég er með svona lélega áfælu. Ekki allir sem vita þetta, en hann sem syngur sama stelpan, það er gæinn í Club Dub. Já, ég er að spila með subs núna. Við vorum í 1v1 á hann. Já, 1v1 totally sko. 1v1, free for all, bara hvað er þetta? Skybase creators. Æ, Andrés, hver er að impulsa mig? Það er mín hérna. Hann tók ég ekki one damage. Double flintlock. Munið þið hvað hann sem heitir sem að vann? Nei. One hvað? Vann hvað? Já, one hvað? Hvað mennur við vann? Dynamite eitthvað. Hvað er það að tala um? Ég veit ekki. Það var að kommenta hver vann. Já, 1v1 örugglega. Ég. Já, actually. Ekki móti bróðinum. Varstu að horfa á það? Já. Stefán, ég var fyrstu til þess að kommenta, þetta var ég að horfa. Ok, það sem við ætlum að gera er að við ætlum að fara inn í sónu og við ætlum að vinna. Eru þið til í það? Gott plan. Þú verður Ég er bara að tveir finna- hamst. Það Það eru er tveir besta plan hamstar. sem ég hef heyrt. Já, Ég er með 2 launchpad, þannig að það ætti eitthvað að vera vissin. og ég er Nei, með við fyrir með- heyrnartól, þannig ég er Nei, ánægður. Ég út úr markaði Skypeir. það sem verður tveir hamstar. Skypeir 2.0. Hín, ég veit alveg að þér sko. Hvað eru margir að horfa á streamið ykkar núna? 86. Nice. Nei, bara 15. Ó. Æ, vöðvöðvöð. Það eru tveir hamsturboltar á mér. Ok. Ég var til í þetta. Eru kannski til fyrir fleiri hamsterboltar eitthvað þar? Eða Danni, við skulum taka bílinn þá. Það er einn annar. Það eru hér líka tveir uppi, sko. Já. Já. Það getur markað á. Það er að færa borðið. Ok, drifum okkur. Og slögt. Það var ekki. Já, þegar ég finn bestu leiðin alltaf 1v1 fólk. Já, þú veist, ég sé fólk gera þetta með Discord, ég bara, þú veist, Já, nei. fattaði ekki hvernig ég anskoði þetta. Það er kannski því að ég er heimskur en...
Þú ert ekkert það heimskur. Ertu fyrst? Nolli, hvert að fara? Ég veit það ekki. Ég spæði að opna kistu núna. Förum í á? Ég kem bara aftur. Hvar eru þeir? Það er blá pump Ég fyrir markaði eitthvað. það. Þeir eru diskó. Ég skal koma með blá pump fyrir eitthvað. Hvar er blápum? Nei, ég skal koma með hann eitthvað. Hann er ofan á. Ég skal. Er hann þarna, gæinn? Hann er ofan. Það er Mimi þarna. Liturlega að kærja mig. Það er Hann lút þarna. riftar. Það er gaur að rifta. Já, þeir eru bara vittlisingar. Þeir eru ekki cool eins og við og eru með ballers. Fyrir minni... Drífa sig í sónu. Er hann að Það er einhver gæi... Það er einhver annar sem heitir bara Ice Cold, einhver gæi sem var að subba minn. Jep. Hann er oft í kommentum Það er okkar. ekki þið. Það er blá pump. Spiderman. Held það voru gæina þarna. Gunnar, takk maður, ég rúli svo inn. En mér langar að spyrja ykkur, hvernig er páskafríð ykkar? Þið sem eru að horfa, kæra áhörðu. Ekki allt. Ok. Mitt er fínt sko. Ég er bara ánægður að ég þurfi ekki að vakna snemma. Ég hugsaði með mér hvort það væri sniðugt að byrja að stríma snemma, svo hugsaði ég bara með mér. Það er allir... svo... Já, ég hef prófað Spiderman leikinn. Ég langar svo að prófa hann. Hvað ertu búinn að stríma lengi? Ég pröfa einu sinni. Hann er búinn að stríma nógu lengi. Nei. Hann þarf að stríma miklu meira sko. Hérna pump. Ég droppa bláru pump hérna. Ó, takk. Má ég fá bláða pumpið? Hérna. Takk. Ekki ég verð fyrstur. Nei, tjók. Það veistu hvernig enda fyrir þér. Já, Stefania, finnst þetta að vera skemmtilegt? Þú ert skemmtileg. Stefania kommentaði hjá mér, sub to me please. Já, hún er með self-promotion hjá þér, en ekki hjá okkur. Það er skrítið. Nei. Jú. Förum í svo. Gæja! Let's go. Hey, gæjar. Það er alltaf læg. Alltaf læg. Ég er það. Marshmallow, er alltaf læg. Ég skal spila tónlist með þig. Þetta er Marshmallow, þetta verður maður að sína honum smá að sinni eigin. Gæja. Heit hann einu sinni, heit hann Plusa. 64. Það var að drita á mig. Og ég er að koma. Easy dog. Ég ná hann. Jó, snæpær. Sjátt þetta Gunnar. Það verður svona Bara læg. náðu í reboot-kartu. Endilega. Það eru aldrei gæjar kemur. Laser! Það er líka að vera aldrei gæjar framfyrir. Það passar yfir. Hitt hann. Náðu reboot-kartu. Nice. Og ég ætla að fara að rípa út á Stefán. Endilega gera eitt Dusty eða hér. Já, ég ætla að taka hann ball. Endilega. En passar Með tvo yfir. launskota. Það eru síðan aðri, það voru aðri gæjar að skjóta mig fyrir aftan líka. Já. Hvar á ég að rípa út að þið, Stefán? Í Dusty eða... Já, ekki. Ég er svo lítið material hann. Shit. Þú nærið ekki Dusty. Þú voru að fara inn í sónið bara. Og þá skal ég taka þig, ég skal reyna að taka þig hérna ef ég næ. Passaði! Oh shit. Helviti. Sorry. Ekki máli. Reyna.
Það verður alltaf lægist þar. Fokk, það er alveg næstu. Nei! Oh my god. Oh my. Hættu, við sökkum allir. Spiderman er Danni kemur til bjargar. Ég hitti fucking engin spjótu mín. Prófum aftur. Hæ. Ég var að leiða okkur með öðrum að gera núna. Ég mæla ekki með því. Hæ, ég heiti Daniel. Hæ. Gunni. Sælir. Ég er að tjóka. Hei, Gunni Þór, hæ. Ég þekki þessa manni. Nei, vá, þú tókst á djörna, geggja. Herru, Fortnite er uppáhaldsleikurinn minn. Hvað er uppáhaldsleikurinn þinn? Minecraft er uppáhaldsleikurinn minn. Ég vil ég að tala þig. Það er svo pirrandi að sérst ekkert í skrauti hérna á bakvið. Það er svo gaman að Stefán er ekki að taka eftir að ég sé komin ykkar aftur. Við erum eitthvað lama hérna. Ef Stefán er marshmallow er ég marshmallow, það er bara þannig. Ó, get ekki talað, hún skrifaði í chat. Get ekki talað. Gunni Gunnþór drap frænda minn. Shit, ekki frændiðinn. Hvernig var jarðarförin? Já, ég Fortnite, já. Akkurat. Ég er bara að spila. Danni. Já. Ég er bara Þú veist að ég er ekki hérna, ég er ekki Danni. Ég er ekki Danni, ég er önnur manneskja sko. Ég er bara að fá 70 FPS. Það er skrítið. Gott fyrir mig en vont fyrir þig. Ég hef aldrei farið yfir 60 í lífið mínu. Nema einu sinni. Þá var ég að prófa það. Já, það er actually, það lagar meira en maður fer yfir 60 allavega ef þú sérst ekki með gott net og svona. Já, er það salty? Yes. Nei. Ef að netið eða pingið er ekki að stríða manni, þá eru framesin að stríða manni. Fárlegt. Já. Já. Ég er búinn að loka Discord, þannig að þannig hafa að 0 ping. Þú slætið Discord mann fór okkur fyrir þetta. Ég held það. Þá ætla ég að loka Discord. Hérna, þú má svo. Hérna, búmbóðurinn. Nei. Það leiði mér ekki að loka Discord. Nei. Þú mátt alveg fá 1 mini, sko. Quit Discord. Já, ég get fengið það. Gjör svo vel, Nolli. Já, ég er koma. Betri. Þú veist, MC Gauti er búinn að vera lengur í leiknum, en... Spila. Ég er að spila á iSchool streaminu, þannig að betri. En ég fíla Harran Heil sem er meira, sko. Mér finnst það vera skemmtilegri lög. Það er bara mín skoðun, sko. Jæja, loksins. Maður er komin aftur í 100 FPS. Skál fyrir því. Já, ég fæ 100 FPS eftir 1 ár. Hvað gerist þá? Ég fermist. Ég er svo kvefaður. Ég ætla að biðja allir bara um pening. Það er einu sem ég vil. Pening og ég ætla að köpa mér tölvu. Ég fer mér svo líka næsta ári. Hvað gott gráður, Danni? Hvað? Pening. Gunnar, maður. Þegar ég fermist þá ætla Danni, ég að manstu þessari? Minecraft. Hættu. Minecraft er besti leikurinn heim. Engin mátt lýsa. Þótt að ég spila hann ekki. Ég var að streama, þú veist, Minecraft í gær, þannig, þú veist. Minecraft er næs leikur.
Ertu inn á official iSchool serverinu í Minecraft? Þá hann sé ekki official. Hann er official. Ok, núna er hann official. Við erum með official Minecraft server. Created by Spoizy Danni inn á YouTube. Það er rétt. Bjarki, þetta er bara 50-52 sko. Þetta er eitthvað að dansa minn, en þú veist, þekkir hann að dans? Þekkir hann frá mýminu eða? Nei. Þekkir hann mýminu? Ekki. Hvað dans? Farin á YouTube og skrifaði Dreamfeed. Ninja, Nick, 30, Tifu eða ég? Já, actually. Á stundum segir sannleikann. Já, ég held að til að klingara. Nolli, ég get fengið... Hei, má ég carry þetta? Því að það getur gert mér að plása í inventoryinu. Ég er með 2 svona. Hvað finnst þið ykkur, strákar? Hvor er betri? Hvað? Ninja, Tifu, Nick eða 30 eða ég? Minecraft. Ég get nú að bara vera með 2 rift to go. Já, sæti ég skal Þú getur tekið þig og farið. Hvað eru klingarinn á? Ninja. Þannig ef við að fara á bíl eða? Ó já, hvað eru bílar? Hvað bíl? Hann er niður. Brum brum. Það var að fljúa. Jep. Strákar, Ninja eða Tifu? Tifu. Minecraft. What? Nei, ég veit það ekki. Stefán, Ninja eða Tifu? Spoizy Danni. Nice! Bíddu, hvert erum við að fara? Oi, erum við að fara í þess átt? Let's go! Ertu búinn að læra þetta? Já, næstu. Stefán, hætti, ég er búinn að því. Stefán, hætti! Þú gafst mér bad luck! Sorry. Þú gafst mér bad luck, Stefán. Það verður satt allt í lagi. Ég mun ná þessu aftur. Ég er, þú veist, Förum bara í ég er Twitter. svo vanur Minecraft. Hvenær er Minecraft? Aldrei. Aldrei fokkin á. Stefán, Já. þú varst í Minecraft í gær. Eða í fyrradag. Já. Þetta var angur skjót. Já, það er skjótið mig. Hann er hvað sem er bara skjótið mig. Það er alltaf langt. Skal sjá hvað hann gerir? Stefán, það heitir að hoppa. Aha. Það er gæjar að skjóta okkur baku. Ok, fuck them. Spoizy, þú ert mín. Hérna. Hvar eru þeir? Þeir eru einmitt okkur. Getum við þetta. Ok. Stream sniper! Stream sniper? Ég veit að segja. Takk hann strák. What? Nei! Hver riftaði? Hver Ekki riftaði? ég. Var það hann? Já, ekki þetta. Já, Hvar er hann að lenda? Sjáu hann. Hann er hann, ég er eldan. Ég er að eldan. Á ég ekki eldan eða? Komdu til mín. Það er gauður upp á honum. Shit, það er gæjar að fæta hér. Bíð eftir mér, maður! Mér langar að ná í report cardið hans.
Þetta æður. What the fuck? Ég náði bara ríkbótkastið. Það voru ekki rífið eftir eitt. Hann ristaður. Þetta finnst ríkbótkast. Nei, ristaður. Kottu, Stefán, hvað ertu? Ég er hér. Nei! Ég ætla að rifta með okkur. Stefán, bóaðu. Það veit enginn mig. Hann er svona... Stefán got the power of God and enemy on his side. Æ, come on, það var beint headshot. Nestaði mig. Spawn squid, I'm English but I might recruit you to my squad. Nei takk. Með challenge revealaði Facian subs. Ok, hver er andlitið á baki Marshmallow? Ég er komið 5. Ég veit hver Marshmallow er. Ég líka. Ég veit það. Veistu hvað umbóðsmaðurinn hans heitir? Hann heitir Mo. Hver er Jelly? Hann heitir Kristoffer Comstock. Já, það er rétt hér. Patti Pulsar er kreatív. Ég er Puls. Já, nú vinnum við. Mér líður eins og sé verið að ryksu og úr mér eyrun. Nú vinnum við. Ekki segja svona, þá vinnum við ekki. Nú töpum við. Blessaður Raven. Þetta er Svo, skammi kvæsli. þú ert góður í 1v1. Stefán ertu að reyna að láta fólk ekki streamsnæpa eða? Ég elska Ég veist hvað þess best. Guðmundur Bragi sagði skrifaði þá kemst Ég skrifaði það. Nenni ég að gera hvað? Já maður, ég skal spila. En fyrst ætla ég að standa ofan á þessu nóskinni. Hvernig var maður að standa ofan á nóskinni? Það er ekki hægt. Haraldur, gaman að sjá þér. Where are we dropping, boys? Tiltætt húsið hans Gunnars. Hjá mér er þetta pallahúsið. Þetta er alltaf einhver sem á þetta hús. Ég veit ekki hvort það heyrist of lágt eða of hátt í mér. Þegar þú tala lágt, þá heyrist lágt þér. Þegar þú öskrar heyrist það hátt þér. Blessaður Óli Geir. Ég ætla að enda þetta stream. Það er alltaf mörg FPS. Nei. Þetta er samt eitthvað glitch með Fortnite. Ég er líka búinn að vera að fá svona mörg FPS. Ég held að það virkar oftast bara fyrir mig að restarta sko. Ég ætla að restarta leiknum. Restarta Fortnite. Já. Hver, þú elskar Icecold, gott að segja það maður. Ég elskar Icecold meira, þannig hættu. Strágar, hérna er hjálpa mér. Yes! Þetta viltu deyja? Hei, komið! Yes! Yes! Ég náði honum. Takk, Danni. Ég er meistari. Þú veistu hvað þetta er byggt smá að baka þig? Ég er ekki með material, Stefán. Ég ætlaði að ná þér, fyrirgeðu, Stefán. Ég fyrirgeð þér. Takk. Icecold is best, elskar Icecold meira en allir. Vá. Já, ertu eitthvað að reyna að pikka fight? Hvað segir maður svona? Veikurinn er búinn að vera mjög fögt, sko. Þú segir það.
Hann er bara frosinn hérna á þessu. Það er fárlegt. Ef þið eru að horfa og þið eru ekki subscribeaðir til iSchool, þá rekommenda að ég geri það bara einmitt núna. Hvað er besta leiðin til að fara í 1v1? Er það bara playground eða? Stefán. Já. Það eru, þú veist, ég var í Unvaulted áðan, eða Classic. Það eru allir svo miklu lélegri að þú skilur það ekki. Þú veist, Raffi var næstu búinn að koma eitthvað 20 kills. Ok, fyrir mig Classic. Nefnum einhver streamsnæðbökur, ekki koma, please. Láta okkur vera. Þú veist, það var literally engin góður. Engin. Má vinkona mín Jóin að ég er að tæpa þetta til mín. Gunni ekki dreitt reddi. Hún er að tæpa í chat líka. Nei, þú veist, í Fortnite chat. Já, vinkona þinn. Hún er auðmikið. Góð. Við erum í... Hvað sendur hérna? Það var 1v1 áðan. Svo ákveðum við að fara í... Þegar við erum búin í 1v1 þá ákveðum við að fara í... Free for all. Þegar við erum búin í free for all þá fórum við squads. Subs. TSM God. Já, restarta Fortnite. Akkurat. Já. Mexico. Mexico. Er voice þetta bilað eða? Halló? Halló? Nei, voice þetta er búið. Er sól úti eða? Já, alltaf gott að æfa sig í fótbolta maður. Ef ég myndi hafa æft mig í fótbolta þá væri ég geðveikur íþróttamaður en ég hef aldrei æft mig í fótbolta. Þannig að ég er ekki geðveikur íþróttamaður. What? Hver setti smoke bomb? Ég sé ekki neitt. Ok. Ó, nice. Já, gott að. Strákar. Halló? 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 Á, ég dyrkinn og snæpir.
Er eitthvað með mini? Dagurinn er búinn að vera mjög fínn, hann er alltaf fínn þegar maður er að stríma. Hvað finnst þér núna? Við séum að stríma bara, þú veist, og það er ekki 50 dagur. Þannig ertu með mini. Mini shield. Komin fyrir löngu. Þeir sem eru að horfa, hvað er uppáhaldið ykkar með herra Hnitsmur? Uppáhalds lagið eða platan ykkar? Haraldur á yngri sem neitt uppáhalds fyrir Hnitsmur lag eða plötu. Það er fárlega góða punktur, Supersæki. Ef hlutur reyna að læta Discord missa frames, það er mjög skrítið. Supersæki. Nei, ég opnum Discord. Ísaglögi, já, það er geggjulega. Hvað spilar þú, Jón? Ég fíla Fortnite meira at the moment, sko, en ég hef alveg spilað Minecraft. Já, förum þá Discord. Sjáum hvað gerist við framesin. Þau eru 114 núna, þannig Discord. Wow. Fortnite 1. Aha, þú sér það, ég opna Discord. Hvað gerist þá? Halló? Halló?
Ég heyri bara ekki. Shit. Heyrðu mig núna? Ég heyri ekki eins niður, þetta aðeins. Það fattar þetta að ég náttúrulega ekki með styrst á... Halló? Halló, við þess? Þetta er svo pirrandi, ég veit ekki hvað er að. Má sjá. Halló. Núna heyri ég í þér þegar ég unplugga. Ok, what? Halló? Og ég byrju, svona. Talaði. Halló. Halló. Og núna heyri ég ekki. Strákar í með launchpad. Fyrst að joina að færa... Ég er að reyna að fatta þetta sko. Ég heyri ekki nýtt. Danni! Danni! Oh shit. Þannig að sé ykkur að deyja. Oh shit. Halló? Hæ? Þetta er svo mikið tónlist. Ég er að deyja. Strákar, þeir eru dauðir. Ég heyri í leiknum og öllu því ég unplugga heyrnartólin og það er ekkert að heyrnartólin, ég var að checka það. Það er örugglega restartað sko. Þú ert ekki einum það sem er bara restarta leiknum. Ég held að þið bara restarta tölvunni líka sko. Þú ert að fara að deyja í Þetta storminu. byrjaði allt með að voice chat var ekki einu svona virkað. Jepp, líka á mér, svo byrjaði frame-dropi. Já, þetta er búinn að vera ógeðslega buggy update. Svo er ég endalaust líka búinn að vera að crasha bara út af engu. Það bara allt í einu hverfur sko. Heyrðu í mig núna? Ég get talað við þig núna og því að ég er ekki að plugga inn heyrnartólin mín. Ok. Þarftu þess eitthvað? Þetta, þú veist, það er allt í lagi með heyrnartólin líka sko. Já. Hún að checka því. Hann joinaði bara. Hvað sagðir þau? Já, ég er dauður sko. Ekki ég. Já, ég veit það, Stefán. Ég er sprelllifandi. Tveir dauður. Ég get til mér ekki gert neitt að hjálpa þér. Ég veit það. Getur það, en þú veist, það er one hugmynd. Halló. Halló? Halló. Hæ. Hvaða meistar ert þú? Ég. Já. Ég var hérna hann. Sástu hann sem var Heyrst á mér á streaminu. Já, ég er á streaminu. Og það er í streaminu. Dauður. Ég veit ykkur mjútaði þig. Strákar, bíðið aðeins. Það er bara að vera að snæpa hérna herri vinstri. Halló. Nice. Þetta er rosalega skemmtilegt mót. Sérstaklega er að uppáhald snæperinn minn komið aftur. Haldið ég getið tekið vinn eða?
Danni, þú mjútaði Frímann eitt mann. Hvað mæk þú óþægilegum? Ég heyrði það líka sko. Á. Ekki er þetta. Óþægilega heitt á. Kemur. Það er ísalla Fortnite. Það Það er restarta, Stefán. Já. Og svo ætla ég að leiða fyrir öðru fólki að spila. Öðru fólki í chatinu. Heia. Streamið mitt með stopp í smá stund. Nú, ok. Ó, nice. Hljóðið þarna hætti. Vaff er Hex. Hvað er shell og blessaður? Sjáttu þig. Ingi ætlaði að joina ykkur á Discord. Er ekki Ingi úti í Ítalíu eða? Það er rétt. Nei, Icecold is best. Blessar. Blessaður. Er þetta þráinn? Hvað segirðu? Bara fína en þú. Bara geggja. Hello Poland, good to see you. Kom. Já maður, ég skal unmuta á Discord. Sjá. Hvað mjúta frí? Halló? Halló? Hæ? Geturðu Ég heyri núna. Geturðu unmuta Frímann? Er ég með að... Ég? Það var sagt að þú mjútaði Frímann. Hello Poland. Ok. Ertu að tala um Póland? Mjúta ekki neitt. Ég sé hvað hann er að meina. Herru, við ætlum að fara í Save the World núna. Er það að fara í Save the World? Stefán. Er það að fara í Save the World? Ég veit ekki. Ok, basically. Ok. Þá, þú veist, ok, ég get ekki solo arena. Eða þú og rýna með mér. Ingi Þór. Sí. Nei, ég meina Stefán. Já. Ég er að gera svona kóta, eða svona, hvað heitir þetta hann svona... Custom matchmaking key eða? Þú gerir svona tölur og svo gerir svona... Og svo gerir þetta accept og svo getur allir sem er að horfa á streamið. Getur skilur að koma inn í leikinn, skilur. Það er geggjum hugmynd, sko, en... Ertu með custom matchmaking key? Já. Kjartan gera hann. Já, ok. Næsta lok, við keyrum til Akureyrar með Alexander Jarl. Akkur ættum við að fara með Alexander Jarl Akureyrar. Hvað, ertu að fara í Save the World eða? Nei. Nei, hann er bara í lobbyinu. Já, ég glemdi það, ég fæ daily the words í Save the World. Ó, nice. Herri, ég fekk innvægt fyrir okkur meistara, ég sá hver var. Nolli.
Nolli? Hver er með kveikt á streaminu? Nolli er heppinn, hann fær að spila. Ég er í 2. Ég get ekki að Nolla. Hver er Nolli? Það mjúta. Ég get ekki að Ísaklóða, ég get ekki að hann hérna. What? Hver get ekki að hann hérna? Hver er með það trash mic? Away eða? Ákveð. Ég get ekki Já! Spicy Freeman. Nei! Hvað er Spicy Freeman? Hvað heitir á... Spicy Freeman heitir Spicy Freeman. En heitið á bara einn á Fortnite. Jó. Ok. Hann er búinn að horfa í allan dag, allan tíman. Ég líka. Hann sleppti... Ég var að spila með þér aðan, krakki. Já, Ég var á æfingu. Einmitt þegar þið byrja streamið, einmitt byrja æfingin. Ok, what? Spicy Freeman. Blessa. Ég get, þú veist, invita honum og invita þér og svo... Hvað segir Spicy Freeman? Ég veit ekki hvað sem Mikkel David er, en ég... Hvað er að heyrast? Hvað gerðist? Hvernig var hann að mjúta? Ég var mjúta hann að Michael David. Hann er alltaf með hann pirrandi mic sem er alltaf með eitthvað skrítið hljóð í gangi. Akkur er Freeman ekki lengur á Discord? Ég veit, shit. Skal ekki gera hann eitthvað að þessi þegar eitthvað dótar í. Segðu mér eitthvað skemmtilegt hérna á Discord. Einu sinni, það voru 2 tómatar. Einn tómat, þau voru að labba yfir götu og þannig að og það var klest á einn tómatinn og þá sagði hinn tómatinn og hinn tómatinn hvað er þetta að gera þannig að tómatsósa? Vá, það er flott. Hey Stebbi, má ég segja hvað gerðist við pappa minn þegar hann var lítill? Já. Ok, hann týndist út af systur hans vildi ég leyfa honum að vera með og eitthvað kona sem spurði hvar áttu heima, hann sagði Ólafsvík, hann á heimi í Ólafsvík, hann sagði Ólafsvík, svo sagði hvað heitirðu? Er mækin betra? Svo kona skildi ég neitt í það. Er það svoleiðis? Ups. Freeman. Ups. Já. Sælir, hvað segirðu Freeman? Sælir. Ég segi bara að kvítan þú. Velkomin í Fortnite Laser alla 5. Takk fyrir maður. Wow, það er búið að breyta Snobby, what the fuck? Já, geis, já. Þetta hús er hella, sko. Snobby er bara alveg hella stöð, sko. Hvað er að gerast? Ég veit ekki. Þetta er eins og víkingafjallið. Fyrstur til að joina að fara að spila. Ekki lagi að ég kemur á Discord, sko. Ég lokaði Discord. Ok. Ég er með græna pumpið og vilt. Ég er með... Ég skal með það að ég fengi. En, ertu fersku í dag, eða? Já, ég lífaði kollega því að það var svo mikið af...
það var svo mikið af hérna skruðningum í mæknum að ég gat það ekki lengur. Já, ég mæti David, ég Blessaður Andri. Ráin var líka eitthvað að sé það því. Ég er með gröna 50. Ok. Ég er með mínus, fyrir. Nice, ég kem. Ég er líka með Big Seat, ég ætla að byggja það gera. Nice, takk mér. Stjórns mestari. Hvað er hér? Nice. Ef ég vantar AR þá er þetta. Vildi maður gegja hann AR, takk samt. Ok. Já. Herru, hvað er þessi mini? Þeir, ég ætla að gefa þér. Takk. Takk, þessi. Já. Takk mestari. Já, menn. Gaur. 100 frames, gegja. Ekkert lag. Allt með lífað. Þráinn, það var augljótt að Michael David var... Þú veist, samkvæmt reglum Fortnite er að banna, en þú veist... Herri, við erum inn í sjónu, gett. Já, gett. Ég veit bara að vera til að geta það. Já, við þurfum að gera eitthvað sjúklega skemmtilegt. Þegar þú ert að horfa á streamið, þú horfir stundum á það, ekki? Svolítið mikið. Jú, ég horf alltaf á það. Hvað finnst þér skemmtilegast að horfa á? Þig. Bara og... Mér er gaman að þetta er svo gott content og það er bara gaman að horfa á því. Mér er skemmtilegt að horfa þegar þú gerir eitthvað með viewers og eitthvað. Þegar ég ger eitthvað með viewers? Já, nei, þú veist bara squads og eitthvað. Eða bara create og húka bara með viewers. Það er líka hella, sko. Já. Mér er bara allt í streaminu þínum hella. Já, takk mér. Ok, er þið ekki alveg búinn, ertu tilbúin í þetta? Horfðu. Já. Ertu klár? Já. Þetta var hræðilegt. Hvað varstu að reyna að gera þetta? Bara nota flintnokk. Já, flintnokk og læti þetta. Þetta var svona alveg góð leið til að fara hærra og Ég líka með OBS í gangi. Ég hef aldrei opnað einhver að gera þetta. Blessaður, Ice, Raffi, Kongur, gaman að sjá þig, mestari. Gauður, ert þú ekki alltaf að spila? Alltaf að leiða mestaranum að spila? Eða að fara að slátra hérna gæðum, Fríman? Já, ég er alveg til það. Þú ert með kolkrabba. Ha, já, ég veist það. Já, veist það. Þú ert með... Klagan. Snókorni. Klagan. Raffi, hvað er besta leiðin til þess að gera 1v1? Það er að... gera 1v1. Jæja, eitthvað gott. Já. Mín í hérna. Ert þú með eitthvað góðan að gera? Já, ég sé það. Þú er með fjólblóm. Hella leik. Þú að vinna að leika? Herru, ef við vinnum hennar leik, þá er ég mjög glæður. Já, ég Getum alveg gert það. Ég er búinn að vinna 3 leiki í dag. Þarna bara, þú veist, þegar ég, eftir að ég streamaði, þá var ég að, nei, það var gær, já, þessi, gær, síðan. Það var gær sem ég vann til, en það var hella. Frekar pirrandi að heyra í þessu og opna þetta ekki.
Það er komið að heyra í hvað? Hverju? Heyri kistu? Já, þeim. Ég held að hún sé på þakinu. Ég ekkert kistu. Hérna hún. Fannst hana? Já. Meistari? Í hvern erum við að hringja? Hvað? Herðu, halló? Ef við fáum Hæ? 50 like á þetta þá joinar... Áttu að droppa like svo íta bjölluna og skrepa. Það er rétt, ef Mæli með þig að gera það. við fáum 50 like á þetta þá fáum við að heyra Inga Bauer. Hann ætlar að segja okkur frá Ítalíuferðinni sinni. Já, hann er í Ítalíu, er það ekki? Jú. Ef hann að koma til Íslands einhvern tímann, fyrir hann. Það styttst í það. Hvenær kemur... Já. Verður hann í næsta strími eða? Já. Herru, sest á bílinn. Já, hvað er komið mörg like á þetta? Það er komið 20 likes, við erum 12 mjög og þá hefur við... Já, 30 viðbót. Herru, það er svo geggjaður staður hérna. Já. Nei, á. Ég datt á. 16 likes, kom. Það er að koma. Það er náttúrulega baki. Þetta húsinn er geggjað. Já, þetta hús er svo flott. Æ, come on. Ég vissi að þetta myndi gerast. 25 likes. Það er bara allir að likea bara. Já. 26 likes. Hvað er að gera þetta? Ég braut kistu. Það var alveg Allt. frekar pirrandi. Það er fóðleg hérna. Herðu, það er hérna grenade launcher hérna. Já, það er hérna handstýri. Ert þú til að kerja hérna medpack eða grenade launcher? Ég er alveg til í að... Ég er að taka þessu minnís. Ok. Ég get hafið 6 minni, sko. Ok. Það er eina híla okkar. Sjokkan sko. Ég braut eina fucking kistu á hann. Já. Jep. Rip. Ekki meira? Eða fyrir Pleasant? Ég var landsvæðið. Ok, landsvæðið það. Fyrir Pleasant? Ok, nei, hvað á bolta? Ég fór bolta og þú ferð á þarna... Já. Ég er ekki að ná að komast út. En núna? En núna? Já, núna. Nei. Skjóta mér. Ég er þetta með challenge að skjóta mér, þannig að ég ætla að gera skjóta okkur í Pleasant Park. Ok, 100 ég kem á bolta. Ok. Þú farin á Pleasant? Ég er að hugsa bara... Hey! Það er gæjar samt á Pleasant Park, svona. Ef við viljum spila það sætt. Já, chillum aðeins þá. Fyrir með þetta hús hérna. Já. Ertu með eitthvað trapp? Ekki farið í gæjana samt. Ekki strax. Ég finnst að vera það góðið, sko. Ófyrirgeðu. Ekki málið, allt í lagi. Hvað er í gangi? Kjallari. Holton. Ætlaðu að fara í gæjana, eða? Nei, þú vildir það ekki. Já, ok, við getum farið í það núna. Ég veit okkur. Ok.
Hann er að negla klingurum, passaði. Hitt hann fyrir 86. Ég mista því. Ok, drita á núna. Hann er ekki Er riftið? Nei. Þurftu að rifta hann. Ég náði ekki riftinu. Ég skaut þetta! Ég hitt þetta upp í loftinu! Vel gert. Oh my god! Með sniper. Ég hitt hann líka í loftinu. Nice. Annan. Nice. Þeir byggu til fucking svona base hann uppi. Þeir eru með eitthvað fucking high ground. Já, það gæjar hjá þeim. Eigum við ekki bara að chilla hérna á blessu? Já, við skulum bara farma að búa til 700 út ef við vilt fara það. Gerum steel base í endan. Já, nice. Ég er að farma líka. Það var allir að senda þetta svona 2 vinn sína. Já, nei, meira sko. Alla sem við þekkjum. Nei, bara alla sem við bara við erum að læra skræk og þetta að deila það, sko. Ég er þessi meistari Frímann maður. Sjátt á Frímann. Hún deila 51 þráin. Aha. Oh my god. Hvað er metið þitt í kills? Nei. Í Team Rumble er það regla það er regla 20 og eitthvað en ekki Team Rumble er það. Sko, metið mitt var annarkvæmt 21 eða 19. Í Team Rumble er það regla? Bara í venjulegum leik, en í Team Rumble var það ég var að stela öllum killunum, sko. Það bara enginn fékk varla kill. Það var 32, ég var að stela öllum killunum, sko. Ég hitti sjöfum bara fyrir 1 tíma. 16 í solo? Metið svona 7 held ég. Það er gott. Mér finnst ekki gott að vera svona out in the open. Svona á útofnu. Nei, same, sko. Ég langar að spila eitthvað dálítið safe. Þess að vinna leik. 100 wins. Þetta er bara eins og skrim, sko. Þetta er svona basically eins og skrim út af því. Sérðu hvað hringurinn er og hvað hann er lítill. Yep. Og séu hvað eru margir eftir. Það eru fucking margir eftir, sko. Þetta er sko. Og þarna oftast þegar maður keppir móti í PS4-daginn, þá getur við svona 8 eftir núna. Það eru ógeðslega margir eftir. Það er farlegt, sko. Já, Ég ætla að hugsa um að stoppa tónlistina. Með hvað hringurinn er lítill meistari, þú veist. Ekki bara... Við þurfum að fara í þess átt hérna. Svona. Ég er ekki með gott loot, sko. Ég er bara með Blue Heavy AK og Green Pump, Green SMG og Blue MD. Svo ég er ekki að... Oh shit. Tíman, þá eru alveg 30 eftir ef það var í skrim, já, en þetta er svona basically arena. Já. Herri, eignast bensinstöðina, fyrir? Já. Ok, tjekka, ætlum að hérna... Ok, 8 er núna. Ok, við erum inn í hrútum. Þess vegna valdi ég bensinstöðina. Það er klikkað. Já. Nei, byrju. Ekki... Þú ert alltaf mikið út af núna. Út af? Þannig að fólk sjá þér. Ok, hérna. Tapa ég og... Þú meistarar þessu kommentin. Já. Þú meistari að vera svona góður streamer, sko. Bara gera allt fyrir áhorfendunar. Gera allt fyrir áhorfendunar. Það er gæjar hérna. Já, byrju. Viltu gera eitthvað við það, eða? Nei, ég býðum bara þetta. Við getum það hérna. Eru þeir að koma? Heyri ég.
ekki tilbúin. Ég var Æ, come on. Það Hvað er er eitthvað annan eða? Herru, það er fullt af öðru fólki sem langar að spila en það var gaman að spila með þér Frímann. Langar að koma með eitthvað skilabóð í endan? Já, veit það. Hlustuðu vel á þessu skilabóð frá meistara Frímanni. Hamstur Erla BH Sjórningin Andri vill spila. Það er einu sem þið þurfa að gera. Allir að like og subscribe á YouTube-kanalinn. Deila. Meistari. Já. Meistari. Það er loka skilabóðið mín. Ég var bara að taka squats á eftir, já. Já, ég fíla samt sko. Þegar þú ert með dúo og það var miklu færri svona til að keppa þér. Já, mér leiði eins og þetta var arína eða eitthvað sko. Já. Herðu. Sjáumsmeistari, haltu að varum að horfa. Jú. Ó, bæ. Bæ. Ég held að þú horfa. Takk meistari. Blessaðu Gunni. Hei. Danni. Hvað er staðan? Halló? Heyr enginn í mér. Danni. Þú sérð ekki neitt, Stefán. Ég sé allt og ég heyri allt. Ég þarf að búa til nýjan account inn á YouTube og þessu. Og nota voice changer, ég er með plan. Ég mun einhvern tíma ná þér að trykka þér. Einhvern tíma mun einhvern joina þig og þá verður ég. Ég held ég veit að fyrir að frame drop, ég held að það voru með rekorda. Já. Hvað er að gera? Ég finn ekki músina mína, ok. Vinna, please, kongur. Takk, kongur, Frímann. Ég og Andri erum saman. Við getum tekið næsta leik. Gunnar Makk. Gunnar Makk. Ok. 2 og 3 stjórinn. Shoutout á Icecold is best. Og spúið sitt annað. Nei, herðu. Það væri nú ekki að það væri kongurinn úti. Hvað er málum ykkur og... Hvað er málum ykkur og fólki? Ætli að hoppa það? Veistu hvað er ekki? Nei. Hvað er málum ykkur og Dusty? Stefán. Já, halló. Hver er uppáhaldsstreaminn þinn? Ég sjálfur. Utan fyrir þig? Ég. Ég held að myndi segja Ingi, en þú veist, ok. Nick er 30. Já, það er satt, þú talar rosalega mikið um það. Er eitthvað með Þið eru eiginlega mínusík? einu streaminn horfa á. Það er réttar að það. Oh my god, pumpar taktikal fyrir mig.
Ég er með minni. Maður fá mini? Já, þú mátt fá hann. Takk. Takk. Nei. Þetta er örugglega í fyrsta skipti sem ég er með proper góð heyrnartól. Já, þú ert líka alltaf hérna komið með proper góðan mic. Er það kannski tengd að heyrnartólum? Nei, þetta er sami mic og venjulega sko. Ég er bara búinn að vera að stilla hann meira frá mér og alls konar. Já, þetta er öskri hann og eitthvað. Hey, jó, hver er að fæta skotið mig? Eru þið að fæta strákar? Ekki ég. Það sveppir ofan í eldhúsinu. Ok, síðast þegar reynda að ná þetta chest, þá dó ég. Hvaða chest? Þetta er eitthvað að glitsa þetta chest, sko. Shit, hvað var þetta? Hvað hljóð er þetta? Ég held að þessi hljóði gröfið eða eitthvað. Ég veit hvað var þetta? Vörubíl eða eitthvað. Er hraunið Það heyrðist eitthvað svo flaut. Það heyrðist eitthvað flaut og svo svona vélarhljóði eða eitthvað. Já, ég held að hafa verið að grafa einhvers staðar niður. Já. Eru menn að fara að færa setupið sitt? Ok, strákar, vil ég fæta þess að gæða strax, eða? Nei, ég er ekki með nógu mikið materials. Ég maður náttúrulega þinn en að fæta á fyrir mig, það er líka. Nei, Hvað kommentaði þessi gæði? Ég vil bara sjá. Ok, ég er bara með eina skitna pumpu og pistol, ég er ekki með neitt meira. ekki að pæla í mér, ekki horfa á mig. Ég er ný. Vil ég talaði til hann. Halló? Og ég er bara gáðstöð. Nei, gaur, hættu þessu. Fara að fæta. Já, en því stundum verður maður bara gáðstöð, sko. Það er bara þannig. Og ég er búinn að gáðstöð, hei! Takk fyrir Hver tæpa var að það. veista materials í mig? Ég? Ég fann að sækja þetta. Hver kemur með? Ég. Ó, heyrðu þetta, Hvað er kom þetta? aftur. Ég heyrði þetta Þetta líka. var eins og það var einhver bíl eða vörubíl að flytja gröfur eða eitthvað. Það var Það er eitthvað ég vent að Þessi gera, graf, sko. ég held að... Ég elskaði líka Rafael. Ég elskaði meira Raffi. Danni, hvað er þetta fjársáskort? Ég er að leita að því. Þú getur bara elt mig. Ég væri til í glætir ítiblóið eða eitthvað. Svo er ég líka bara búinn að lækka í mækinu mínum. Nú allt í henni byrja hann að suða líka. Það er ekki Ísak. Þetta suð kemur frá símanum mínum. Já. Þú þarft ekki að lesa henni komment, það er eitthvað sem er enginn að horfa að þau. Ég er ekki að... Nei, málið er það er slökkt á símanum mínum. Það er bara eitthvað, þú veist, ef ég kík... Já, takk það. Já, takk.
Danni. Hvíl ykkur heiðu, strákar. Ég er bara að fara hjá mér. Ok, hver er að gubba hún í mækinn sinn? Það mjúta þig. Danni. Danni, ég ætla að bara láta vita að ég mjúta þig af því að það heyrðist allt bara í leikniðinu sem þetta gera. Þannig að ég er búinn að mjúta þig, bara að segja. Stefán, ég er með svolítið handa. Á, takk. Hérna. Ertu fyrir aftan mig? Já. Á, takk maður. Þú veist ég fílaði þetta. Hvernig vissir ég fílaði þetta? Var ég búinn að segja það? Já, þú varst að segja þér langaði því. Já, takk. Hver ætlar að carrya En þú circle? mátt að mjúta að Danna. Halló, Danni. Ég er búinn að laga þetta. Þetta er búið að lagast. Ég er búinn að laga þetta. Einhver að carrya circle? Ég get carryað það. Eða ekki. Já, Danni. Danni. Já, það ég. Snúðu við. Ég fann pump, loksins. Ég er að fíla, ég heyri loksins í fólki í kringum mig með þessum eirndoflum. Spósi Danni, það er pixel fyrir þig. I like it a lot. En Gunni er ekki með neitt, þannig að hann verður að fá Já, eitthvað. þannig hann verður að fá það. Hann fær bara chugin. Gunni, drektu chugin. Já. Ég læri Það hann. halda allir þetta, þú veist, það halda allir þetta sé strákurinn, Gunni Gunnþór er stelpa, sko. Þetta er bara á öðrum accounti, sko. Nú. Gunni Gunnþór heitir Emilia. Já. Gunni Gunnþór er að drekka chug, þannig ég ætla að fá hann shield. Já, fáðu ykkur shieldin. Er þetta Emilia 1-3? Nei. Það halda ekki. Já, það geta alveg verið. Ok, það er ekki neitt að gerast, það er engi gæjar hérna eða neitt. Ó, allir er fyrir rifta, sem leiði ég sagði þetta. Stefán segir eitthvað og gerist það er bara þannig. Þessi gæjar eru... Hitt hann. Új. Verður tilbúin að rössa þessi gæja? Haldið þið þórið ég? Yes. Nei, skýt. Er allt döður Það eða? er gert. Já. Ég held það. Voru þið stríð? Ég vona það. Er eitthvað að bjarga Eða Gunna? ekki. Eitthvað að bjarga Gunna? Ég er að koma, hvar er Gunni? Hvar er Gunni? Hann er þarna niðri. Það er fullt að geggju hluti hérna. Já, ok. Hann er að koma upp. Er vondu kallið það? Steaks were made, já, Já. vondukall. Ég er að koma í hann. Új, ég tvö vikti. Það er svo fyrir nóg. Shit. Sorry. Sorry. Það var ég. Hitt hann verið 20. Nei! Új, maður. Winners. One pump er það einhvern. Og Stefán döð. Kemur. Kemur. Hvað er Ice Cold Looter? Það verið gaman að hann veit sína. Shit, hvað það munið öllu. Það var hann svolítið að gubbi mikrofóniðinn, sko.
Nice. Ég held sér bara best að þú sendir beint á hana þegar ég er búinn að senda þér mailið hans. Hérna... Þegar vissur að ég er fiskur í mannslíkama. Það er magna. Það er fucking magna. Fyrstur á Joina, fara að spila. Ég var fyrstur að joina. Bæta henni. Gunni, þú varst áðan. Sigurbergur, blessaður. Stefán, blessaður. Stefán, viltu ekki fara í Classic? Það er mjög skemmtilegt, það er mjög easy görið því, viltu fara í það, Stefán? Gamla skotið. Já, það er geggið gaman. Ég gerði það áðan. Fannst þér ekki gaman? Það var fínt sko. Komist upp í 50 likes. En er ég von við vona eftir? Já, mér. Ég var bara að kýla með þessu 1v1. Hvað meinar? Ég var nefnilega í félagsmiðstöð. Herru, hvernig var það? Ég var að leita á páskaeggjum. Já, hvernig var það? Geggjað. Veistu hver Conny Gotta er? Já, hann er... Geggjaður, hann er frændans hérna... Hann er frændi hérna... Hvað heitir hann aftur? Hvað heitir gæinn hérna... Íslensk drama? Hann er frændi hans. Frændans. Íslensk drama. Og hann er líka, Conny Gotta er líka frændi minn. Já, þeir eru allir frændur. Er ég þá frændans? What? Einsa? Kannski. Nice. En hann var Conny Gotta í þessari félagsmiðstöð? Já, hann er svona einhverjudeild, hann er eitthvað krakki sem vildi fara að tromma hann í félagsmiðstöðinni. Já. Það er Mexiko. Mexiko, maður. En hérna... Ég geymi það. Ég vann í... Einar var að segja eitthvað að hún þætti skemmtilegt hvað hann var fljótur að fá fleiri subs heldur en Conny. Já, Conny er alveg, hann var alveg gott content sko, svo er hann bara hættur núna. Já, hann er hættur. Akkur gerir Mér finnst það pínlegilegt. Akkur gerir þú ekki svona YouTube fréttasíðu? Ég? Já. Það er actually fyndið samt. Ég gerði það kannski, ég læri að edita vídeón. Ég er með svo cringy vídeo. Varstu að gera vídeo líka? Cringy, ekki tjekka þeim please. Mest likeaði vídeoið mitt er 17. Vist, það er ekki mikið. Hvað segir Sigurbergur og Gudda Vaff 82? Þeir eru ekki með mic. Vá, ég er döður strax. Það lendur svo margir hérna. Vel gert, Stefán, þú erum með góða byssu. Flintnokk. Hann er akkurat að byggja. Ég kemur, þú nærar honum. Nei. Ég segir það. Já! Þetta er mikið mín fyrir það. Guð, krakkar, subscribe fyrir þetta shot. Búi, þetta var ekki næsti shot. Þú er ekki klárar sko. Ég var að fá þetta Þú áttir að kill. Ég hitt hann ekki í andsköldu. Það er vinnur hans revival. Ná, ég match. Örugglega. Segjum að þú ert að fara að klötsa þetta svo veit. Nei, klötsa, þú ert að fara að ná þessu. Ég held að hann held með þér. Þú bildaðir óvart. Akkur Yes. Ég er búinn, Stefán kom 1 kill. Carry. Þessi gæi átti þetta ekki skili sko. Já, þú bara bústaður hann með skónum sko. Ég get ekki séð annað.
Stefán fyrir bak þig. Ó! Þú ert eitthvað hacker, Stefán. Ég hef aldrei séð það góðan gæi í Fortnite. Shit. Ó! Æ, kom hann. Nei! Hann deyr! Já, við mokkar! Stefán er að taka annan leik, við dóum nefnilega Æ, strax. kom hann. Ég langar að sjá þegar ég fara aftur í gildruna. Kick me. Stefán, má ég taka annan leik, eða? Dóum strax. Eða þú veist, þú ræður. Nei, að fara í trappið mitt. Haha! Það fór í trappið mitt. Það er að deyja. Svo hratt. Hann er ekki reyða hann. Anskotin. Djöð er þetta fucking gott með. Fucking auðling. Shit. Hey, yo. Ok, please, fara þessi gæði í trappið mitt. Þessi gæði að fara í trappið mitt líka. Gaurar. Það eru búin að lóka fyrir það. Flóni. Stefán, er annað leikur, eða? Herru, ég ætla að leyfa öðrum að joina. Já, þetta við dóum strax, já, alltaf. Mér líður sem ég fá endalaust friend request, það er bara... Ok, hann fór. Fyrstur að joina. Þú ert kongur. Eitthvað unsub á 9 kantum. Shit. Þú varst áðan. Þarna er eitthvað nýr og ferskir. Jæja. Fyrstur að vera númer 4, það er... Hæ. Halló? Blessaður, Stefán. Hvað segir Odd Ingi 2008? Allt gott? Hvað finnst þér um það að sé mánudagur og að sé Fortnite livestream Monday? Bara gott. Páskafrí? Herðu, fyrstur að joina. Núna skiptir einhver máli hvort þú hafið joinað áður. Þannig að það er fyrstur að joina. Ég hef bara verið einu sinni með í streami og þá var ég kikkaður strax út eða mækinn var eitthvað bilaður. Það var örugglega ekki ég sem er kikkaður, það var örugglega einhver annar. Já, það var Ingi. Það er svoleiðis. Blessaður, Vaffer Hex. Setti húfuna minn ofan á pönduna. Gunnar, blessaður. Það er eitthvað bilað hjá mér að íta á reddi. Getur þú ítt á reddi eftir svona 1 mínútu, ég var að pissa. BRB. Ég næ ekki til reddi, það er eitthvað bilað hjá mér. Get ég lífa og rennur síðan að joina mig aftur? Síðan fór það breytast og alltaf fór að gera
gerast hratt? Vildi bara fá mig, vissi væri ekki á réttum stað. Vildi þig tilbaka, það var of seint. Hugsaði þig allt en ég var of einn. Mér fannst það svo leitt. Ég ger allt sem ég gat reynt. Að fara lengra niður, ekki líkur sjálfum mér. Ég get engu stjórna, baby, ég veit ekki hver ég er. Hugsaði þig tilbaka yfir, veit ekki hvernig þetta fer. Já, mér líður eins og ég sé einn og enginn með mér hér. Fast á sama stað, baby, þetta rétt að byrja. Hugsa hvort ég hafi rétt á því að baby vera að spyrja. Finnst þið vera eitthvað meira, baby, ég rétt að vita. Tókst honum að lífa á dögun aftur gæðanum. Hvað heitir gæðin? Hæ? Hvað heitir gæðin sem var hérna áðan? Oddingi eða eitthvað. Já. Hvað er hann? Já, Oddur Ingi. Mæ, getur rættið Nær þú ekki heldur eitthvað rætti? Hvernig þú varst með okkur á hann? Oddur ætlaði að fá að joina aftur. Haldi ég. Úps. Hann lífaði. Hæ, Þú varst með okkur á hann eða ekki? jú, Ok, allir að prófa þetta rætti. við skal núna. Ok. GG. Nightbot segir Fortnite livestream alla 5 daga. Ásaki. Hvað eru að lenda? Hvað langar ykkur að lenda? Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. Ásaki. Ég var að lenda retail. Eða salti. Já, ég var að lenda það á salti. Lucky. Já, þannig. Já, lekt. Eða Lucky. Lucky. Ah, shit. Shit. Blessaður. Má ég og bróður minn spila með þér? Á nei, ég myndi alveg eftir á. Já, nú hann bara að resetta kameruna, það er gaman. Já. Hvað er númerið mitt? Þetta mér alltaf að hringja mig. Passu ykkur það skotina. Við þurfum að passa okkur því. Æi, come on. Við erum að... Þetta var hræðilegt, sko. Ó! Nei! Ég er svo sælt lút, sko. Ég
Jú. Við verðum að Not fara í the annan best leik. one in this. You Við taka annan. Já. Við verðum að taka annan, sko. Það er Ég bara, hef lent á hérna það er bara fact, sko. við á Víking þá. Viking. Já, Víking. Það er allir sín uppáhaldslöndingar, sagði. Nei, Arnar Einarsson. Hvað segir Ragið Þórta Kóngur Íslands? Blessa. Nei, come on. Ef að Fortnite krassar ekki, þá er eitthvað annað sem krassar, sko. Geggjum maður. Hvað segir Ragið Þórta Kóngur Íslands? Steppi Mr. King. Þú ert Mr. King. Ég er búinn að vera bara eitthvað með 1 og 0 kills og eitthvað bara skýta. Mér langar helst bara að fá þig. Já, það er páskastrím maður. Þið segið það chat. Sko ég ætla bara að taka sóluleik, sko. Má sjá. Ok. Heldur bara best að þetta ekki sóluleik eða hérna Arena eða eitthvað. Keppa saman. Ég er bara ég verð að taka sóló, sko. Wow. Þetta er endalaust. Svona. Setjum okkar á góða músík. Blessaði Johnny. Ég lífaði bara því að ætla að taka sóluleik. Hver vil keppi Arena? Oh shit, það verður að skjóta mig.
Ég ætla að deyja strax. Það allt flóna að kenna. Við erum að slökka honum, sko. Ó, næs, hann kista. Ó, já. Það akkurat sem ég þarf að... Hvað að gera hann að bolta? Okay, let's go. Oh, piggy. Oh shit. Já, takk. Fuck. Æ, come on. Þetta var gott samt. Sjáum hvort hann fari ekki örugglega í trapp mitt, ég sæti hann okkur. Sjá þetta kill hérna. Já, eitt þetta upp. Ah, hann sé trappið. Andskotans. Hann er fastur hérna. Hvað gerir hann? Andskotan. Hann mátti reyna. Smá erfitt að spila með hvernig sem er, en stundum, þú veist, langar manni bara að spila með, þú veist, patta pulsu eða einhver meistara. Dó Ingi Bár úr niðurgang! Shit, hvað þetta er gott komment. Ég ætla að senda þetta á núna. Veitu, verð alveg kjör. Ég ætla að senda Ingi Bár þetta komment. Ekki svara neitt. Don't go anywhere. Ég er að senda þetta komment á Ingi Bár, Kari. Mjög gott komment. Jæja. Patti pulsa, ég var að fara í arína. Ok, hvað er P? Nei, Patti pulsa er ekki að spila. Æjæjæj.
Duo. Sko, það er ógeðslega gaman að spila með áhörundum en stundum maður brýstu fyrir að spila einn eða spila duo með einhverju svona fólki sem er ekki að horfa. Halló? Sæll. Hvað segir minn maður Kjartan? Ertu til að entertaina mig? Ok, halló? Hæ? Ertu til að entertaina mig? Hæ? Hvernig? Hæ? Það var eitthvað komment. Já. Ímyndaðir þú veist Ninja, hann er alltaf, Andri, ímyndaðir Ninja er alltaf að spila með Dr. Lupo eða þú veist Nick er alltaf að spila með Sancho. Þú veist, þú spila með fólki sem þú fílar að spila með, sem þú ert að tengja með, skilur við. Og það er líka alveg gaman að spila með random fólki, skilur við. Hvert voru konur? Já, það var eitthvað að segja að Ingi hafi dáið niður í gangi. Mér finnst þú bara að finna því að í vlogginum er hérna í vloggi af hverju Stefán ætti kalt, þá er hérna að segja að Gísla hafi dáið niður í gangi, sko. Já. Ertu að horfa á strímið eða? Þetta er Ingi minn. Sjáu Inga minn. Ég er Ingi dáið. Hvað segir þið kallið minn? Hvað er að droppa? Er að droppa í Mexico eða Paradise? Eða Happy? Ég var að breyta hann setupinu mínu og ég er svolítið óvanur þessi. En fyrir bara Paradise. Alrighty-o. Blessaður Jón Arnar. Gauður, ekki vera leiður. Don't be sad. Ertu að lenda inn í tölvubúðinni? Nei. Mér langar að vinna. Já. Ef ég að reyna eftir þetta? Já maður, ég ætlaði að spyrja hvort þú kemur samt í að reyna á hann. En... Já, ég var að kaupa interface og eitthvað. Já, keyptir þarna M-audio. Yes. Þeir lækkuðu verði. Er ekki 20 hvað lengur? Nei, 18. Nice. Heppinn þú. Ég er með eina skikna byssu, ertu með eitthvað fyrir mig? Ertu bara með eina byssu? Nei, ég er með 2. Já, pumpa mín. Þessu monitorunum mínir, þeir passa ekki á hérna fórum mitt. Er þeir svo stórir? Blessaði Michael David. Já. Já, trapp. Get it. Ég held ég sem er bara sama og hérna Ingi. Bara annan lit. Já, það getur bara öfnið þér. Jú. Getur bara vel fucking verið. Blessaði Michael David. Þið? Passa ekki um að tala. Hvað sagðir þið? Nei, það er að bull. Hæ? Hvað sagðir þið? Ég sagði passaði hvernig þú talar. Ég sagði blessaður. Ekki krakkar að horfa. Sagði ekki annað. Gæti alveg. Sko, Kári, hún finnst alveg geggjað að Ingi hafi dáið niðurgangi. Hann er bara hláturskasti.
Hann er bara að dreifa orðum að Ingi hafi dáið niðurfengi. Það er ekki. Þetta eru bara orðrumar. Það er ekkert satt í þessu. Slúður. Er Michael David eitthvað útlenskt eða? Tala um mig? Já. Það sagði Michael. Michael David. Hann bara... Ertu að tala um gæðin í Discordinu? Á chatinu. Stendur ekki Matthew David? Michael David. Já. Herri, að komin í sónu að vinna leikinn. Já, til hans. Safna smá materiál. Ég er 405 og 56. Við báðir eitthvað. Er ekki fínt að vera bara svona 6 til 800 materials? Jú. Gauður, hann er norskur, það er grjótvart. Lág taktikal fyrir þig. Gleymdu því. Magic. Hvað finnst þér um það? Ég er aðeins að mjúta mækið minn. Næs. Kjartan. Stefán. Er þetta of hátt eða? Heyrðir í mér? Er þetta gott núna? Hvað, ég er alveg... Þið tala þér. Halló? Er þetta of hátt eða er þetta gott? Þetta er gott. Heyrðir í mér áðan þegar ég var að tala í síman? Varstu að tala í síman? Þess að mjútaði mækið minn. Já, nei, ég var að forma og það heyrist eitthvað hér. Ok. Þá hef ég enga hugmynd um það. En Kjartan. Stefán. Viltu með það? Viltu mig fyrir aðra? Ég... Gjörðu svo. Þú laði mig flóna, ég fuck þér. Hvað var það að fæta? Já, hitt er 24. Þeir riftuðu. Úi. Ég ætla ekki að P90. Nei, fuck it. Takk hana. Nei, takk þú hana, ég er með bláa svo. Gaur, hvort það er carry rift eða mini? Það er rift. Það var mini. Hér er linkur á Discord okkar, segi Nightbot. Gaur, ég tók svo gott hérna flintnokk. Kill á hann. Nice. Næ, ekki merka þetta chest. Breit bolti. Fortnite livestream. Alla 50 þetta, segi Nightbot. Blá pippa. Langar að carrya minis? Já, eða ég er með maxi. Ok. Geti ekki tekið meira. Ég skal taka bláa pumpuna. Ok. Ég held að ég segi díglu frekar en... Frekar en hvað? Frekar en...
Hunting-rifle. Já, ég myndi líka gera það, sko. Ertu með eitthvað shields eða? 6 mini. Nei, eitthvað medium shields. Ég takkaði Bixil fyrir hann áðan í Paradise. Það er ekki nóg að taka, þú voru að segja mér líka. Segja bara Bixil, held ég. Já, ég var að tala í síðan í hérna veginn. Blessaður einsi, gaman að sjá þig maður, langt sér síðast. Þannig að, sjómlegi. Ég ætla að kannonum minn í sónu. Nei, Jú. það ert ekki að klika það, sko. Nei. Ég meina væntanlega, þú veist, ekki inn í sónu eftir, þú veist, hvað er að meina? Já, ég fatt það. Safe zone. Nefnir að taka screenshot af þessu innar og setja þetta í íslenskt drama. Let's go. Vá, hvað þú slótt með þessi. Þegar annars kikka þér. Vó. Blessaður Kári. Sér þessi. Gjör, ég elskar Dörrburger sem er komin aftur. Já, líka tomato. Tán, bara. Gjör, það er fight hérna. Dörrburger fyrir. Hitt einn hund, nei, 50 minni. Já, með þessu díglu drasli þarna. Já. Shameless self-promotion hjá Einari. Kóttu til mín, ekki fara beint í fæti. Ok. Það er samt gaurið hérna. Á mér bara. Ok. Ertu í vesinu eða? Hitt eitt fyrir engan síld. Est, hann er með engan síld, menn ég. Ég er að koma í þetta fight. Oh shit. Það var að trappa. Já, Vel gert, vel gert, vel fucking gert. Shit, svona er að koma. Það rifta í burtu. Ok, riftaði. Kemur þú eða? Já, ég... Ætlar að koma í bollerinu með það? Hann dó, sko. Þú kemur í bollerinu með ekki? Ég medkita og síðan ætla ég bara landspöða. Ok. What? Þessi boller hvarf bara. Já. Það er gaurið fyrir fram að. Ertu með eitthvað mínisíld eða? Nepp. Það var mjög heimskulega hjá mér. What? Hann snæpaði mig. Hræðilegt. 70 metrar. Er reboot var ekki starf inn í zone? Já. Hvar? Hjá hérna... Smooth. Ah, shit. Kemur. Ok, ég skil ekki. Kjartan. Það gerist í vlogginu með 52. Kjartan.
Kjartan. Akkur er maður ekki bara með mækinn sinn hérna? Bara eitthvað, halló. Ég var farin á Discord. Ég er mættur. Oh, hi. Oi. Oh, hi, Mark. Oh, hi, Stefán. Hvað segir Ég er með 287 stig, þannig að... Hvað segir tjellin? Ég er með 187, þannig að þú ert akkurat með... Hvað meinar þú? Bot. Nei, ég er að grínast maður. Það er erfitt að taka myndir í sólinni. Sagði Hildur. Já. Hún er í Flórida. Hún Hildur. Spicy. Spicy. Spicy? Spicy Danny? Rip Spicy Danny. Já. Hvað er hann dáinn eða hvað er það? Fyrir mér. Nú. Það er bara... Ég er ekki að fara að rifja upp einhverja gamla hluti, en ég myndi að ef að þú ert að vinna með einhverjum youtuberum og hjálpa þeim að byggja sig upp og gefa þeim shoutout. Svo þegar þeir, þú veist, fá einhver views og eitthvað, Mexíkó, þá hérna segja þér að þú hefur kannski ekki komið neitt nálægt því, þannig að ég vona að Danni gerir ekki neitt svoleiðis. Spicy, spicy. Akkur til að segja spicy? Ég veit ekki, með þess að það var svona þægilegt segja. Nákvæmlega tælenska mat. Já! Já, hvað er Thailand, segja? Já. Ég ætla að fá mér Pepsi Max Lime til dæmis. Já, ég er líka að drekka Pepsi Max, ekki Lime samt. Tvö lið beilmata, hvað þau hinga? Þá fórst í bensinstöðina. Já, alltaf mikið að gera með það. Frekar heimskulegt að taka sér pásu í miður droppi og sækja sér Pepsi Max Lime. Já, sérstaklega rínaleg. Sérstaklega rínaleg og líka fárlegt hvað ég er búinn að segja Pepsi Max Lime oft núna. Segir eins og þú fáið borgað fyrir það. Já, hvað að vera fyndið að ég myndi svo fá borgað fyrir það. En engar áhyggjur, þetta er ekki auglýsing, ég er bara að segja þetta því að mér finnst gott að drekka Pepsi Max Lime. Hefur þú smakkað Pepsi Max Lime? Nei. Jú. Nei. Það er nýkomið. Jú. Glænýtt. Ég smakkaði eins og gúrku kóka, ég man ekki alveg hvað það var. Ógeðslegt. Falskar ástir, svo gott lag. Vinsalegast þvoðu hendurna hennar með sápu. Þú hljómar eins og bara svona einhver gæði sem lesi upp auglýsingar. Vinsalegast þvoðu hendurna hennar með sápu. Stendur hérna. Viltu sjá? Já. Já, er það veginn? Horfður á streamið? Í staðan fyrir að koma bara. Nei, sá þú stóðst kjör. Ég skil ekki hvernig fólk verð að því að deyja niðurgang. Herru Kjartan, nú ert þú dáinn úr niðurgang, Nei, ég er að deyja kvefi, sko.
Þú ert alltaf lasinn. Já. Ertu með eitthvað fett ónæmiskerfi það? Já. Það er ekki gott. Nei. Finnst þér max 500 matt vera nóg gott svona góð kostur á móti því að missa eða þú veist á móti að fá 200 eða þú veist 50 health í staðinn. Skiljum mig? Nei, heil ekki. En þetta verður max 700, 800. Þú veist max 500 bara gott sko. Þetta, annars var allir bara bild út allt. Þannig að þú fílar max 500? Já. Halló, Michael David. Geri, ég er með svo mikið streamer-loot, sko. Hvað er þetta með? Ég er með Grava Tactical, Flintlock og Scoped AR. Jáhá. Núna liggja Gísli, Ingi og Spoisi Danni, Rick, Kjartan líka. Kjartan, hvað er streamernafnið þitt? Nei, ég meina, já. Hvað meina hérna Twitch? Nei, bara, þú veist, þannig að Dr. Disrespect karakterinn. Hann heitir Balthazar. Ok. Þannig að þegar þú ert að streama, þá er það Balthazar stream. Já, það er Balthazar stream. Það er einhver á bíl, Danni. Hann er að snaupa þig. Yes. Hitt hann í 52 headshots. Nice. Æ, ég kemur maður. Ég er alltaf fucking lélegt maður. Mér langar alveg bara að fara, sko. Ég er farinn, sjáumst. Sjáumst hérna. Bye. Spoisi. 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 Er þetta íræfum með hvað er það? Ojojoj, blessaður, Kári. Ekkert blessaði Kjartan. Herru, það var legendary skin, þá ætla ég líka að vera legendary skin, sko. Nei. Hvað viltu fá frá mér? 10 skall. Ok. Þú bara sendi símanúmerið mitt og þú auðrar mig. Akkurat. Erum við að droppa í Tilted eða erum við að droppa í Happy? Við erum að fara að droppa það. Hvað er þessi staður fyrir? Já, hérna. Ok. Það er ekki elskan stað. Ég var bara ella leiknum hann og fengum ágætt lút. Það er geggja streamer lút annars, sko. Já. Það pyrraði mig fóran að ljósin upp í stúdíu, það er ekki syngi. Hvað? Þú veist, eitt ljós er fjólublátt. Hitt er, þú veist,
Rautt, það ekki alltaf sama. Ég lenda svolítið short. Bara svona... Það tekið toppinn á húsinu. Geggjaður. Ég ger ágætt ofta, ég brýt vegginn okkur húsi og ég hugsa svona típist að ég sé að fara að brjóta einhverja kistu. Þú brýti einhverja kistu akkurat. Haukur, horfðu að sjáttur á mér. Vá, lama, nice. Nú komið græna pumpu. Þú ætlar að gefa mér hana? Ég heyri ekki hvað það sagði. Nei, ég er að... Já... Nightbot segir, Fortnite leysir alla 5. Það er rétt. Næsta 5. Ó, blár hending, geggja. Næsta 5. verður Spoisi Ingi Bauer með ykkur. Hei, það komið græn pumpa. Er hann alltaf inn í Spoisi? Já, hann var að segna Spoisi. Ingi Bauer? Spoisi var að segna hann. Ertu ekki að djóka? Ég er ekki að grínast sko. Ertu ekki að djóka? Ég er ekki að grínast. Já maður, það er páskafrí. Let's go. Er hann ekki verið að æsa? Hann er Spoisi sko. Ingi Bauer? Ingi Bauer? Hann Spoisi allt í henni. Herru. Hvað með æs? Hvað með æs? Þú ert æs. Ég er búinn að merkja pumpuna fyrir þig, takt hana. Nei. Ok. Látur ekki hana, það er ljótt. Ok. Jæja, hvað fannstu? Hei, takt hérna bolta. Ég er ekki búinn að lúta. Farðu hérna bolta, hlusta á mig og segja þig hérna. Ó, byrju, ég ætla að fara í... Ok, hvort vil ég launchpad, Scar eða launchpad? Scar. Maður sé. Hörru, ég fann að lúta í hana. Akkur má ég ekki verið í boltan? Já, vilt þú fara í boltan eða? Nei, mér er alveg saman, hún verið í boltan. Það er ykkur að koma. Ég heyri ykkur um. Hann er hérna úti. Geggjaður. Á ég stingan. Já. Svo er líka risa springur hérna. Er hann á haugana? Yes! Vel gert. Hvað er hinn svo? Á, hann er með grein eitlansir. Ok, ég er með dynamite til að negla hann. Mín stík. Vel gert. Guri, þú má fæta hann að gæja. Hann er bara á mér, sko. Ég kem. Hvað er fokkanum er hann? Engi síld. Hvað er fokkanum er hann? Dinnusson. Uppi. Uppi. Nei! Hasefrag? Það er third party, ja. Sjúkt. Ó, fuck. Hvað er kortið? Það er uppi. Já. Þú veist, þú getur séð það, sko. Já, ég sé það á kortinu, þú veist, ég sé ekki að það er kortinu. Nei, bara horfðu upp. Nei, vinstri. Þú sér það líka hvað kortið er, sko. Já, 10 metrar. Ok, what? Ok, og var... Hvar? Ok. Þú kannan það burtu. Það er þetta góða punktur.
Ekki. Ó, ég hefði getað sótt medpack. Það gerði ekki. Það er hálfviti. Skellur. Nei, ég er bara hálfviti. Revenge! Ok, hefur aldrei lent í því að þú ítir á takkan og það skýrst ekki. Ég hef alveg lent í því, sko. Ingi var alltaf að segja lent í því, ég held bara að ég var að segja þetta þegar maður er fucking lélegur. Svo er þetta bara... Hvað alls í kreitið þegar að hitta upp? Nei, ég nenni ekki creative. Ok, þá fer ég bara í solo arena eða squad. Hvað er bara í squad og leiðum fólk að joina. Fyrst til að joina fyrir að vera með. What? Vá, ég var að fá gjöf, tjekkja þessu krakkar. Hvað kjafst hann? Þegiðu. Vá. Æ, ekki þessi krakki, hann er svo fucking toxic maður að kikka hann. Halló Sevrock. Halló Sevrock. Allah. Hvað segir Sevrock? Við erum með mobile player og mest toxic gæja heimi. Þetta er ekki gott sko, skilur, ég ætla að lífa. Það er að lífa? Ég er lífa sko. Af hverju er þessi gæði svona toxic? Eða þú veist, hvað er hann að gera? Ég manna ekki eins, ég bara veit hann er fucking toxic. Ertu veist að þú sért ekki toxic? Hann þorir ekki eins og segja neitt, þú ert búin að þagga niður í honum. Já, ekki, við erum með mobile bros. Hei, látt, neða, ok, það ekki. Já, ok. Alltaf mobile. Sko, hann er sokkelskinn, hann er góður. Hvað er hann að... Í hvaða verslun verslið þig? Ice-Cold búðinni. Blápimpa. Í hvaða verslun verslað þú? IKEA. Ertu að meina ljósin? Já, þessi ljós eru keypt í IKEA. What? Ok, guys. Erum við að droppa tilt þetta? Erum við að fara að lenda í tiltið með bóbalgæja? Já. Ó nei. Ég sullaði Pepsi Max Lime yfir allan. Ha? Pepsi Lime? Pepsi Light. Pepsi Max. Nei, þetta er... Segð hérna, Stefán. Hæ? Hvað? Lama. Segð hérna. Lama! Annað lama. Kom að það. Nei, ég ætla að bæla þessu. Ég ætla ekki að bæla. Guður shit, hvað eru margir tilted? Þetta er ekki að tiltið. Hvað er að ykkur? Í hvaða verslun verslað þú, Patti Pilsa? Ég versla í IKEA. Bara, er það eina verslun sem þú verslar í? Jep. Kaup ég alveg kvöldmatta þar. Nei! Já. Ertu að hugsa það sá mig, Kjartan? Nei. Nei. Örglega ekki. Ok. Já, neikur, krónan í mínu verslun, sko. Basically, það sem ég ætla að gera er að ég fekk þetta lama þarna og ég ætla að nota það sem ég fekk í lamanu til þess að drepa Til þess að drepa gæjana í tilted.
Ég ætla að brjóta. Auðvitað, engin með til þér. Kom hér, takk. Kom hér. Oh shit. Fuck. Hvernig ertu að fíla þetta skinn? Þetta er bara virkilega fínt skinn. Það er ekki sætt og falleg. Ég myndi bara þakka þér kærlega fyrir það. Já, þú skuldar með þessa 1000 kall núna, sko. Ég skulda þér ekki shit, ég er búinn að gera fyrirlegin. Ha? Ég var að fá þessa kistu núna. Ísak ég með Það er svona mjög grátt. 280. Nei. Ég tog ekki að grínast. Þessi gæði döður eða? Holy gangstar. Yo, what? How you doing? Holy. Komdu hérna, ætlaðu að væfa þig? Ég næði Ég ekki. elskar lag. Ó, ég fannst. Hann er að fæta á annan. Ég elskar Ég fæt. næði ekki að væfa þig. Af hverju ekki? Bara? Af því ég vil það ekki. Ó, Herru, viltu medpack og mini eða? já. Gjör svo vel, medpack og mini. Oh my god. Að lomma medkit. Gjör what? Ég pikkaði upp rocket. Give me rocket, right now. Give me rocket. Ég er með rockets. Ok. Og GTOs. Það er gæðið hérna. Shit fyrir undir, shit fyrir undir, shit fyrir undir. Ekki ég. Ekki heldur. Af hverju ekki þú? Nei! Heldur Þessi betur, manneski er von. Það er ok, það er hún. Ekki. Er eitthvað líkur á náðu kortinu mínu? Já. Þetta er alltaf fyrst í lútið. Ó, mitt. Þægilegt þegar það er búið að byggja svona í kringum vaninn. Þegar ég segi Patti, segir þið pulsa. Patti. Stefán, hvað segir maður? Pulsa eða pilsa? Pulsa. Pilsa, væntanlega. Hvað segir þú? Sem er rétt og það er pilsa. Oj, maður. Þegar ég segi Þessi matur er vondur. Þegar ég segi Patti, segir þið pulsa. Patti. Pilsa. Ekki pulsa. Það má alveg lækka hljóðið í þessum fucking van, sko. Það má það. Skjóttu e-mail á, Epic. Epic. The goddamn weird noise. Epic, if you're watching this. Epic, my son has a hearing condition, so this van is killing his hearing conditions. Since when did you have a son? My son has a problems. Hvað varst að segja hvað með? Epic, my son has some problems, so could you please... Komdu með shotgun skot, krakkiðinn. Ég er með shotgun skot. Af hverju þú alltaf svona toxicinn á Discord og eitthvað? Chatinu. Ég veit það ekki. Ég er bara toxic. Alveg mig? Bara skotað þetta. Severance. Já, gaurinn, hann var að spamma símanúmerinn í þessu raffaðna. Aha. Sann stoppa þetta að banna hann. Viltu bláa pumpu? Pumpu? Ég er með pumpu. Svo ég að segja. Nei, hérna, viltu svona shotgun á þú? Já, ég kom með 7, allt góð. Já.
Ég er sko ekki með 85 úr þessu lama sem opnar. Ha? Já, takk. Splitta. Það verður að splitta öll lamanum. Hey Severo, gefðu Stefáni pumpu. Nei, hann bara... Pumpur mína. Strákar, það er hjól hérna. Chest. Oh, damn. Hvað er það? My chest now, bro. Hvað er það? Chill. Damn. Hvað er þetta fucking chest? Ok. Ég er búinn að... Allir er að svara spurningum sem að Patti spyr. Ok, Patti. Var kallar hann Juna næst? Já. Patti spurning. Kjart. Holy shit. Ertu í fæti? Kinda. Ok, ekki. Kjartan fíla Patta pulsu. Hvað eru gæðinir? Við beilum á ykkur og fengum fucking vilkni. Hvað eru gæðin? Það er neðan mig að koma upp til Það mín er núna. maður grappla hann hjá sér. Holy shit. Æ! Já, ég bara. Leggur mér í burtu. Það er smá í træða. Ég ætla bara að lítið kamper. Þetta er kamper bóksinu. Nei. Af hverju ekki? En ég er kamper. Það er svona hauss fyrir mig að ég er kamper. Baby shark. Kjartan, hvað er að gerast? Ég sá þetta gefur að klaumell streamin ykkar. Hvernig sástu það? Þegar maður skrólar, þú veist, bara í descriptioninu, getur maður að sé það. Já, ég sá það. Það er alveg frekar pirrandi, sko. Það er samt bara út að... Ég heyri ekki annað en Geri, svo fokki fyndi vídeo sem það er fyrir gæðir og var bara að dansa. Let's go. Ég er bara að kampa allan á tíma. Geri, þú vilt ekki kampa, sko? Elskar kampa. Af hverju? Já, Siggi minn. Mæla hérna. Tomper! 75. Heitir Tom... Ég heitir Tomper skinni fyrir 75. Tomper skinni með ekki iconic. Oh shit! Shit! Get me the fuck out! What? Það er amma hálfur. Ég skaut hann. Hvernig er næsta Fortnite mót? Það er góð spurning. Ég get ekki svarað þér. Shit! Jafngetur, fuck. Ég var með bæ. Ertu til í að... Drepa hann að gæður, ég vaði mig. Ég er kampar, en ég þarf aðeins að kampa sem kampi. Nice, settur trapp, vel gert. Ég ætla inn hérna, þannig endilega kottu bara að revive mig. Ég held að gæðin sé að kampa í kringum. Kottu hinga inn og revive. Kottu inn, snögg. Ok, ertu með eitthvað heal? Nei, því miður. Við hlaupum þá bara. Þetta er að hlaupa mig, þetta er fucking 300 leið í kringum okkur. Hanna. Holy! Svona. Nýfæran. Aftur! Holy! Fekk ég killið? Nei, því miður. Akkur ekki? Ég veit ekki. Æ, ég er að reviva hann anskota. Ég hef þetta klára hann, ég vissi það. Það er rétt, þetta er fucking hacker. Toxic. We got them toxic. Kjartan. Marathon. Severo, takk fyrir að spila. Við ætlum að leiða Patta pulsu að spila. Sjáum hérna. Stefán. Já, Kjartan. Hættu að spila stretched. Það er orðið verra, sko. Gerð mikið með hann við. Guður, ég veit ekki hvernig. Skal ég kenna hana. Ég get ekki að væta það, Patti, sorry. Ég skal henni væta hann.
Láttu mig vera hóststofun. Nei. Það ok. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. Hæ, Patti. En að hætta niður geirunum mínum, please. Patti er OG. Hæ, Patti. Hvernig virkaði þessi leikur áttu, man? Heldur henni tvöfald off og hérna skítir á meðan, þú veist, það ertu bara að koma í vinn. Ok. Doppel í kér. Hei, Patti. Þessar. Hæ, Patti. Hvað er það að hoppa? Retail. Það er ekki nóg lútan það í fokkin eldfjallir fyrir 4 að gera. Retail. Það er alltaf hérna húsnæðismegin en ekki fasteigna-megin. Það var einhver sem sagði mér það. Hvað segir þið? Það er alltaf húsnæðismegin, ekki... Já, veist, hvað er þetta að tala um, fattur? Akkur er þetta að segja þetta allir inni? Bara þannig að ég sé landa á réttum stað, skilju. Sevrok segi vera... Ég fatt að ég var... Sevrok segi vera... SS ekki. Hæ? Býtu, what? Er Sælista sem G komin aftur leikinn? Já. Ok, ég er ekki búinn að spila hann leikinn svona í 2 ár. Það getur ekki verið, hann kom út fyrir 2 árum. Já, spilið fyrra, sko. Kjartan, það var að spyrja hvort þú getur gert custom game. Svarið er... nei. Jú, ég get alveg gert það. Kóti verður bara Stefán Sökkar. Nei, ég er að grínast maður, chill maður. Það er ekki góður í þessum leikmaður, shit. Shit. Er það bótt hérna? Nei, þetta er sokkskinn. Bótt eða bolti? Kóti. Nei, ég er fokkunum upp með hann. Ertu með mínum fyrir mig? Patti. Nei, ég notaði bygg. Ég er að byggja þessi ekki mig. Hvað er þessi bótti maður? Manstu hvað ég sagði? Bara doppel ekki hann. Gabbi er með mini fyrir mig. Ég kann bara rush upp í. Já, rush upp í. Ég er síðust player. Ég er planta. Koma strákar, Smókaði fyrir mig. Ég er að smóka. Ægir. Ég með takk fyrir því. Er þetta Arnór Feskur eða? Hey, fuck, æsöka maður. Shit. Mátt aldrei sleppa tvöfald þá. Aldrei sleppa tvöfald þá. Mér líður bara eins og ég sé komin í Game of Thrones eða Lord of the Rings. Easy clap. Stráka, tóku í killið mitt. Tóku í killið? Ég ætla að vera að pussa í dag. Gjardan. Ok, hvernig opnaði inventoríum mitt? Býtur að fucking Kontroll haltinn delete. allt eða eitthvað. Já, ég. Hvaða verslun veslið í? Item shop. Tókst ekki mín, hver tók mín, já? Ég er reyna að finna út hvernig ég droppi þessi drasli. Þú kappar ekki raskat lengur, sko. Nei. Ertu ekki blekknað þetta eitthvað? Jú. Hvaða verslun veslar þú í? Ég? Já. Bónus. Varst þú ekki að spyrja þess aðan? Hvernig settu niður?
Ég vinn í bónus. Sevra okkar að kopja þig. Samt vinnufélagarnir mínir, ég vinn bara með dópistu sko, shit maður. Þið heyrðu það fyrst hér, það eru dópistar að vinna í bónus. Já, þriðji vinnudagur minn eða eitthvað. Ég var í pásu og svo þarna kemur bara einhver gæi annar í pásu og bara hvaða mótel ertu? Og ég bara, þú bara, gerir kókain eða eitthvað, dóparu og ég bara, nei. Og hann bara reyndi að selja mér eitthvað drast sko, ég var bara, what the fuck. Gauður, dóp er ógeðslega. Já. Stefán, ekki dópa krakkar. Ef þeirra efast ekki Stefán gefur ekki það. Hvað sagðir Kjartan? Ég segi ekki neitt. Hvað sagði samt Severón að þú verður að gera? Hann sagði að fara að kalla hann til hann næsta. Gleymdi því sko. Hvað eru sensitífið? Ég er ekki að reyna að vera leiðilegs. Það er ekki ógæðslega tóksík. Nenni að vera busskamp, byrna buss squad. Það er buss hérna fyrir ykkur. Buss squad. Please sendi mér. Please. Ice squad best með þeirra. Einhver, Gabbi. What the fuck? Gabbi, buss squad. Á hverju ertu? Ertu á hoverboard eða? Já. Hefur aldrei séð það eða? Já, gemmir. Þið ætlum mig. Fokk maður, ég er líka með blöðu. Yes maður, það er buss squad. Let's go. Buss squad. Ætlum mig. Hvað er það? Æ, shit maður, ég var á. Hvað? The Boost Boys. Shift. Ok, ef að fara í eldfjalli eða Dusty, hvert vil ég fara? Er ég fucking eftir maður? Það er gör, ætlum mig. Má ég ná að hoppa? Var það rigning úti eða? Bye. Þetta er eins og með soundið mitt allt og hátt sko, ég er ekki raskat ykkur. Bye bye. Wahoo! Hvað er hingað upp að þetta? Ok. Sjómlegi, við erum alltaf langt í burtu frá Kjartanu og hennum. Hvað gerir þessi points þegar maður lendir? Rift to go fyrir ykkur. Þú veit, er ég nettur maður, ég er að hérna benga 300k points bara jump eftir jump. Strákar. Hvað er til mín, ég er með eitt annað nýtt fyrir þig. Það var verið að skjóta mig. En samt hvernig náði 500k points? Það er einu sem skiptir máli. Gæli, það er alveg sama, ég er fucking nettur. Já, þú. Ég er að koma Kjartan. Nei, hvað þú ert að fara frá besta parti. Ég er að koma að þú. Akkur ert að spá ég að færa setja hér. Hvað fucking hamstur er þú maður? Sleipna. Þú er alveg að horfa á eitthvað stream eða ekki? Ég? Já. Voða lítið. Þannig að þú er aldrei séð alltaf rast. Stefán, farið í þessa bolta. Eða farið í boltan hana. Skiljum mobile-gaurin eftir. Ok. Gauð, tjóðl er ég fucking eftir, er þetta Overwatch eða? Fucking... Nei, hans! Já, let's go. Ég er að koma Kjartan. Stál mobile-gaurin. Nei, hann er með bretti. Guys. Ertu að segja þessi gaurar eða hvað það pæfa? Gaur, við erum alltaf spread, sko. Við erum alltaf spread. Ég er með nýtt meta í þessu seasoni, sko. Shit, maður. Félis í 3. Nei. Kjartan, hvað er kódið þitt? Gettu? Það er Kjartan. Hvað var að spyrja á chatinu? Stík, fyrst þú getur líka bara að skrifa kódin, eða supporta creative kódin út í fucking chati. Nei, titles. Er ekki kód bara fyrir streamers eða?
Já, ég er YouTuber, sko. Hvað er stærra aðdáandi? Ingi Bauer að patta pulsu eða patta pulsu af Inga Bauer? Ingi Bauer að patta pulsu. Strákar, við erum alltaf spredd, sko. Hættu þessu rugli. Mér finnst að kynna hennar ánum Inga, sko. Ok, rýp. Það er geir Patti, ég ætla að sína þér geggjaðan stað. Deyrið ekki það? Það var... Nei. Wow. Ég er bara að hana. Þessi staður, maður getur ekki fucking dáið hérna hann. Nei, fyrst maður þarf ekki að gera það. Maður er bara hérna. Kemst ekki, man. Bústaði bara niður. Blá pumpa. Þessi sér að like. Jó, man. Súklaði krem. Maður er bara hérna, sko, maður þarf ekki að gera það, sko. Við hefum bara chillað hérna. Jú. Það er mín hérna. Þessi leikur á hann sem ekki bullshit, sko. Getur ekki bara verið hérna? Ó, það gæði þetta. Hvar? 330. Ég týndi honum að fór upp þar. Já, hann er norð. Já, hann er það. Það er hægt að grappla fólk eða? Já, það getur grapplað mig, sko. Koma. Viljið þið fæta hann að gæja? Ég er með þig. Við förum hinga. Þú þarf ekki að halda það. What the fuck? Hann er að fæta. Mobile Guy er að fæta. Mobile Guy er að fæta. Mobile Guy er með þetta, hvað er það? Herru, ég náðu því. What? Hvernig... Þannig að koma í hálfum mér. Ég vil er ég að negla hann með maður. Þú þessu auðvitað maður. Ég heiti Stefán, viltu góða okkur? Kjartan, þú veist erum við góðið maður. Við erum að negli þessa bjúsalinga. Fíla. Ef við ekki bara fucking beila og reviva? Já, maður taka. Já, fucking búi. Bara beila og reviva. Já, herru, ekki... Kjartan, hvað er? Ég er að leiðinni, sko, ég finn ekki. Veistu hvað þetta er? Ég er hér. Ís. Byrði, ég er að heala. Já, Kjartan, heala bara. Ég svo að heala ég, sko, þetta er. Kjartan, ég dey eftir 10. Nei, ey, mobile, revivaði núna, hans fucking kicka þér. Jésús. Herru, ég ætla bara að hinga. Það er eitthvað að lenda á okkur. Ó. Það er hann fucking toxic gæi hérna. Takk. Hann stál fucking boltanum mín, menn fucking... Mobile Guy-in. Oh my, þið stálu báðu boltanum okkar, hvað er að þið? Shit. Ey, byrju, ég held að setja hann hérna. Fyrir þig, Patti. Ekki fyrir mig. Já, Patti. Hvað pumpa? Æ, fuck. Hérna, blá pumpa. Spas. Ég er að koma. Það eru boltar hérna. Gaurar. Ó já, ég með boltar. Stefán, takk til þennan. Það er streamer loot hérna, sko. Streamer loot. Nei, gaur. Það var ekki... Ég ætla að fá þetta streamer loot, sko. Ó, hann vil shotgun, sko. Akkurat. Gjör svo vel. Beila á hann. Ó, það gæi inn í eldfjallinu. Já. Nei, þetta, veitu, what? Hvað var það? Þetta er glar. Það er snjóbretti. Flugar eða svona fuglar eða... Ég er með snjóbretti. Gjör, það vill, einhver Arnór vill að ég hosti customs. Ekki sens. Hann kallaði mig baby, hann ég þarf að gera. Segðu á hóstri á að nota kóðan Kjartan. Strákar, komið í sónu að vinna með hennar leik, hætti þessu rugli. Komið í sónu að vinna með leik, það er gæði hérna. Líka hérna. Ég sé hann. Hann stendur kjur, ég ætla að snæpa hann, þess. Herðu, ég droppaði shotgunum mínu. Það var nelt bóta mín. Helvítis auðmingar.
Bísa Bíddu, líka. bíddu, Droppaði Patti. sjokkurinn minn fyrir Gæinn fucking stendur kjur. hackera. Hvað er ég að gera? Guys, þannig að fyrir Þú vil sökkar þessu búi, maður. Patti, að drita á gæjan sem er þarna. Já, ég er að deyja, sko. Það er flott. Ég var ekki á móti shotgunni, sko. Patti, það komið til þín. Mobile gun. Ég er með lunchara. Já, byrjum okkur. Ok, bye bye. Finnum eitthvað pump fyrir mig, sko. Það var... Já, komdu. Það er sweaty gæði hana, sweaty gæði. Já, beilum að þá, sko. Nei, komdu. Við viljum að maffa hana felvíti svíninga, maður. Hann Gera veit ekki á fyrir mér. það. Ok. Ég takka hann 100 og eitthvað með bóðanum. Ertu sjúkur með hann að boga, eða? Hvor er hann? Já, Ha? ég er fucking... Það er ekki fucking kísa þarna, maður. Og það er svona yeet nades. Stefán, kottu. Streamer, by the way. Hvert að þau koma? Til okkar. Nokka hann! Kottu fyrir aftan hana. Sjó, fyrsta killi mitt. Gertsæti. Fyrsta killi mitt. Nei, kom hann. Í langan tíma. Endilega... Æ, ég er alltaf hann að revive hann, þá fæ ég ekkert kill maður. Þetta er pirrandi. Þegar ekkert verið að fara að segja kortið mitt, allt í góð. Við erum að maffa ykkur gæða, sko. Pinn mér með. Það er kísa hérna. Kjartan er að koma að hjálpa þér. Vel gert. Stoltur. Ég heit ekki skotan mínum. Gaur, ég er svo fucking lélur. Ég er bait. Ég er ekkert um að bait fyrir þig. Gaur, þú ætla að karja. Það er meiri auðmíkir að koma. Ég er það við... Já, ég er með 2 kaffar í koti. Hvað er þetta? Nei. Gef bara hérna. Þetta er bra. Hérna er Stefán og Mobile. Hvernig skausti fyrir aftan okkur þegar þú horfðir hérna? Var þetta ég sem skutt? Ok, við erum dauðir. Við erum 100% dokkinn dauðir, sko. Gæðin með RPGs og allt, sko. Ok, hann snappaði mig. Snappaði í hausinn. Gæðan, þú vart að ressa mig til að vinna. AFK. Ok. AFK. Alltaf skjafti, Stefán. Sorry, guð, ég er bara smá pirringur í mennum. Hann er ándjóks hóra. What the fuck? Þú ert með það. AFK. Hey, hann er buffa. People of Gjarnan, ég trúa þig, með það minn. Skellur.
Ef ég spóla tilbaka í streamið. Skilja. Þú veit, ég sé hvernig Kjartan dó... Nei, come on. Kressaði leikurinn. Búm, leikurinn krassaði. Og slaka með ljósin. Meistarinn er komin aftur. Blessar Hafstedt, mestari. Tjällin góða. Gleðilega mánda. Nei, herru. Aron Tjan. Blessaði Viktor Leo. Nú er ég að fara að taka. Stefán, kallið minn. Blessaður. Nei, sælir. Stefán. Já. Við heyrum ekki þér. Nú er ég að fara að taka. Stefán er eitthvað seint. Stefán, kemur þetta Classic? Já, Classic, Stefán. Það er miklu betra. Halló? Blessa, Kjellin. Hæ. Stefán, ég fann þið svona fyrir 2 mánuðum. Það er svona næs, það er svona íslensku streamer. Geggjör. Það er alveg margir íslenski streamer. Spoisi Danne, Árnexi, Gleisabósi Pínuhættur. Nei, ég var bara að leita á svona Fortnite-vídeó og svo fann ég Stefán og það er svona næs. Inga og Stefán æskóld. Það er gaman. Stefán, getur þú giftað mér ykkur? I love you, bro. Nei, þú fær ekki neitt. En ég bara spyrja, af hverju tókstu admin af honum Danna? Gerði hann eitthvað sem hann mátti ekki? Ég heyri það. Ha? Ég heyri það. Gerði hann eitthvað sem hann mátti ekki? Aron FSS, hver er það? Er það vinnuðinn? Stefán. Já. Hvað ertu með mikið V-Bucks? 1000. Já, þú ætlar að gifta mér þessu skinni núna. Mér langar bara í hana Magma-rappi. Stefán, ég vinn þig í 1v1. Hvenær byrjar að selja hettupeysurnar? Oh my god, strákar, ég líka. Við erum svona allir byrjað að spyrja, viltu gifta mér eitthvað? Come on, please. Stefán, ég var alveg til að veitur röddi, sko. Það er næs. Má ekki hafa sjátt að það heit vinn minn annars, Stefán? Endilega. Aron XC á YouTube. Hann er 380 subscriber. Ok, ég ætla líka að sjátt þetta. Mobambayó, eitthvað eina skrítnastu nafni í Twitch. Hvað er að gerast? Hver er með lélega mic? Ekki ég. Sindri. Nei. Jú, það er Sindri. Jú. Ég er að prófa að mjúta Sindri og sjá hvað það hættir. Þetta er Sindri, þetta er í honum. Hver er til í að... Stefán. Já. Hvenær ætlar að byrja að selja hettupeysurnar? Takk, Berki. Við erum að bíða eftir smá samningaverðum, þannig að við erum að... Hann er að fá díl. Hann er að díla. Já. En ég held að það verði... Það verður bara í eftir manni mæ, sko. Fuglum minn út úr herbygginu, það er vandamáli. Hanna, Stefán. Já.
Hann hefur Gunnar Freyr, veistu hvað það er? Gunnar? Nei. Hann kom einhvern tímann í stúdíu okkar, hann er eitthvað 16 ára, 15. Já, Olli Sóli bættar. Happy Amlet. Þegar hann komið í stúdíu ykkar. Happy Amlet, já. Hann Mæki minn var... Fór hann ekki með ykkur í bíl þegar hann var á Fortnite-mótinu? Oh my god. Já. Stefán, Mæki minn var mjög ömurlegur út í að fuglum var inn í herbygginu. Já. Það er hann örugglega hljóðið sem þið heyrið. Það er ekki að segja mér það. Það get ekki allir talað á sama tíma. Já, ég er bara að mjúta hinn, en ég heyri ekki hann sé að tala. Já, ok. Ég sé gott, sko. Ég skal unmjúta hann. Ég sé mjög fínt, sko. Á Monday. Mánudags klukkan er að vera 7. Já, rétt þegar Magnús. Hvenær ætlar að hætta að stríma, Stefán? Ég held ég hætti bara að stríma bara næsta 50 dag, sko. Það er bara síðasta strímið. Damn. Hefur Stefán, strímar ekki eitthvað alla 50 daga? Jú, ekki búið á Ergo. 50 dagar í dag? Nei, það er mánudagur. Það er nefnilega mánudagur í dag. Það er páskafrí. Ég var gekka glaður yfir það var páskafrí. Páskafrí eða páskastrím? Páskastrímen. Hvenær ætlar að hætta að stríma í dag? Til 12, hann hefði aldrei hætt að stríma. Í dag. Ég kann vona. Ok, hvað heitir kódið í item shopinu, Stefán? Ég menn Kjartan. Mamma mín... Já, ok, bara Kjartan, kód Kjartan. Já. Nei, Ice Cold. Ice Cold? Nei, við erum ekki komnið kóðan þá til mér. Ó, en það virkar að skrifa Ice Cold. Sko, hann Alli, nei, Stefán. Hann þegar kódið kemur, mamma mín líkar að fara út í Chicago í 18. apríl, þannig hún ætlar að kaupa með $80 gestkart og $100 gestkart, þannig ég ætlar að kaupa eitthvað legendary skin með þitt kód á ef það kemur. Ok, við slumum alltaf sem kóda Apex. Apex, Kjartan. Leikurinn krassaði. Getum við ekki notað hvað heitir þetta? Getum við ekki farið í custom game með Kjartani, eða þú veist? Lennur þið ekki það? Nei, mér langar ekki að hafa 12 manns í lobby. Nei, það verður ekki í lobby, þú ítur ready og hann startar svona og það er bara svona, það er ekki 12 manns í lobby, sko. Ég aldrei farið í einhverja custom game með einhverju, sko. Það er ekki eitthvað gaman. Það er bara svona 12 í leik sem þú þekkir. Það mótið þeim bara alveg venjulegum leik. Já, ég vil ekki hafa 12 manns, það er svo fáir að keppa. Ég vil keppa mótið mörgum. Já, reynda. Þá hafa þeir svona, vinir mínir gerð... Á, fokkin. Ég verð að mjúta hann, sorry. Ég má fá hana. Stefán. Já. Þannig að vinir minn hafði svona, það var bara svona, það var 20. Við höfum bara í eitthvað 3. stæðsta hringnum eitthvað, þá byrjuðu að fæta. Já. Og sem svindlu, Stefán, mér er eins og ég er fanboya. Ég er svona fanboya, sko. Nei. Og sem svindlu, Stefán, þeir voru bannar, eða svona drápu á, þess að Kjartan myndi geta ban á, skilju. Hann maður hefur tíma til að lúta og brjóta, það er svona skrims, skilju. En ég var að spila með Tomper í gær, það gekk gaman. Já, þú sendir það á Discordi. Já. Það vinur mér segði að hann mátti aldrei ná að spila með Tomper og ég var bara að horfa að streama þessi gær og spila hann að spila. Og hann sagði, við erum með creative, þeir voru Okki Vaff Daniel og Okki Vaff Tomper, þeir voru á móti mér, báðir. Og þetta hefði drepið mig með pickaxe, bara skótun að gera mig lóð og drepið mig með pickaxe. Þá myndir ekki taka leik með mér, en ef ég myndi ekki ná að drepa mig með pickaxe, þá myndir það taka leik með mér og ég náði að drepa á. Og þeir voru að gera mig lóð og pickaxe mig og þeir náðu ekki að drepa mig, ég byldi það svo vel. Cool story, bro. Mér fannst PC eitthvað erfitt að spila á. Ég meina, ég hef aldrei gert það. Já. Ég átti vinn sem heit Elvar og hann lefði mér að spila Batman-leikinn hans á PC og þegar bróðir hans var að nota PlayStationi og það var hann að Batman Arkham Knight og prófaði ég svona, shit, hvað það er erfitt.
Skil ekki. Og by the way, Stefán, gott þarna pump í hausinn hann á hann í streaminu. Ég var að kleina þig. Takk maður. Geggjað. Don't take my gun. Ég reyndar. Þú varst með Legendary Pump, eða ekki? Stefán, okkur ég aldrei sé þig og Inga verið í 1v1. Mér langar að sjá það. Það hefur gerst. Úff. Gerir vídeo það, 1v1. 1v1ing The Rock. Hvað þetta þessu mapp? Thank you, Kjartan. Hvað var Kjartan að segja? Hann var að segja að skjárum var zoomed inn. Kjartan líka bara kongur, sko. Já, Magnús, það er fínt að spila með eitthvað civilized fólki, sko. Hvað var í þessu testi? Það var bara hérna... Má ekki að sjáta það einn annan líka, Stefán? Endilega. Jésus, sakra. Magnús Torra. Sem er í chatinu. Ég ætla að sjáta á þann hvað heitir hann? Manna ekki, það var eitthvað... Veistu því hvað að gera það? Ég ætla að sjáta mömmina. Hefur sjáta það bróðinn, Stefán? Ok, enginn svaraði þessu. Mér langar að sjá Stefán og bróðir hans hérna 1v1. Þá horfur þetta stream. Aftur. Stefán, eða þú var 1v1 fyrst, gerir við lista? Stefán, gerir við lista? Gerir lista og sem að drepa. Stefán, myndur þú gera lista svona, þessi var fyrstur, nei, veist, kommentaði fyrst, annað 1v1, eða þú veist, svona lista 1, 2, 3. Ég veit bara ekki bestu leiðin til að 1v1 eitthvað, sko. Þú veist, við reyndum að gera það. Og þá bara fylltist þarna custom dotið þarna í hérna... Nei, þú er bara að kikka fólki og til hamingju. Ok, svo má ég aðstæða. Háðu á public, Stefán. Nei, private. Og innvæta gæja og kikka á hennum svo. Og svo innvæta næsta. Stefán, það er big shit hérna. Hvar? Já, takk. Gauð, leiðu Stefán fót, maður. Við viljum ekki láta streamerinn deyja. Stefán, já, afna. Stefán, hvernig er það hér? Ég veit það, ok, ég nefndi ekki að vera nefnilega, sko, ég flikti að segja þetta. Nei! Herru, það er eitthvað Hvað gerðist? Það er gæi. Ég heyrði eitthvað gæi. Já, ég heyrði eitthvað. Ok, jó, strákar. Hei, kampfæði fyrir þig. Það er eitthvað að snæpa okkur. Thank you, my brúda. Það er ég. Beil. Það er að fæta. Hvernig ert að fæta? Já, ég er að fæta. Við erum að læna. Ég er að nokka. Beint inn í sónist. Við erum að fara langt. Já, maður. Hann er hann. Hvað er þetta, Stefán? Nei, ok, ég held að það væri vinur minn. Þú notar sama hluti. Sama skinn og... Nei, strákar. Já. Ég kann það ekki. Ég er að impulsa minn í sónið. Akkurri? Já, ég er inn í sónið, ég ætla að vera... Straka, launchpaddan ofan á. Sorry. Rafael, ertu ennþá að fæta ykkur að gæja? Já, boys, já. Hann er low, sko. Ég er að vera að pusha hann. Hann er 1 HP. Ég veit ekki hvað. Það er hér. Draf hann. Já, maður. Ég er að koma í Same. Ég er panta að fá eina gold skarnum, sko. Já, ok, þetta er mitt lút samt, ég draf hann. Já, ég veit. Hvar er launchpadnir, strákar? Ég er með launchpad, ég skal setja hann bara. Ég ætla að medkita mig fyrst. Ég var að merkja sem það er ofan á hana... Er þið með eitthvað healing, eða? Það er ofan á hólnu, Stefán. Ég er með 2. Gula? Ok, hvernig með þetta launchpad? Hérna er launchpad, Stefán, annað launchpad, svo gerum við launchpad aftur. Já. Stefán, þú getur labbað þarna og svo er mér launchpad, svo getur launchpad aftur með. Svo er með Hver er launchpadið? Hver þurfum að nota, maður? Sitt, ég þarf að ná í SMG. Hver er með þetta? Ok, við þurfum að drífa okkur, allir áfram. Þú getur lækkað aðeins í magniðinu, ég heyri svo ógæslega átt þér.
Það ekki hægt að, þetta Bose heyrnartól, sko. Já, Bose. Já, við samt lækka í mæknum. Það ekki hægt. Þetta svona heyrnartól. Ertu á PlayStation? Já, Þá getur víst lækkað í mæknum. Ég að nota örðugi sem headphone, sko. Já, Ég skal taka stretch af. Já, Ég skal reyna að finna hvernig maður gerir það, sko. Er það gæðir að fæta hérna? Já, ég sé ég með þér þá. Já, ok, ég sé gæi eitthvað að reyna að slæpa hann sem ég var á. Ef að fara third party eftir hún. Það er hérna líka gæði, það er launchpadina. Já, ég veit það. Já, ég veit að það er, ég held að séu annar vinur hans eða eitthvað sitt. Það er allan að gaurar þarna. Ná, drefi. Oh, nice. Good job. Var hann með eitthvað mini eða eitthvað? Fyrir mig. Hann var með eitthvað smá bandage, sko, ef eitthvað framveg. Æ, kom hann. Það byrja að fá frame drop. Fuck! Það gæði hana. Og við erum ennþá að rota í synginu. Ég er svo lóður í þessu. Áfram, boys. Shit, aðri hverju getur revive mig, Sindri. Ég skal gefa bandage. Eitt getur revive mig, please. Ég mun gefa hann heals. Ég get það ekki. Já, ég veit það, en Sindri getur það. Ég skal gefa bandage á... Ég var að tala. Ég er Sindri, sko. Ó, hæ. Hann veit ekki þig. Hann er núbbi. Nei, ég er ekki enn... Strágar þeir að fara að deyja í sónunni. Nei. Það er ekki að gera neitt í. Ertu með launchpad? Nei, ert þú með það? Nei. Æ, fokk, þeir eru með fokkir. Þú náður hann. Vel gert, vel gert. Hlöftu inn í són, hlöftu inn í són. Við getum það alveg saman. Þetta er flæst. What? Þar ég að revive ykkur, ég stend fyrir utan sónið, sko. Já. Áfram með ykkur. Ég þarf að nota það. Ég er með tvö... Drífið ykkur. Já, ég þarf að nota það. Það er ykkur að byggja sig á mig. Já, við drífum okkur eins og við getum. Við erum dauðir. Náðu henni í sónið, eða? Já. Já, næs. Cabrita, þú nærið þessu. Já, maður. Ups. Shit. Vittu sátt. Já. Cabrita, nærið kortinu mínu. Já, maður. Hérna er bandage. Ná, hann þar. Já, vel gert. Cabrita, nærið þessu. Ég er að fara að hafa. Við þurfum bara að bíða í smá stund, sko. Náðu kortinu mínu. Já. Oh, shit. Gaurar. Oh, shit. Híla. Jésús. Blessaðu, hvað er gaman. Það er kortið, við... Ó já, við getum farið hér. Þú sér kortið á kortinu. Náðu kortið í Stefáns. Kortið mitt er hér. Já. Já, við erum að lenda. Og við getum híla hinn gæinn í Og leiðinni. medpackið mitt. Og skal... Var hann með eitthvað að híla eða eitthvað? Medpackið. Ó, gaur, ég get ekki revive-ið. Nei, jú, það er hérna, í blokkinni, Já, ég veit það. Blokk, já, ok. This is a game, sko. Leiðum þeir bara að fæta, Fyrir með fjallið svo fyrir við hringist á hann. Beint í blokkinna. Já, maður. Hefur Sérðu svo bara allt? bíla að skjöra hana. Ég er með 2 medkit, ert þú með eitthvað minis? Nei, maður, því miður, annars væri hún að drekka. Ætlar að fara í sónu og... Nei, hvað er það? Rafa. Beila á hann. Já, vel gert. Ó, nokkuð einnaði. Drifum okkur. Beint upp á fjallið og híla þessu. Já, ég er að koma. Þeir eru að fara að fæta hans. Heitirðu Magnús Torri eða Magnús Torri? Það er eitthvað stórt Torri á YouTube en Torri. En Torri á... Ok. Erum við... Það getur verið trappan inni. Já. Já, ég er ekki að fara inn. Eru þið með trapp eða? Já, maður. Já, ég er með 2 trapp. Ég er bara... Það er svo hátt, ég er líka með trapp. Ég ætla að nota medkit. Það er að blæða. Já. Það er eitthvað að launchpada. Það er eitthvað að launchpada á Sindra. Sindri, þeir eru fyrir aftæði. Heyrðu ekki inn? Nei, byrju. Jó, ég heyrði alveg í það, en þeir voru bara yfir okkur. Ok. Beint í vagnin, beint í vagnin. Það er gauðra þarna, akkurát. Já, snæpa það bara. Það er að það. Já, ég er að fá gott shot. Új, maður. Þetta er ástæðan ekkur
Hann er með rocket launcher. Sástu þetta? Sástu þetta? Nei. Þú sérðu þetta? Sérðu þetta? Sérðu mig? Takk þetta, komdu með það, komdu með það. Náðu þessu. Þetta skinni geggja gott. Náðu þessu, hann er kjur. Já, vel gert. Þetta skinni fucking fræg. Vel gert. Með það. Ég elska hann á snæper, sko. Þannig já. Ég held við getum ekki revive ykkur. Jú, rössaði bara Ragnar. Farð þú núna, ég skal drepa, ég skal rössa hérna. Farð þú að revive Stefán. Og... Ég skal skjóta hérna. Hvað er hann að koma fyrir aftæði? Rafael, þú voru að verja Sindra. Nei, ok, þú nær. Já! Nei, kom hann. Anskotans maður. Það er annar homo á fjallinu. Já, ég veit það. Spoisi Fríman. Raffi, nær þú vagninum? Það er að finna sem er fáiði. Það er að finna sem er. Það kom að vera þess. Please. Before I die. Before I die. Finnir sér hann. Raffi, þú ert með launchpad líka. Það er launchpad. Medpack. Þú verður að ná í hana. Launchpad. Hvað er það að gera það? Nærðu vagninum með það? Nei, ég næ ekki, ég degi hann þar. Sorry. Ég væri búinn að gera. Hei, það er 2 móti mér. Ég ætla bara hér með hinn. Getur haft hljóð, ég heyr svo hátt í þér. Það er pínu stressandi. Raffi vinnur. Ég skal reyna að mjöta mækið minn. Ég er bara hafður hljóð. Það er bara best. Já. Þegar ég er með rocket launcher, ég er alveg ok með rocket launcher, sko. Það eru 2 móti mér. Er það annar leikur að ég vinn, eða? Kannski. Ég er bara spenntur, sko. Það er annar leikur að við vinnum. Kannski. Lega mér, sko. Bara bíða eftir þeim. Hvar eru þeir? Ég vil það standur. Þú droppaði honum fyrir medpack. Þeir eru hann. Já, ég veit það. Ætlar að rocket launcha það? Ég er bara að bíða eftir þeim, sko. Ég er svo... Ætlar að segja shot the fuck up á herra hugin. Þú veist þá hefur rocket launcher og það getur gert það. Já, hvað með rocket launcherinn? Takk það. Þú verður að hoppa. Rocket hann. Nei, ég náðu ekki að hitta hann á því. Já, vel gert. Eða hræta hann samt, sko. Það er best að gera, skjóta rocket launcherinn og svo skjóta vegginn svo... Já, gera það. Ég veit það. Ég Do that. ætla bara að bíða eftir hringnum. Do that, bro. Hann kemur, Bro, gera það. Ég held að sé bara 1. Skjóttu rocket launcher. Nei, ok, það var svo hræt. Og drita skar. Nei, þetta er leið. Ég veit hvað ég er að gera. Ég er að hugsa eitt. Hann á niður á. Hanna. Já, maður. Nei. Eru einir hringnum? Ég sé ekki hvað, þeir eru ekki báðir vinir, sko. Þeir eru definitely ekki báðir vinir, sko. Új, maður. Ég er ekki með mikið rocket. Spara þessi rockets. Já, við þurfum að laga þetta stretch, sko. Er þú ekki með stretch skjá, Stefán? Ég þarf að breyta þig. Alveg nota þú stretch skjá. Já. Vel gert. Ok, 2v2 situation, maður. Nei, 1v1 situation. Hvar er hann? Hann er hana. Skjótti hann að vera hérna á tré og svo að drepa hann. Nei, ég ætla að hafa þetta skrim sem það sé ekki verið óslega lítið. Takk hann bara, hann vil alltaf sjá þetta döp. Vil ég sjá þetta win? Hanna, ójá. Döp! Ha! GG. Áfram, boys. Og droppa. Rockets. Rocket að turnin. Stefán segir í lobbyinu að ég má taka annan leik. Þú segir það bara mér á sama. Ég er svo einmana, altså. Fær. I am long. Stefán, annan leikur. Ég held að vera annan lobby og ég. Æ, ég veit ekki. Rafael á með flest kills, sko. Já, reyndar. Ég haf með 7 kill. Nei, 4.
Og við erum að 7 kills saman. Ekki góða leikur, sko. Hallar. Fólki ég vil fá að heyra í þessu fólki. GG chattu. GG boys. Hei Nonni og Sindri. Já. Ætlum að leiða ykkur fleirum að joina en Rafael kom að gegja dubbarn í endan, þannig að ég ætla að leiða ykkur fleirum að joina. Það var gaman að spila. Okay. Sjáumst næsta 50. Takk fyrir leikinn. Já. Takk fyrir leikinn. Jæja, þetta var gott upp. Hann joina aftur, Sindri. Hæ. Hæ. Ég var bara að checka. Mér langar að vera að spyrja eitt. Já, hvað er með? Hvernig var ég að spila með ykkur aftur? Þau eru næra að joina? Já, ég ætla að laga strax, innan að segja mig hvernig ég að gera það. Ok, ég skal leiða ykkur bara að spila. Já, bæ. Einhver joina. Opnum buri, Vá. já. Ég er búinn að laga stretched. The boys, what's up? Eru búin að laga stretch? Ha? Ég held það. Það er næs á stretch. Blessaður Stebbi. Þetta er ekki stretched held ég. Blessaður. Stebbi. Blessaður Kári. Hvað gerist við Inga? Hann er í... Ítalíu, nei. Hann er í Afríku að hjálpa börnum. Stebbi. Já, hvað segir þið strákar? Já. En því miður dó Gísli og Kjartan úr niðurgang. Það er svoleiðis. Og spónsítanir. En akkur voru að djóka samt með þetta? Ég var actually, mér leiði alveg illa, sko, eða þú veist. Út að í einu vloggi þá sögðu þeir að... Já, ég veit það. Gísli verið dáinn. Og niðurgang. Já, það var fucking... Just, ég vissi alveg að það var djókar, skilju. Það finnst mér. Stefán, er til að vera reddi, já? Nei, ég þarf að laga smá fyrst. Og ætlaði maður. Sjöta þetta mig, sjöta þetta Magnús þar á. Hvað meinarum maður? 3D resolution. Já, það er rétt hér. Ég þarf að laga það. Svona. Hvað er þetta Threads? Það er ekki á, það er bara PC, það er mjög gott og fólk hann tók það úr leiknum. Það gerist eitthvað við þarna kameruna, Stefán. Herðu, það var það sem ég er að laga, svona það er ekki búin að íta rétt í. Já, þú meinar? Æ, ég meina. Gildur þetta nett. Ég ætla ekki að kaupa þetta. Hæ, bóndinn Heimir. Langar í þetta, Stefán? Camo? Nei, ekki. Hvað er camo? Það, strúar. Já. Söpven. Ok, þetta er... frekar skrítið, sko. Magnús, er ég búinn að laga þetta núna? I'm not only perfect, am I standing? Nei, ég var alltaf með þetta stilt og stretched, en ég tók það núna í burtu. Og þetta var native? Já. En sagði þú ekki eitthvað um daginn að þú var með stretch skjá? Já, nei, ég meina bara stillingar á skjánum, skilju. Já, þú meinar? Mexíkó. Já, Mexíkó, þetta er best staðan meginn kallar það Tífú. En þú kallar það Mexíkó með. Akkur kallar þetta Mexíkó? Akkur ekki. Það heitir rassi. Og þegar Bandaríkin eru hér, heitir Mexíkó. Ó já, ég mitt, Bandaríkin. Þetta er rassi og þetta er Óli. Eða svo þetta sé Stefán og þetta Ingi. Stefán, er þú búinn að vera eitthvað mikið í Minecraft síðustu dagana? Þetta er Ingi. Nei. Ingi er eitthvað...
Openum byrja. Blessaður, velkomin aftur. Er þetta Ég skrítið? elska remix á ísbílinn, það er of gott sko. Það gerir mig alltaf... Krakkar, Já. hættið að spila töluleiki og komið að borða kvöldmatt. Ég vil spila með Stefáni. Ég nenni ekki að fá þetta elskóta skvöldmann. Ég vil spila með Stefáni, hann er miklu betri en kvöldmann. Ég er með 40 kók. Ef ég finnur bóðan og hann vill ekki hafa hann, þá er ég gott á bóðanum hana, ég er alveg... Við erum ekki að gefa þér bóða. Kannski, ok, ef ég er með heavy sniper, eða þú er með heavy sniper og ég er með bóða, ákveðin... My ass heavy sniper með þessan hræðilegur. Mér finnst það. Myndur þú skipta ef ég er með bóða? Það er rétt. Voru þið að stinga mig? Ha, nei. Eða minisíld? Ég veit það ekki. Nei, bara hún gerð mér það sniper, sko. Gerð mér það sniper. Chilla þig. Já. Chilla, þetta er bara leik. Er það að fæta? Þú bet. Stefán. Nei. Tók helvítis. Maggi. Ef við vinnum ekki þá eru þið lélegir. Bara þannig. Er það þannig, Stefán? Ok. Stefán, er það svoleiðis? Ef við degjum þá erum við lélegir. Nei, ef við vinnum ekki þá erum við lélegir. Ég var að vinna áðan. Come on, bro. Ég er djókir. Come on, bro. Það er eitthvað sem er best í sátt. Engin með mínu, hattur ekki bara big shieldi mín. Nei, byrju, ég er að lúta hér, Stefán. Ekki, Ég er að fara að þjófskorta mitt. Ég held að sé ykkur staðar hérna. Ég held að sé chestina. Má ég tjóka? Please chest. Það er ekki chest. Það er mekkið hérna, sko. Ég held að þú sé chest. Ég er að droppa bandage hérna. Ég droppaði 5 bandage. Það kemur ekki við, bóndi. Er Glazerbox dáinn, eða? Nei. Já, hann var að kommenta á Discord. Ef að kíkja hvað Glazerbox var að kommenta á Discord. Kíkjum aðeins að það. Ó já, ég er alveg til í það. Ok, byrju. Sko, er hann ekki að búið til plötuna núna? Er hann ekki að vinna í henni? Var hann ekki bara að segja að ég dó úr niðurgang? Það er ekki þau. Hvaðan kemur þessi djókur? Hvað ert eiginlega gamall? Ég er 15. Ert ekki... Bullshit. Glazerbox. Ég spurði þig. Herru, þú ert búinn að sjá hvað hann var að segja. Ég er tjók í þér, maður. Ég er að vera 11. Þú varst að expósa nafnum mitt. Til að sýna hvað hann var að segja. Jó, sorry, ég er ekki búinn að vera að upplóta neitt eða livestreama, er undanfæri búinn að vera að vinna plötu mixtape sem ég ætlaði að lungu búinn að vera að gefa út. Lofa veislu. Nice. Nice, brother. Hérna erum við Ice Cold Discordi. Þetta er svo fucking trekt. Halló, Danni. Ég veit. Jó, strákar. Good news. Halló, Danni. Ég er 4 skara. Hörru, ég er til í einn. Það er skarand öllum. Láttu steppa skipta lag. Jana, takk þú þetta. Já, ég er til í skar. Hei, Anna. Nolli, ef þú gefur mér ekki snæperinn, þá færð þú ekki skar. Hvað þarf að gera með 2 skara, gamli? Ég er með 3 skara. Já, hvað þarf að gera með þá? Já, og það þarf að hafa 2 skara, hvað þarf að gera við þá? Henda í sjóinn eða einn, eða? Já, ég henda bara. Hann náði bara í snæperinu undan. Ég henda hérna niður. Já, skemmt þér. Þá er minni líkur við vinnu, gefa hann bara skarum maður. Hann var byrjun ekki neitt, kannski þurfti hann líka. Kannski hann líka að komast. Hei, andaðu maður. Ef þú kannt það. Gauður, leikurinn er eitthvað sjúklega eftir á, sko, þetta er fárlegt. Já, í streaminu. Nei, ég ít á músina og það sem ég er að íta á gerist ekki. Já, það skýtur, já. Hefur lendið í? Já, fucking oft. Nei, þú veist. Shotgunnin skýtur aldrei. Leikurinn er bara fucked, sko. Ég get ekki ítt og neitt takka eða neitt, sko. Internetið mitt er ekki trekt. Ég er að horfa á streamið, þú ert óslega mikið að lagga. Eða þú veist, kallið minn, ég reyna að láta kallið minn gera eitthvað. Og hann gerir það svona sekundu seinna. Það er lagg.
Mér líður sem ég stjórni kallinu mínu. Nei, þetta er ekki lag sko. Hérna. Ég hef einhver stjórn á kallinu mínu. Ég er góður. Já, hann er Hef góður. enga stjórn á leiknum mínum. Þannig ef ég tap... Ég þarf shotgun sko. Svo feit. Já, input delay. Shit, hvað er leiðilegt input delay. Hvernig laga maður input delay? Input delay. Hanna... Ég er búinn að laga. Netið mitt er gott. Nice Freeman. Hanna Þrón. Þetta er í svona 15. sinn sem ég er búinn að rísláta leiknum í dag. Já, þegar ég er að klára leikinn, ég geti alveg unnið þetta fyrir sko. Ég ætla að klára leikinn sko. Já maður, og svo þarf ég að starta. Já, þeir eru búin að vinna. Já, ha! Kannski við þarfum að taka Það er leiknum í tölvunni og... Getur prófa að restarta leiknum tölvunni eða native settings? Skrifa þér. Já, sir. Steppi kottinga. Hver er þetta? Kári? Þetta. Alltaf á stafnum. Ég er hér, ég er hér. Ertu með skar fyrir mig? Ég veit það ekki. Komdu til minn og sjáðu. Það er bara surprise, surprise, man. Ok, ég ætla að gefa þér þessa. Ná, nei takk. Ó nei, út í að Ingi og Gísli voru vinir þínir. Og þetta voru niðurgangi, þá var ég að gefa þetta. Ó, takk. Rest in peace, Ingi. Sjáðu. Sjáðu þetta. Reik. Ég braut stein sem var með chest hana. What? Magna. Og chestin er floating. Magna. This game is so bad. Jæja, hvað er þetta fucking zone? Það er eftir að koma núna. Yes, við erum inn í zone-inu. Ég er að koma til ykkar, ég er í fæti. Sjóðan er að koma til mér, einhver. Við ætlum að vinna. Stefán er að koma, það er gaurar. Mér finnst eiginlega svona smoke bomb sem að lætur gæðinu vera blinda. Mér finnst það ekki gott að stinkara því að þeir missa enga líf að þið. Já, reynda, en samt ef maður er að reviva thermal. Já, ef þú ert að reviva með thermal, þá er þetta fínt. Ó já, ég elska þetta með thermal. Var ég að flýja frá einum? What the fuck, er ég pussy? Ekkert að vera pussy. Jú, mér finnst það. Mér finnst mjög mikið að ég að vera pussy. Nei, Joe veist þér. Herra, hann fór bara. Það er ekki lengur hann að fara. Hvar er hann? Ég sé hann. Þetta er kannski þessu smóki. Hann er one shot. Hann er hérna inni. Raffi tók hann. Nice, önnur skar. Æ, má ég please? Má ég fóðu shotgun? Önnur skar. Hann er eitthvað með rockets handa mér. Kannski. Ó, hanna. Nolli er ykkur í fæti. Nolli. Spray er sem hann sem er á þig, hann er one shot. Og ég hitt hann. Nokka hann. Hvar er hann? Oh, fuck yeah. Oh, yeah! My god, yes. Er allir með góð skar í þessu leika? Ég er að koma sér. Er ekki reboot hann í þessu klassíska? Já, þessi profile myndi geggi. Gæjar að spanna á mig. Herru, notaðu stingurinn til að fela okkur. Herru, var engin annar gæi í þessu? Sorry, ég draf þig orð. Þetta var mér að kenna. Ég held að eitthvað gæi væri fætið þig. Er ég að þú Stefán? Já, auðvitað. Hann er bestur. Nolli, var enginn á móti þér? Ætlar enginn að reviva mig eða? Blessaður. Ó, þetta er hérna úti! Þetta er double revive. Nolli eða Steppi. Heitt svo koma 2 Stefánar. Hérna. Já, ég þarf ekki, ég dó fall damage. Ok.
Hei, Stefán, ég held ég veit medkit einhvers staðar. Ég með medkit, takk svo. Hérna, Já, þú mannur. Hérna. Ok, góði kynir. Stóttu, stald, í frá. Já, Kári, það sko Skvatið á eftir enda svona. Ég er að minna þessi fljúandi, sko. Stefán, að ég tek annað döp og þeir dánir, má ég fá annað leik eða? Eða? Þú ert búinn að spila það 2 leikir. Já, ég veit það, ég er líka búinn að vinna. Það var allir bara búinn að spila 1. Já, það ég vann, skilur, ég vann. Og ég var líka með mestu killin. Já, ég bara þá 100 kills sem bara... Já. Já. Við erum að kasta smoke. Ég. Og... Stefán ekki. Steppi. En ég veit hverja. Nei, Þeir sjá okkur ekki. Það er bara að rúta eitthvað í húsinu. Pappa, hjá droppinu. Það er hjá droppinu. Það? Nei, það er svona dropp. Kom, eftir mig bara. Já, ég veit, ég sé. Hei, þeir eru að binda. Ég veit það. Hei, farið þið beint á því, ég ætla að fara fyrir bakvið og sníkja þá. Ég tók allt sín. En zone. Það var hann að uppi, djúðlega er mikið sníkibói maður. Hann er fokki mikið. Hann heitur á öllu skotinu sínum. Þið verða hann á þér, sko. Djúðlega er mikið botti maður, hann náða mig. Fucking lama gæ. Nokkaði lama gæ. Það er einn gæ eftir, það er einn gæ hérna uppi. Og drippið hann, getur náðið kortið mig, Hann var á lónspotta. Stefán er að náðið kortið mig. Já. Stefán, og ekki taka lútið mitt niðri, Það er kort annars, Stefán, þú er bakvið. Getur ekki taka lútið mitt, ekki taka neitt lút, sir. Það er búið að því, Stefán í alvörinni, come on, Stefán. Þú, Getur í væfa mig, ekki taka all lútið mitt. Mér langar að fá ekki drepa henni gæjan. Ég var ekki að rívæfa mig. Já, ég skal fara í vagnin. Já, takk. Rafael, þú ert að taka leik núna því þú vannst, spurningamerki. Fær ekki að taka annan leik út því þú vannst áðan. Leyfðu öðrum að taka leiki. Við skulum kommenta þetta. Gæinn sem þú ert að gefa sjátt á áðan. Magnús. Við erum saman, sko. Segðu bara... Hói, shit, það er sko gæinn hérna. Skjóta hann! Fuck, hvað er það? Hann er bara náðan! Nei! Svo, komi, hann er vonstöldur! Ekki það! Já, hann er einn, drepa hann og revive okkur báða Stefán. Drífa okkur út og svona er að koma. Ég tók fucking mikið á hann. Stefán, takka hann fyrir það mikið. Náðu kortið af Stefán. Já! Náðu kortið af Stefán og revive okkur strax. Kortið mitt. Nei, revive okkur. Kortið mitt. Náðu þið mínu kortið, eða? Já, þið náðu. Sko, ég náðu að fá hinn dripa henni gæja. Nice! Þetta var mjög tæft, maður. Ég sé gæja. Ekkert lút fyrir mig. En lútið mitt. Nei, við deyjum, ég missi svo mikið damage. Tók ykkur... Það eru margir sem býðast að taka leik með mér, já. Einhverja fyrirluta vegna. Magnús. Akkur skaut ég á þess að dutta. Herru, ertu með eitthvað ammo í rocket þannig, Nolli? Nice, Kári. Það var gert, rössum þetta. Við dripum það og fóum allt lútið þeirra. Nice, Nolli. Og við skjóta á þeirra að reviva, Gæði bara peace out, sko. Hann er hana. Hann fór í annað. Ég sé ekki neitt. Yes, ég vekk. Heitu, það er skarinn handa þér og eitthvað. Nice, ekki, má ég fá það? Já, þetta. Já, það er SMG eitthvað. Stefán, ef við vinnum annan leik, sko, ég sver.
Hvað eru þessi fleiri? Komið. Maður fór shotgun skot. Fyrir, það eru fleiri hérna. Jó, Cabrita. Ég sé það fleiri. Vel gert, Nolli. Kári ekki deyja. Ég er búinn. Hann er nóg. Vel gert hann. Nei, hann er 50. Hann er ekki með neitt í. Það er ekki kóktið mig. Er eitthvað fleira venn? Já. Shotgun skot. Það er ekki kóktið. Nei, við meikum ekki neitt, við deyjum hvort þið er. Hann er ekkert að finna sónar í vævar. Og let's go, 2 eftir. Já, ég er að ressa hann. Hann fucking low. Þeir hjálpið Cabrita. Cabrita, ég ætla að fucking fyrir á þér. Við erum að tala um 3 móti 2. Já maður, við erum að tala um það. Það er eitthvað lenda á mér. Ég vil double rocket launcher, Stefán. Ég var að ræða það eitthvað eða? Nei, ég grífi í von. Nei, kannski ekki. Varst þú að lenda mér eða er eitthvað annar gæi? Þessi gæi getur eitthvað skotað í loftinu, hann er ekki... Við erum með fullt... Við erum mikið fleira kill en hitt. Skjóttu bara svönsböttið. Takk hann! Fuck, zone! Nei, drita hann að gæja. Já, Cabrita er bara að vera að bjarga málum, bara að vinna annar leikinn, sko. Ha, 2 leikir í röð. Já! Þeir eru að finna annar leika, þetta var 11 skottir, sko. Rafael fær ekki annan. Þetta var gott. Ha, fær ég ekki annan? Ég vann. 2 í röð. Sæmundur sagði að rænt drastlunum minn. Ha? Og hvað sagði hann? Steffi. 2 Stefán, maður segja, loka orðið í chatinu. Ójá. Ójá, bro. Við vann. Nei, loka orð. Loka orð. Didi, takk fyrir aðstæðar. Stefán. Já, loka orð. Það var bara, já, bara munum sem skæpalega að deila og það var mjög gaman að spila með Stefán. Ég vann 2 leiki í röð, það bara klikkar stöf. Bara munum sem skæpalega að deila og bara íta pjölluna. Og horfa öll vídeo. Það er Við sjáum Stefán, það var gaman að spila með ykkur. Takk. 2 vins í röð og 2, bara, veist, þetta Hvað segirðu? Horfa á vlognúmer? Horfa á vlogg 52. Þessum að síðasta vloggið hans Inga var síðan hann gekk niðurgang. Takk. Já, sjáum skari. Beisbrauð. Nei! Arnór FN, við ætlum að hafa mataþema. Þannig að allir að vera eitthvað matahlutur, samkvæmst við banani, hambúrgari, tómatur. Ok, allir að vera eitthvað mataþema. Þarna, fátur. Koma, maður sjá matinn. Hei. Viktor og Arnór, er þið með eitthvað mat? Svona? Basically. Á enginn, þú veist, Battle Pass skin, þú veist, Onesie, Nightshade eða eitthvað. Matur. Þú getur verið tómatagelan úr Battle Pass 6 eða 7. Getur verið bananin og þessum. Já, ég og Nightshade. Hann lífaði. Ha? Já, ertu dörburgið það best? Herðu, það er pláss fyrir einn. Pláss fyrir einn viðbót. Hi Blazy. Hi Blazy. Ertu með food skin eða? Mataskin. Já. Við hefum ekki verið sama. Gana. Já, þetta er tæknilega sé mataskin. Þetta er marshmallow. Ég held að við ætlum að fara í venjulegt sko, þetta er ekki classic. Það fyrir venjulegt. Oh nei. Why? Why you do this? Mjög skrítið skinn samt.
Rauða spjaldið. Yes sir. Vá, ég frosinn. Sjátt á mig. Það skinn ekki eins og flott. Hvað skinn? Það var tómatskinn. Ég veit ekki, ég keypti það því að vinur minn, hann var alltaf með það skinn. Hann var bara eitthvað, Gaur, keypti þetta og við verðum að vera svona eins, bla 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 bla. Þannig ég keypti þetta, en núna þá bara þetta ógeðslega skinn, sko. Ég notaði þetta örugglega bara í season 5, búið. Nokkru sinnum. Hvað er að lenda? Paradise? Maður sjá upp í þess. Ég er að lagga, ég laga hérna. Lava up, komið, þess. Ekki bara fara á lootleik eða? Leið drop. Hvað, bara lazy lootleik eitthvað? Býttu, kannast eitthvað þess aðra? Ég spila með þessum gaur áður. Já, ég veit, ég get hægja mann. Big. Hvað heitir þú? Er að lenda lootleik? Ég get hægja Arnór. Já. Já, ég veit hvað það er. Hægja með Arnór. Er þetta Arnór ferskur gæinn? Þú varst að spila með Kára. Það er því. Arnór, þú varst að spila með Kára, eða ekki? Já. Blessaður, mestari, kongur. Blessaður. Come on. Ég veit ástæðan nú. Þú veist hvað ég er, eða ekki? Sæmi pekka. Nei, strákar. Strákar. Ég ætla að restarta leiknum það því ég er að fá input-delay. Þetta er léttast að brauð sem ég fengi það er. Það er gott að bræði því. Jókur. Er ekki alltaf með brauða? Já, Gaur, þú ert að tala um að brauð sé kill. Hætt að hringja í mig, Discord! Ég er að segja þetta sem ég mátt að þrjá. Fokk, þú ert ammóð. Hætt að hringja í mig. Þú þarf bara að vera, þú veist, bara ógeðslega skemmtilegur, ógeðslega góður í Fortnite og vera, þú veist, kannski 15 árið eða eitthvað. Hann er bara að pirra mig, sko. Þú ert að pirra mig. Ég draf heitt lið, sko. Nice, sagt að brauð. Já, sagt að brauð. Ég er alveg til í mínu, sko. Alveg í miðin og lútli. Vantar einhverjum sjokkan? Ég er með do not disturb nú. Ég er með gráa taktika. Já, ok. Akkur heyri ég tvisar í þér. Oh my god, það er léttastu kills á ævi minni. Allir með byssur að spraya. Ég var með eina SMG. Jú, maður. Ekki hella skemmtilega. Sest. Thank you. Hérna, horfið á streams eða? Ég ætla að spyrja ykkur. Ég ætla að koma með svona quiz, svona hver er streamerinn og þegar ég giska. Ok, ég ætla að byrja þessum hérna. Það er búin að taka mínu. Já, ég er að fara að segja eitthvað. Ok, hver er hérna? Please and thank you. Veistu hvað streamer þetta er? Nei. Ok. Ég horf ekki á ykkur á bóta, sko. Ok, veistu hvað streamer þetta hérna er? Boy! You dead, boy! You dead, boy! Ég meit. Já, ég kom með mínit allt. Ég kom með mínit allt, sko. Hver er þetta? Hvað? Hvaða streamer á þetta? Díkon? Segðu það þér. You dead, boy! Gaur, hvað er það streamer eða er það bara Pappina. Shit, hvað ég er sveittur þessum heyrnartólum. Já, ég er til í grannan pep. Please and thank you. Food.
I am food. Herru, þetta keyboard hérna Ducky. Já, ég hvað er. Hvar þessi pumpastrákar? Á markinu. Eigum að bröfna það? Það tekur langan tíma. Nei. Ó, það er búið að setja meira. West Ham Ben was rebooted. Hérna þegar ég horfi upp í skjáðinn og sjáu þú veist 41 og 42. Já. Nei, það er meira... Vilju vó, af þetta svona litlu FPS-i. 60 FPS. Ég spila 60 bara. Nei, ég var að spyrja ykkur. Þegar ég horfi á skjáðinn þú veist, sjáu þú veist svona 40, svo bætist við bara alltaf inn í 42 þegar það er búið að reboota fólk. Eða þú veist... Það er ekki. Já, hvað eru margir liðandi sér í? Já, það er fucking chestin undir. Þú ert að brjóta þetta, það fyrir chest. Þetta er með milljón. Á. Náum þessu. Ljóð, ég þarf að nota svona kanna. Gott að verja það. Og hvað er pirrandi að heyra í þessu chestu, það er ekki þarna? Er búið að fylla upp í þetta eða er verið að grafa þetta? Veistu það? Það er búið að fylla upp í þetta. Þetta var... Þessu komst á botnin eins og... Herru, skoðaðu myndina. Lestu textan með. Herru, þetta var 42 á, nú er komið 43. 44. Já, what? Það Ertu með snæper? hver spyr? Arnur. Gjör svo vel. Arnór, ég verð bara að spyrja þessu, ertu ferskur eða? Já. Visits... Hvað er þessi dauður ykkur rúmileginu? Nei, Arnór er alltaf ferskur, sko. Hann kommentar hvert einasta string hvort þið er ferskar, en það hætti þið núna. Visit pirate camps. 3 pirate camps. In all... Ok, beint tilted. Nei, veitu hvað er pirate camp? Já, fyrir mig, notiði kanóni hérna. Bara diff. Bara diff. Er það að flýja? Ég ætla að fæta þessa gæja. Nei, við getum ekki. Þú sagði Ég hætti við. No going back. Það er líka bara hér með... Hann er að drita það. Ég er með thermal scope, ég sé hvað er að gera þegar þeir eru væða eitt gæða neyri. Ert þú í boller? Ert þú í boller? Nei. Það er ykkur í boller að koma? Tveir, þeir eru að fara byrju. Ég ætla að skjóta mér úr fallbyssu, sko. Svo pussa. Fokk, ég misti líf. Fara í það bara. Hörru, hvað er það? Ég nenni ekki að drepa sig að. Vel gert! Ég er búinn að sjá 4 gæs með leik. Ég drapa það. Herra, hann er að revive vinsinn af undir. Það er fucking riftið, maður. Notaður ekki... Akkur notaður ekki launchpadið, leikni. Hæ Blazy, er allt í góðu? Það er að lenda aftur, Ok, ég er að koma. Takk til kanon, Stefán. Takk. Til Arnórs. Takk til Canon vlog camera. Fuck, þetta er svo buggy. Arnór, ég er að koma. Let's go, við mistar þetta. Þeir eru aðna, þeir eru komið. Þetta er ekkert það. Það sé, Arnór. Flikka hann eitthvað rass. Eru fleiri gæðar?
Ég er bara búinn með material. Þarna vel fucking gert. Give me a blue phone. Eitt niður hjá mér. Vel gert brauð, sækjum það brauð. Það er bara brauð. Má ég fá AR-skot hjá okkurum? Er ekki með mask? Ég er með 800. Má ég fá AR-skot? Var þetta face brauð? Ég þarf þetta fyrir thermal skónum. Sem AR, sko, sem ég líka. Ég þarf... Þetta er döp, þetta er subscribe... What? Gauður, ekki djóka með eitthvað svona hluti maður. Shit, þetta er frekar sick. Má ég fá svona 5 snæperskot? Það er ykkur ekki shotgun skot. Jú, mér vantar shotgun skot. Ég get ekki gefið snæperskot bara. Ég meina shotgun skot. Komin í sjón. Það er 20 skot hérna. Ok, ég geði bara segja það. Ok, ég ætla að beila á klingar svo glætir í til blöðstæðin. Það vil ykkur klingar? Já, ég skal taka staðinn fyrir bandages. Já, reyndar ég skal taka staðinn fyrir snæper. Ha? Ég snæper á mér. Klingar í staðinn fyrir... Já. Jókur. Ég er með 9 snæper ammo, ef vilt. Ég get gefið þér 30 á það. Snæper. Þetta var ekki fallegt lægni. Herru, voru gæðir að reboota sig? Hvar? Nei, mér fannst ég að heyrti reboot-vagninum. Já, hérna. Nei, það er ekki þannig hérna. Ef þú ert nálægt þannig, það heyrir bara svona basic og... Ok, drullum okkur inn í... Það er ekki með kardians, svona... Nei. Sorry, heflaðis. Emil Lonspat, ef við getum sparað hann. Ég er bara með trap. Poison. Fríða Dís, 1v1, ég gekk að góða. Nei, hæ, Fríða Dís. Möller, gaman að sjá þig. Þetta var Hype Lazy áðan að spila hann, senstu leik. Held ekki. Sorry, Björgin er ekki. Hvað eru margir leikir á mann? 1. Það tapir bara eitthvað. Nefn að þetta sé eitthvað, þú veist, fólk sem eru vinir mínir eða eitthvað, þú veist. Eða þú veist, eins og Ninja, hann er alltaf að spila með Dr. Lupo, skilju. Eða þú veist. Og að því hann finnst gaman að spila með honum, skilju. Þannig að ef þú finnir eitthvað fólk sem er ekki gaman að spila með, þú veist, þá nærðu betra content. Gæði er að lenda á okkur. Ég er bara að lúta hann. Er að lenda á... Ó, ég þarf klósti, það er að grínast. Ég verð að beila. Oh my fuck. Skilur bara hægt. Hvað sagði? Trapparna? Hvað sagði? Ég var snæper í baki. Ok, nice. Ég er ekki með neitt tíl. Við vantum með material, sko. Ok, er það game and a sniper, eða? Ok, ég ætla að droppa, ég ætla að finna Ok. Er eitthvað lenda á okkur? Hvað er ykkur? Hvað varstu? Var ég svo bara með þetta? Úi! Hann hefði svona það. Nei, come on, let's go, takk ég á. Face brauð, nærðu mér. Ég get ekki gert neitt. Tvö liða skjóta. Já, líka mér. Þetta var svo mikið. Það var svo mikið dub. Go get that. Let's go. Go get that dub. Svona að gera þetta. Eða ekki? Hver er meiri mestari? Gunnar í miðin eða Glazerbox? Góð spurning. Úi, hvað var það? Það var one shot. Meme review. Blessaði begge liði. Oh damn. Þetta var góður leikur. Já, takk annan það.
Mér finnst bara fínt að hafa einn á mann sko. En endilega bara tjekka á okkur á fimmtudaginn. Nice. Gaman að spila. Er ykkur skilabúr sem vil koma á framfæri? Nei. Ég held að það væri bara opið hús á hann. Hvar? Bara skólanum okkur. Við sjáumst. Gaman að spila. Nei. Hver fá KFC? Sælir. Hvað segir Danni? Þetta er örugglega í fyrsta skipti sem ég spila með þér í langa tíma og ég er ekki að stríma. Vá. Hvað hast hérna að borða, chat? Mottumarsokkar, nice. Þú veist, ertu búinn að prófa þetta nýja, þú veist, að nota eitthvað command til þess að opna Fortnite? Eða ertu búinn að heyra um það? Nei. Ég er ekki búinn að fá neinn framerate drops eftir það. Hvað er það? Þú veist, það er einn gæi sem heitir Orange Guy inn á YouTube. Ég er ekki að shouta át, hann er bara frægur með svona glitches og þannig stöf. Kjartan notar þetta. Og þú veist, hann er bara með tutorial hvernig á að nota þetta. Og hvernig á líka að boosta frames upp og alls með þannig. Þetta boostar alveg geggja mikið. Ég hef ekki heyrt um hann. Já, hann er ekki það þekktur. Nei. Hann er, hvað er hann með? Hann er með 200.000 stöð. Hann er 400. Kjartan sagði mig frá þessu. Áhugavert. Það er það. Er matarþema eða? Já, þú sér það. Danni, Beggi og Birnir, það er matarþema. Já, þetta er maður skilur, sko. Jú, banni. Ég er ekki að fara að vera banni, ég ætla að vera þessi. Koma, ég ætla að vera. Þú leit maður. Birnir, Brimir, átt þú eitthvað annað heldur en... Fíli, skal aðtúa. Hvað segirðu? Áttu eitthvað annað en... Marshmallow tekið með sem matur? Nei. Já. Er marshmallow tekið... Já, ok. Ok, þú er tómatakonan. Nei, ready. Ég ætla ekki að reddja. Og hvað Herru, ég ætla að sína ykkur svolítið. Hvort Lego Marvel eða Lego Batman? Lego Batman. Hey, wow, tjekka þið stórið okkar. Stórið hérna á Insta eða? Já, ég er að sína fólkinu þessum snild. Ok, ef þú ert ekki að horfa livestream með Stefáns, hvað er fokka með það að gera? Þetta er skakkturinn í písa og allir eru fucking skakkir, þessi gæði fucking skakkir sér. Er þetta Ingi eða? Já. Er þetta einn á stórið hans? Nei, þetta er hægt. Live. Ok, ef þú ert ekki að horfa livestream með Stefáns, hvað er fokka með það að gera? Þetta er skakkturinn í písa og allir eru fucking skakkir, þessi gæði fucking skakkir sér. Hvað er fokka með það að gera? Þetta er skakkturinn í písa og allir eru fucking skakkir, þessi gæði fucking skakkir sér. Stefán. Er þetta ekki? Var ég að fá friend request? 2 friend request. Ég fæ sko svona 20 friend request í hverju einu streami og við erum búin að gera svona 70 stream, þannig að reiknaði hvað ég með mörg friend request. En af hverju færði ekki 20 subscribers í hverju streami? Hvað segirðu? Þú ættir að fá 20 subscribers í hverju streami. Ég er að fá fleiri friend request heldur en subscribera. Ég var alveg til að fyrir ræktina, en þú veist, ég væri líka alveg til að fyrir bíó. Ég væri til að gera eitthvað annað. Ég leiðist alltaf. Hvort á ég að fara í ræktina? Eða Minecraft. Oh my god. Byrja að spila, segir Guðjón. Guðmundur. Ok, við erum að fara... Við erum að droppa. Ég nenni ekki að droppa alltaf í Mexiko eða Happy. Við langar að droppa okkur ferskum stað. Við langar að droppa á fucking... Getum við ekki bara lent hérna á stöður?
Bara í Paradise. King Siggi er í LA, maður kallaði Sigga. Sko, þeir eru bara að stríma í 5 tíma, þá er maður bara svona, yey, þetta er ógeðslega gaman. En það er engin sponsor. Og þá er maður bara eitthvað, yey, þetta er geðveikt. En ég er samt ekki að nenna þetta er samt alveg gaman, yey. Skiljiði mig. Það er alltaf margir þess að þetta voru mistök. Jep. Mér langar í hóteli. Ég lenda á þessari blári pump. Ó, Danni, lenda á þessari blári pump og slátraði með henni. Ég ætla að lenda á þessu Great Hack hérna, bestu byssu lífsins. Ég ætla að lenda á þessu brikk hérna. Ég er Daniel. Ó já, Chuck. Ó, geðveikt. Eina sem við vantar núna er SMG. Eina sem vantar núna er að opna þessa kistu og pumpu. Það er mini hérna fyrir ykkur. Brimir, hérna er mini. Einu pumpuna svo þú getur mikið í kistu er Epic og Legendary. Ó, ég elska það. Minn maður Siggi feskur, já. Það er mini hérna fyrir spóisið Danna. Eða begga byggir. Nei, ég er með. Komdu að fá þig mini, bara einn. Matar Squad, reunite. Er Fortnite dögt? Nei, alls ekki. Er Minecraft dögt? Nei, Minecraft er númer 1 leikur. Allir að spila, allir. Danni, ég mín þetta. Ég er að koma. Ég er ferskur, þú ekki ferskur? Gauður, ég er alltaf ferskur. Ice Cold is best, hvað er gaman? Ég var að fá mér að drekka, ég ætla að leggja sér undir stigana með hann, bíðans. Ingi er að standa sér svo vel, gagnvart lesblöndu börnunum á Ítalíu. Hörru, Beggi! Hættu þurrgli, Beggi. Krassaði einhverjum? Það var svo ungur. Þegið utan. Það sýnir hvernig að gera þetta? Ég ætla að gera það. Já, sýndu hvernig að gera þetta. Já, þú veist, ef ég hitt þetta. Koma svo. Er þið fyrir? Nei. Það er nóskopan. Það er hitt þetta nóskopan. Hann fucking riftaði maður. Ég er svo toppleiti. Ég var að ná hann með það. Allt. Já, hvar er hann? Hvert er hann að fara? Ok, ég ætla að reboota hann en það... Allir hann. Ok, ég ætla að lega hann að fara. Minecraft stream, gauður ég á mér. Það eru allir að biðja þetta Minecraft. Þú verður að gera það. Við erum að heyra Ekkert að þakka, Beggi. Epic, fix your game, lækka þessum fucking leikmenn. Ég er þessum fucking van. Já, hvað er hósta það? Já! Það er ég minnst að heyra 6 fólk segja að þau vilja Minecraft. Þurfum við ekki að gera eitthvað út í Það er byrja hérna fyrir. Snýst alltaf views. Við fáum alltaf minnst views fyrir með Minecraft stream. Spoisy Freeman nendur ekki að chatta. Svo blá pump. Ég er mættur. Ég skal fórna mér. Nei, ég skal ekki taka hana. Heyrðu, ég skal bara taka hana. Nei, ég skal bara taka hana.
Ég skal bara passa hana í boxi. Ok, Stefán með þetta, Stefán. Já, takk. Það er bara sjokkana maður. Takk, thank you. Þú fannst henni í boxinu minni. Ég er með 9 mínishield fyrir engan. En að sjöfnum á... Langar ykkur með ER? Já. Hvað er langt sen að ég er að spila Fortnite? Ég er bara ég er ekki að spila Fortnite án þess að tíma það er 23 dagana. Hvernig getur Sjokkan droppaður ég. Kókosnöta fyrir einhvern? Mig? Já, Danni, matarskvat, nenni að koma hingað. Matarskvat. Koma. Ok, matarskvat. Ekki dansa með neinum háa, eru þið með vinkið? Eru þið með dansa sem eru hljóðlausir? Ok. Hérna eru við með marshmallow. Tómatinn. Brimi. Eitt ég núna marshmallow eða? Ó, sorry. Kom hingað. Matarskvat. Komið. Við erum með banana, við erum með tómat, við erum með sykurpúða, við erum með hamborgara. Matarskvatið, sko. Matarskvat. Bananinn. Hann er mjög sleipur og langur og getur gert mjög skrýtna hluti. Sykurpúðinn, sætur, bránar mjög öll, krispið utan og steikir hann. Tómaturinn, góður að grilla og tjoppar hann niður. Hamburgerinn, alltaf juicy og góður. Hvað er það? Hey. Það var aðeins það varstu bara að hugsa þetta lengi að varstu bara koma með þetta. Þetta er content, sko. Ef við tekum bláan riffil þá er hann hérna. Ég bjóð okkur þetta garbage. Fólk vill Minecraft og Spiderman stream. Ég er að segja það. Minecraft is the thing now, sko. Sami gæði búinn að segja þetta aftur og aftur. Herru, við erum konir í zónið þannig að við ætlum að fara hingað. Hver í fokkanum er Ingi? Má ég spila? Segir Librabói. Herru, eins og þið vitið. Hashtag matarskvat. Það er rétt hér. Hver er að horfa á strímið? Alltaf. Nei! Ég fekk aftur input delay. Sem ég lappa bara á hlið og eitthvað. Það er alveg frekar mikið pirrandi að fá input delay, sko. Hei, þetta er sami gæi. Fuck off. Strákar. Ég held ég verið hættur að heyra leiknum eftir ég kýtna þessu kommentin. Eins og þið vitið þá er Ingi búinn að vera að standa sér ógeðslega vel að hjálpa lesblindum börnum á Ítalíu. Það er hans helsta passion núna og hann er að gera frábæra hluti í því. Langar ykkur mig í Flintnock? Já. Ímyndaðu Danni, ef eftir svona 2 ár þá verður þú svona stærsti streamerinn á Íslandi í heiminum eða eitthvað. Hvað væri áhugavert að fylgjast með þig? Maður veit aldrei hvað gerist í framtíðinni. Herru, ok. Já, ég er til í
bláan hunting rifle, klálega. Það er rift og... Herru, kíkja okkur á Instagram, tjekkið chatið. M&M syngur Kali, klálega M&M allan daginn, alltaf. Ég er með nýtt stutt lag. Þetta er svona, ég elskar páskafrið, það er allt svo gaman. Gekkja lag. Ég er að sækja pressum á. Herra, þetta er geggjur spurning, hvað er upp á þessu lagið mitt? Mér langar líka að vita það. Hann er hvað er það? Hann er að spila það núna. Herra, upp á þessu lagið mitt. Ein spurning, strákar. Þannig að koma að tjekka hans á þessu. Það er bensínstöðina og það er ekkert sem heldur hann uppi. Nei, þau eru ekkert að... Af hverju eru svona spredd? Hvað er þetta? Danni, af hverju fórstu þarna án okkur? Hvað er það þér? Það er allt þér að kenna. Út af því að það sagði ykkur gæi hann ætlaði að koma með mér. En að segja þér, hann kom ekki. Var það ég? Bushin finishen. Gaur, ég hitti no-scope. Gaur, ég tók shotgun og svo no-scope hann. Og svo hitti ég aftur með shotgun en hann... Vilt að ég drepi þessu gæja? Vilt að ég drepi þessu gæja þetta hafa þögn? Þeir eru báðir. Fríman og... Það er skotið spes. Ok, hvað er kortinu ykkar? Ég sé það ekki á kortinu. Við vorum hér. Ég náði alltaf að finna sér. Mér finnst alveg freka pirrandi að sé að deyja svona, sko. Freka pirrandi að þú komst ekki með okkur. Ég sagðist aldrei að þú komið með ykkur. Ég veit það, en þú veist... Hætti. Þetta snýst bara callouts og við sem lið sökkum í callout. Það er alltaf gott að spila með sama liðinu en ekki alltaf að skipta fólk. Og það er ástæðan fyrir því. Að þú átt alltaf að spila með mér. Nei, hvað er kortin ykkar? Þannig að þetta fyrir rikki. Það er eignast fyrir, það er ekki að. Hvað er mjög? 5, 4. Jæja, er ég með launchpad? Það er góð spurning. Nei, það er ekki með. Hvernig veistu? Það er grenade launcher en það vilt. Já. Ég get hort á streamið. Og ég sé að þú ert með kampæði. En ég sé ekki að þú ert með launchpad. Hver? Það eru gæjar á bílnum. Ok. Það eru að skjóta mig. Hittan 114. Hittan fyrir 5. Hann fór í geysin. Já, það var eldan. Já. Það er trapp hérna, ég ætla að ná því. Og trappan. Og blápimpa. Það datt niður. Náður hann með það. Vel fucking gjört. Það er eitt reboot vann eftir og hann er ekki inn í þinglust, þannig að við verðum að dreifa ykkur. Já, sagtu hérna, hann er að segja hérna svona medkit, hann er að segja medkit gamli, Beggi. Ég er alltaf mínus. Já, gaur, hérna.
Taktu mína mínis og ég ætla að segja medkit. Já, ok, ég er með hérna... Ég finnum mörglátt. Ok, gaur, við erum að strita á sig að ætlum að fara í vaninn. Þetta er eitthvað svona strategic move hjá fólki að koma til hljóða. Ó, takk fyrir að láta þeim. Nei, ég heyrði alltaf að ég rifti. Nei, ennþá þarna. Ok, það var einhver að rifta. Hann er góð að segja. Ég var bara að rípa út á það. Hann flúði. Ok, endilega... Cover me. Hamstur MM06. Okay guys, maður fá rockets hjá okkur. Can I get some rockets? Maður fá rockets? Hei stráður, hérna eru minis. Hérna rockets. Mini. Maður rockets takk. Hvað er með rocketin? Hvernig ammo viltu? Þannig tóðu. Sniper ammo og... Hey shit! Já, við aðeins. Droppaði, náður í. Ég getum þetta. Við erum með þetta alltaf að fela okkur, það er geggjað. Svo erum við campfire. Við erum með medium ammo. Já, við aðeins. Við aðeins. Við aðeins. Danni. 56 leg, let's go. Danni. Kottu. Ég er að koma. Koma. Hinum meginn líka. Þeir eru að lenda á okkur. Og hinum meginn líka. Ég er bara að ná í ammo eða? Já, hinum meginn líka. Gæjar eða? Já. Eða varst þú búinn með alla? Ekki, við dráum bara einn allavega. Ég sá eitt gæði hérna sko. Hann á að lansa okkur. Þetta er 3. Ég er deit. Og einar hitta er 18. Í fall damage. Reyna að skjóta þetta tréni. Ekki pussa, reynum að láta hinn að fæta. Ok. Nei, þetta er í sjónum. Vel gert, Beggi. Kóngastælari er. Þetta target á mig. Hann getur gert mænt. 100. Það er á lánspata. Passa ykkur á honum. Nei, það er annar gæði sem snæpaði mig. Fuck maður. Passa ykkur. Er þið með eitthvað kampfæri á lánspata eitthvað? Ég með 2 kampfæri. Ekki strax. Nei. Hvað er kampfæri? Gerðu kampfæri núna. Já, let's go. Á mér. Shit, hvað er það mikið heldur? Það er bollet. Við þurfum að höra í þess átt til að flýja sónið, þannig að við erum með yfirhendina. Við erum hérna bakið. Við náum hann ekki. Langar ykkur lónspata? Hann gæðin er lónspata. Yes, 3-1. Vel gert. Má ég fá síðasta killi? Ég er ekki búinn að fá neitt kill.
Má ég fá síðasta killið fyrir streamið? Hann er hérna. Já! Var ég með? Nei, come on, ég var með þetta. Við ætlum að dansa. Ég ætla að setja hérna á Instagram, beða hans. Chilliði bara hans, þið fá hann að leik. Sjá þetta Instagram post. Ég elska fólkið mig. Þú búinn að posta þessu, Stefán? Let's go. Ég að posta þessu á Instagram. Þannig að haldið bara ráð ykkar. Taggaðu mig, taggaðu mig, taggaðu mig. Þú breytti nafninu og heitir ekki lengur eitthvað Danni er ekki Danni. Ég heiti Spoisi Danni. Já, þú hérst eitthvað annað áður. Já, ég veit það. Ég breytti því. Það er auðvitað að finna mig. Spoisi _ Danni. Nefla kusk. Við vorum að fá hella vinn. Ég er að posta þessu inn á Instagram. Djöðlega gaman að spila Fortnite og posta því svo inn á Instagram og segja ég er að spila Fortnite og ég er að vinna. Við erum búin að vinna 3 í þessu streami. Ertu búinn að posta þessu? Ég er að posta þessu story. Hvað heitir á Instagram? Bergþór og Levi. Já, hann er að fara. Þú þarft ekki að taka mig alveg svona. Ertu búinn að taka mig? Bergþór Levi. Já. Býtti ég ætla að segja. 05. Já. Ég næði ekki að droppa alveg strax af því að ég er að tagga þig. Já. Förum á. Þú ert búinn að taka mig. Taka mig, Stefán. Taka mig. Það er bara Spoisi _ Danni. Gauður, þú ert með fucking creepy mynd, sko. Herru, hvað eru að droppa? Ekki kíkja á myndina inn á Instagram, það eru ennþá betri. Nei, ég ætla ekki að gera það. Það er ein mynd og það er ekki eins og af mér. Ég er að droppa, fuck. Ég þarf að, hvað er í fuckanum verið? Á, blokkin, nice. Herru, ég er búinn að posta þessu story. Það er 1 spot með okkur. Ég er enda á punt. Takk að ég. Já, kom. Ég líka í sjoppinu. En ég er ekki og... Gauður, ef við náum 4 dubs núna, það væri geggja, sko. Nafla kusk, er þetta enda hérna? Hann er hér. Hann er á mér. Þessi draf mig. Það vinnum var mér að þakka mig. Ó nei! Ég hitt hann 40 og eitthvað, hann er að fara að reviva 10 minnum. What? Er þetta alveg lava? Stráðar, hann er að reviva. Ok, ég er bara með eina... Ó, hvað eru kortin ykkar? Hann er að reviva. Hanna. Kastaði bara klingið, kastaði klingið. Þannig. Ég, hvað eru þið? 24, æ, ég kom ekki.
líka low. Þú veist að einu sem er á lífi, þú ert okkar 1-1. Var þetta hann eða eitthvað pepp fyrir páskaegg? Gauir, ég var að hakka mér svo stórt páskaegg, sko. So fucking stórt páskaegg. Vel gert! Ég er ekki búinn að fá páskaegg. Þannig, passi. Náðu kartinu mínu, náðu kartinu mínu. Aftan. Hann er uppi. Hvað er Það er kortið? 130 metra. Nei, hvað er kortið? Where's your card? Hvað er kortið? 130 metra, það er bíllinn. Já, hvað er kortið hans? Brimir, ég sé ekki. Sorry, Brimir. Uppi. Fann það, ég fann það. Náður því? Nei. Ó, ég er ekki með materials. Náður kortið hans? Æ, sorry maður. Ég heyri honum. Ó, sjokkun, já. Hann er að springja, hann er að springja. Hann er low ef hann er ekki búinn að hýla. Ég er að koma, ekki fuck up. Ég var ekki með materials. Hann er satt low. Er ég nálægt honum með það? Ná honum. Já, hann er Hann veit fyrir ofar. Það var pumpið mig. Hottaði það vel. Hvað er þessi fucking gæi? Where's this guy? Gauð bara, þú veist, náður kortinu mínu. Mhm. Ég langar að finna hann gæja og láta hann borga. Hver er að horfa á þetta story endalaust? Hver, what? Þetta er sjúklega nett. Ég vissi ekki einhvern af þessu. Ég sagði ekki að vera noob í Fortnite. Stefán, hætti. Æ, hann er að rebúta vini sína! Fuck! Stefán, hljótur! Ok, hann er að fæta. Þetta er fíkn og getur staðið. Ég er að fara inn í sónistrákur, við sjáumst. Flýðu bara framhjá þeim og fara á einhvern annan bíl. Hvað er næn, Stefán, hlutið til vinstri. Vel gert. Það er gæinn sem að draga mig. Kynir þið? Kynir þið? Gaur, djúvill flint nokkaðan maður. Ég var að lefa fleirum að spila. Þú veist, ég er hérna, þannig ég ætla að vera lengi. Þetta er enda gott skvað, þannig að sorry fólk sem langar að spila. Nei, þú veist, ég hef ekki fengið að spila svona vel því að ég er loksins hættur að droppa framerate. ASMR hérna. Þú verður bara að posta þessu. Þú verður að búið til nýtt ASMR channel, sko. Jammar. Ég er að hugsa út í það. Ég held ég að aldrei sé Nikka í 30 ekki brosandi. Hey, what's up guys? So, I'm Canadian and I was wondering, can I please have the fucking loot? So guys, me and Sensuous, we're playing. You know what guys? I'm gonna take some random duels. Always stay positive. Got impression now. Það er engin munur. Ég ætla að horfa á streamið hans og sjá hvernig hann er. Eða bara... Ok, hvað er það? Ég hefði getað flúið þess að gæja. En ég gerði ekki. Það er svo mikilvægt. Herru,
Við ætlum að lenda á random stað. Við ætlum að lenda Fatal Fields. Hérna. Hvað heitir aftur skóurinn sem var þarna? Wailing Woods. Rick Wailing. Við getum gleymt því. Besti staður, sko. Já. Hvort er verra? Frame drop eða input delay? Input delay. Já. Hvort er betra? Dracula eða Turkish Pepper? Dracula. Shit, þeir eru ekki á sömu blaðsíðunni. Nei. Þetta var Residential. Það eru margir hérna, já. Ég fekk legendary minigun. Já, ég fekk betri byssu, ég fekk Scope AR. Næst. Nei, ok, ég fekk actually góða byssu núna. Guð, Scope AR ekki. Nei, hún er ekki góð, ég held að þú var að tala um Thermal Scope, hún er best. Já, hún er góð. Hún er overpowered. Það er eitthvað gæi hérna hjá mér, ég er að fara að drepa hann. Matar squad, let's go! Stefán, ef þú deyr, þá hef ég leyfi til að kalla þig sucker. Kalla mig sucker? Nei, þá er ég bara... Nei, ég er bara að segja, þá má ég kalla þig sucker. Guð, þá er ég bara sveittur hamburgeri. Ég er bara frá EA. Þú á að byssa mín maður. Það var líka mín. Nei, mín. Var enginn annar sem lendi hérna? Hvað ég að lenda hjá þér eða? Nei, hann var fórgst hana. Ég var bara ímyndað mér það. Eru þau á bíl eða? Ég er á bíl, ég er líka. Á tíkulinn. Ég er bara að raka frasi hérna. Guður, pítsur eru alltaf betri. Hvort á Gummi að fá sér pítsur eða hamburgera? Pítsur. Þú veist, hann á að búti pítsu, en ég var svona ógeðslega til í hamburgera núna. Er þetta fucking Deagle eða? Í tilefni að þessi Deagle, langar ykkur í Impulse Grenade? Nei. Ég finn sko. Beggi, viltu Impulse Grenade? Nei. Beggi, viltu Impulse Grenade? Nei. Danni? Nei, Já. Brimir? Já. Ég vill Impulse Grenade núna. Ég vil okkar í það núna. Ok. Þetta er enda bara eina því ég eyddi hinnum. Ey, Libra Boy Gaming að self-promota, flottur. Það eru Ása Val, 82, segir hamburgara. Heitur Ása eða ertu á accountinum á mömmuðinni sem heitir Ása? Þú veist, það er svona demografík og þér að hvort það séu stelpur eða strákar. Hvað segir þú, Danni? Það er svona demografík á streamunum ykkar að þú veist, það stelpur eða strákar. Það eru eitthvað svona 90%, en þú veist, þú getur ekki tekið markað, það er svo margir hjá accountinum og fóröldur sinnum, þannig að... Já, ég veit það. Það eru fleiri impulse hérna nema þú hefði skilað þér eftir. Ég vil alveg ég. Hæli.
loksins shotgun. Mattias Kjell, blessaður, við erum með 800, næstu 900 fylgjendur á Instagram. Herra, það eru fleiri impulsir hérna nema sem að droppa þeim. Bróðum minna með fleiri fylgjendur en á Insta. Mattias Kjeld. Jæja. Beggi og Brimir. Þannig að... Hvað er gær? Já, ok, Beggi og Brimir, komið núna. Og ég ætla að taka sneak attack. Það er gæjar, Anna. Ertu að djóka í mér? Beggi og Brimir, komið. What? Hitt hann fyrir 50. Þurfum að koma. Herra, Lons á okkur. Hæ, ég er með rift, nice. Haha. Já. Þeir eru hann að gænir. Þeir eru að hitta mig allt og mikið, sko. Þessi gæi líka við hittir öll skotra á mig. Þetta er aimbot, sko. Þetta eru konsulters. Hann er með einhvern aimbot, sko. Við erum allir á... Herra, landa á okkur. Af hverju að vera konsól gæi? Er þið eitthvað heal? Komið með heal. Bara campfire eða eitthvað. Mínishield. Eitthvað heal. Lead agent, Aimba. Ég ætla að það Fortnite geti further reviewa þetta frekar nýja. Ég ekki svo sér. Já. Hvort myndir þú frekar kúka í brústum að það Guðmundur Bragi? Ég myndi frekar... Mætti vera með bleiu. Ég veit ekki, voru að spyrja hann. Þeir eru allir með shotgun. Mætti að vera með bleiu. Ok, ég ætla að gera sjúklega dark hérna. Hvað? Ég er að fara að gera sjúklega dark hérna. Ég ætla að gera sjúklega dark hérna. Nice. Hvað, þú veist, Stefán, hvað eru margir inn á núna af vinniðinum? Það þú veist, Fortnite frendlistaðinum. Online? Það eru 137 hjá hann. 27... Já, ok. Eru 137 inn á hjá mér? Já. Guður, shit, það eru 444 offline. Á ég 500 vinn í Fortnite. Það er hræðilegt. Já. Er það hræðilegt? Notre Dame kirkjan. What? Ég má ekki verið í bleiðu. Það er ég er með fleiri Fortnite vinn heldur en þú ert með subscribera. Talaði mig, eða? Já, ég er að fucking tala við þig, krakki. Já, krakki, ég ætla að ná yfir þig þó þú sést eldri en ég. Ég ætla að ná yfir Ice Cold versus Spooky Danny. Ok, wow, hvað er dark hérna? Ertu að grínast? Ég hef 70 subscribers. Tók 200 ára að byggja hana og 40 mínútur að brenna hana. Shit, hvað er dimmt hérna? Vil ég hafa svona dimmt eða? Af hverju anskotarnir er ég búinn að missa svona marga subs allt í einu? En þú veist, ekki margan, en þú veist, bara fara niður svona 4. Ég elska að sé þetta að gera bara svona, get mikið, bara eitthvað svona, get dimmt. Þú veist, bleikt. Hvað ertu að gera? Ég er að gera get dimmt. Hvernig ljós ertu með? Ég er með svona IKEA LED hérna uppi sem ég er að kveika núna.
Ó já, ég man eftir lokinu sem varst að unboxa þau. Er þetta ekki þau, eða? Nei. Ekki? Nei. Magnús Þórir spyrir Stefán hvaða forrit notar til þess að streama? Og svo segir hann, þú veist, spurningamerki í Streamlabs. Nei, ég nota OBS. Ég nota Streamlabs. Guð, það er fucking dimmt hérna. Nei, Ég nota Streamlabs. Nei, actually, tölva mín, hún blokkaði bara Streamlabs út því hún downloadaði ég bara OBS aftur og það virkaði. Ég er með 70 stefnir svo reyna að hitta 100. Er ég búinn að hitta 100? Þú getur gert það, hvað ertu búinn að vera lengi að safna þessum subs? Ég veit ekki. Cirka? Ár. Það er svona cirka ár. Já, ég er komin upp í 100, ég er búinn að vera í næstu því mánuð að streama. Men þú veist, daily content is the thing now. Ég glemdi að það væri laugadagur, mér líður þess að það er 50 dagur því að ég er til að vera stönd. Mánudagur. Það er mánudagur? Já. Shit. Stefán er farin. Áfram 2 daga. Wow. Dan, ég vil ekki vera leiðin en Stefán ætti að segja upp kommentið mitt. Thank you. Magnús! Ég má lesa það sem ég vill. Þannig þú má bara halda kjafti. Ég veit að það er mánudagur, þið eru búin að segja mér það, eittir. Jó, og meðan þið eru hérna og meðan Stefán er ekki hérna þannig að subscribe til Spoisy Danniðin á YouTube. Og D3 Black Hole. Ég skal kommenta þannig Ég lefi. Svar, gerið shoutout núna á Stefán Gamer. Subscribe to D3 Black Hole. Ég er streamer á. Þetta er bara þú veist, ég er oft svo vanur því að streama. Því að ég streama daily. Og vanlega er ég alltaf að streama þegar ég er að spila fólk. Hvað sagður þetta, Danni? Stefán ætti að gera hvað við kommentið þitt? Hæ? Þú sagði eitthvað ég lekkar leður en Stefán ætti að geta gert. Nei, Magnús. Já, ætti að segja upp kommentinu. Já. Fyrir að lesa upp. Mér finnst persónulega fínt ef ykkur annar segir kommentið ef ég er AFK eða er að fæta og ykkur er nokkt eða eitthvað, þá finnst, þú veist, ef ég... Það er bara mín skoðun en ég er til í að spila með þeim, ekki? Mér finnst þú alveg geðveikt fínt, ekki sensei sem ég verið í snobbi. Svo segja þetta því. Ég setti Magnús Þóra í Minecraft daginn, það var geggjað sko. Hann er fýtt gaur, ég var til að spila með honum sko. Nei, þú veist, ég setti mynd á hann í Minecraft. Nei, það er hella. Ég var Stefán við síðan. Hann las það ekki, ég las það, þannig... Það var bara ull á því. Má sjá, ég sá, hvaða komment var það? Þar ég að skróla upp, byrja hans. Hún er að tala held ég. Þannig, þá ætti ég að svara, ekki Stefán. Þannig ég er bara að hjálpa það sko. Já, hvaða forrit er ég náttúrulega að stríma? Bara að því að Danni tók eftir, það var flott að sagða það. Annars hefði ég ekki getað að lesa upp. Ég er með input-delay. Hjálp, ég er búinn að nokka 2, það er annar á mér. Fucking input-delay. Þetta er 18 sekundur. Hver sjáu þetta? Sjáu þetta, ég er bara að labba eitthvað. Ég er bara að ná Brimir. Náðu kortun hans! Já, nei! Hann er hví. Hörru, Dannin er að koma. Hann er að rifa. Input delay! Let's go! Stefán! Ó! Hann er fælt.
Ég misti ekki einu sinni líf að þessu. Ekki, hvað hann? Ég veit það ekki. Ég er með input delay. Þeir eru báðir free. What the fuck, það verður að skjóta múið fuck með öllum áttum, steinþegið. Og ég fucking búið með Mats, anskotin hafi mig. Þeir eru að finna sig það. Gert. Getur þú ná kortinu minni? Já, farðu það. Input fucking delay maður. Hvað er með eitthvað input delay hjá þér? Þú stendur alveg svona eitthvað buggy shit hérna. Herra að koma? Það var alvan með frame rates. Input delay. Það er blúblú. Þannig að ég er að lesa kommentar. FIFA er Roblox. Roblox allan daginn. FIFA er sorp. Já, þú veist, ég ólst upp í FIFA en þú veist. Ég fór í FIFA mót og gæði sem fagnaði og rakst hendin í ljósum og blætti ekki eitthvað mikið. Hvenær er drepa hann eitthvað? Ég er að bíða eftir hann og bíðar. Hann er að fara að koma í fangið að mér. Shit í lífið þínu. Stefán, hvað ert þú? Á ég að lunchbata til þín? Nei, nei. Ertu að segja mér að reboota? Það er eitthvað gæði sem er að fæta eitthvað og ég er að fara... Hann er að fara að lappa til mín. Daniel spyr hvað ertu gammal? What? Komum nú að þetta koma til mín. Hvað er ég gamall? Ég er 15 ára. Breiðablika HK. HK. Þú ert fucking langt í burtu. Þú nærðis ekki, farið bara inn í sjónið. Uss, Stefán. Þú verður að trúa. Ef þú vilt að drauma henni rætist, þá ertu bara að trúa, Stefán. Jæja, nú hefur ég tækifæri til að sinna Instagramin okkar. Hvort er sniður að borða... Hvort er sniður að posta... Minecraft við ég með Fortnite, Minecraft. Á morgnana eða kvöldin? Þú gætir actually ná kortinu mínu. Já, no shit. You could actually get my card. HK eða Breiðablik, Danni? Nei, ég ert að tjóka. Ég líst ekki með fótbolta. Koma, Danni. Ef þú nær kortinu mínu, þá ertu mestu MVP í heimi, sko. Það er gæi. Þú ert ekki bestu MVP í heimi. RIP. RIP. Beggi, Beggi, RIP. Hei, Beggi, við getum náðu kortið mitt það. Það myndi að hafa tíma. Nei. Já. Maður sjá. Ég var að posta ykkur drasli hérna á Instagram. Ég er búinn að sketsjula 2 postum. Já, þú skemmtið yfir í Black Hole. Hvort að ég posta Minecraft. Myndin af sigrinum. Öllu. Beggi, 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 lappari, við skemmtist, nei, þetta er... Ok, Danni, ég er með nokkra að posta, einn svona. Við erum í skíunum með nýja streaming setup okkar, Fortnite livestream alla ... spurningmerki. Svo er annað. Ice Cold pluggat í Minecraft, shoutout á @Spoisy Danni. Mér líkar sérlega við þetta sem þú varst að klára að segja núna. Svo, Fortnite livestream alla 50 daga, vissið þú að vera í livestream oftar í viku? Nei, værið þú til í að vera livestream oftar í viku? Eða hvaða aðra leiki myndir ég velja sjá? Þetta eru svona 3 mismunandi póstar. Fyrsti pósturinn er mynda mér og Inga. Og svo svæpar það og svona mynda nýja setupin okkar.
En þá fokkast stendur upp fítið okkar að þegar við erum með svona... Brimir, nefnum aðeins að þannig að taka mækinn frá aðstæðinu, það heyri svo vel í þér anda. Við ætlum að spila saman tækifæri. Mistar að ljóma þér. Ég er spáðið að taka að mér heyrnartólana því að þau meða mér smá. Ég posti svo allir hvað sem er. Hei, vá, 900 followers, gekkja það. Og Beggi var nú með Bergþór Leiði, ert þú Beggi? Já. Bergþór Leiði 05. Ert það þú? Ert þú Bergþór Leiði? Þú varst nú með 900 að followa okkur. Hvað fæ ég? Þú færð ástöðum mikið. Það er frábært. Viktor Leo vill fá mod. Jóhann Ólafur Kristjánsson. Hi nerd. Get aðeins. Já, er þetta Jojo? Langar að spila? Ertu, já. Þú veist náttúrulega að ég er búinn að gefa þér mod á mínu channeli og ég er náttúrulega rosalega mikill aðdáandi af Ice Gold og má ég fá mod og þannig stótt, sko. Hérna, ég segi bara, hérna, má ég vera mod? Ég er BB Brimir. Ó, þú getur líka að tala hérna. Ég vissi það ekki. CS. Ég er ekki mod. Stefán, ef ég vinn hennar leik, hvað er mod? Gauður, af hverju langar fólki svona mikið í mod? Það er það sem ég skil ekki. Mod er æðislegt. Nei. Fyrst þegar ég var að hugsa út í það, þegar allir voru að spamma mod, að fá mod á channelinu mínu, þá var ég að spila, hvað ég anskotan og gerir það? Já, þú veist, bara geta banna fólk og þá basically, ég fá mod, basically, ef eitthvað fólk er með kjaft, þá er það þitt mál að banna það, skiljur við, og ljótt orðbragð, og Viktor segir, já, ég er komið valkveði núna. Nei, ég posta bara þessi, þetta er skemmtilegt. Svo þegar tókst það með admininn á Discord og ég gati ekki delita kommenti sem ekki gæði bara líka símanúmerið. Ó, sorry, ég glemdi að breyta tilbaka. Ég ætlaði bara að segja hæfi Jojo, hann fekk nú stóran skjá. Svo glemdi ég að breyta tilbaka. Farað Instagram og likeið drastlið okkar. Ertu að segja myndin ekki svo drastlið? Ég get það ekki alveg nú. Stefán, hvað er moddið við vinnum leik? Hvað segir chatið? Ég er að keppa í competitive, hann er með 113 stig í arína. Halló, Óskar A. Gaman að sjá þig. Mér skæði að finna að vera bara svona gett slagur, bara eitthvað slagur. Eyjó, shout to Glazerbox. Hvar er Glazerbox? Stefán, villu þið að Ravi þetta vera fólk? Hvað segirðu, Gimli? Ravi þróttir að followa okkur. Já, meistarar. Sjáðu mig. Face var að followa okkur. Hefur þú eitthvað info hvar Glazerbox er? Hann er á Suðausturlandi. Áfram Hákás, sýndu hvað getur með boltinn neti, það er ekki Ísland, það er ekið. Ertu búinn að posta allir myndir? Ég sketsula myndirnar og postaði einu svona, eða þú veist, fram í tíman, skilur. Ég er með bíó með nýja stream setupu okkar. Ég gerði þetta fyrir löngu og bara með það í drafts, skilur. Ég er að læka shitið ykkar. Endilega hendi komment líka, mestari. Nei, ég meina drastlið. Já, drastlið okkar. Endilega hendi komment líka, mestari, það verður vel séð. Spoicy Freeman, ég elska þér, no homo. Nathan, alveg rétt, áfram HK, yes sir. Mér langar að fucking mikið að búa til lag, sko.
hunting rifle í staðinn fyrir SMG. FH, BL, Ikar eru bestir. Nei, það var ekki hunting, ok. En Stefán, það þýðir ekkert að setja neitt comment goal eins og í community tab fyrst með 1v1-ið. Það myndi fá ákveð mikið comments. Ég gerði bara eitthvað 25 comments og Þú gerði bara 5 comments, það voru mín í hérna. Nei, það getur ekki verið. Ég var í svona hálftíma að skrifa comments. Stefán, 901 followers. HK og Blikar eru bestir. Nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24. Stefán, ég faldi 24 comments sem ég sendi á nýjasta community. Það svoleiðis. Já. Þannig að helmingurinn af comments á því ég. Beggi að standa sig fara vel. Nei, ekkert sjökka núna. Jú, 8. Ég held að Stink sé sniðut núna. Þú myndi bara kampa, sko. Já, en svo myndi ég stinka. Ég myndi taka stinkur í staðinn fyrir SMG. SMG allan daginn. Ég finnst mér að eldur sniðt. Oi, það er neina 2 vikur sem þið fengið 9.000 subs. Af hverju eru þið ekki komið með 10.000 núna? Það er neina alltaf langur tíma. Pælum aðeins í því. Halda áfram að halda streaminu entertainum meðan ég svara tölvuportum. Hæ, þannig að einu sinni. Nei, þú varst að tala um okkur erum ekki með 10 subs. Það er áhugavert viðfangsefni. Ok. Sko. Það er besta YouTube channel í heiminum. Þeir eiga að vera með bestu subs í heiminum, en af hverju eru þeir það ekki? Það er góð spurning. Í komment þá veit ég að þið svarið af hverju þeir eru ekki komið með 10.000 núna. Út af því að það er líka 2 vikur sem þið fengur 9.000. Finnst ykkur ekki eins og þeir ætti að vera komið með 10.000 núna? Jú, nei, þú veist. Jú, Stefán. Það er þitt channel og þú ætti að segja já. Þú veist, já. Herru, fólk er að rífast hérna í chatin út af... Ok, ég skal bara... Þóra og Akureyri er bara best. Ég skal henda þetta. Ef þetta er fótboltalið, fótbolti bara að sökka. Svona. Ejó, það er rétt. Svona. Rétt. Ekkert svona byll. Ejó, let's get it. Eigin opinion. Eru allir á keyboard? Let's get it. Allir að kommenta jú ef ykkur finnst að ætti að vera að koma með 10.000 subs. Og kommenti nei ef þeir ættu ekki að vera að koma með það. Mér finnst þetta ég var að kommenta nei. Gauri, get ekki staðið upp. Ok. Frímann, skammast þig! Skammast þig! Beggi. Frímann, ég trú ekki ég hafi verið krútað í skóitinu og svo bara... Það þarf að stela riftinu. Ef þú finnur það. Hann finnur það ekki. Já. Anna! Fuck. Já. Sí, maður klæddur mitt virkaði ekki. Ég sá það.
Átt allt myndavælinu út. Nú get ég borðað henni yfir. Hún kemur aftur inn. Koma, glæder. Glæder. Beggi getur þetta. Beggi, þú getur þetta. Most fucking headshotted. Any comments? Má ég koma heim til ykkar og nota brendara ykkar? Nota brendara. Við erum ekki með brendara heim í okkur. Nei, ég ætla bara að koma heim til einhvers og nota brendarans. Er það ekki sniðugt eða? Jú. Vá, ég var að fá sjúklega nett loading screen. Fyrir mig klassi. Nei, gæt leiðilega. Hvað kostar blek í brendara? Jú, skal. Ekki mikið en ég gæti prenta fyrir þig ef ég held ég veit hvað þú þurfa að tala um. Já, þú veist hvað ég er að tala um. Skulum ekki tala um það? Hvað þú ert að tala um? Já, við skulum ekki. Nei. Mér langar actually að AR-ið mitt sé bara random og díglan sé líka random. Ég er búinn að halda þessu food squad frekar lengi, sko. Ok, nú vil ég fara í íþróttaskvat eða... Já, en þú veist, ég var bara að pæla á... Förum í overheitju skvat. Já! Ég fæ skinny man, má ég nota skinny man? Þetta er skinny man. Overheitju skvat. Hvað það er? Overheitju skvat. Þetta skin heitir skinny man. Skinny man time. Skinny man time. Skinny man. Ég er svo pirraður, ég er bara með rauða og Omega. Ég er pirraður, ég er ekki með Omega. Yo, what up dog? Sæmundur Prasuni. Banan er ekki overheitju. Ok, let's go. Superhero squad. Blessaði kleinir ykkur. Jæ. John Wick overheitja. Já. Allir með sverðir sem bakling. Það er the shit. Ok, overheitjur eru með svona. Overheitjur eru með sverð sem bakling. Overheitjur eru með gameskipa glætir. Og overheitjur overheitjur eru með eld. Svo eru þið með scratch mark pickaxi. Nei, já. Simba! Já. Það er páskafrí, þannig að þetta er krakkanir í páskafrí og horfa á Fortnite í staðan fyrir að gera eitthvað uppbyggilegt. Sem er gott fyrir þig. Já, gaur, ég væri fárlega til að koma að þessu bara, þú veist, sem gæði sem að, þú veist, getur að, þú veist, haft áhrif, eða, þú veist, áhrifavaldur. Ok, blátt er flott. Appelsín viltu líka flott. Rautt. Á meðan krakkarnir er í sumarfríi, en ég styði ykkur alveg fullkomlega. Ég reyna að starta ykkar eigin YouTube-stöð. Við þurfum fleiri Íslendinga í þessu community. Það er rétt. Það er bara þannig. Heyrðu, ég og allir vinir minn nema einn erum í YouTube-channelina. En er það að gera eitthvað content? Okkarlega. Hei þið 23 sem eru að horfa, gaman að sjá okkur. Verið velkomin í Fortnite live stream. Þegar það koma 100 like þá joinar Ingi á Discord frá Ítalíu. Já, þú veist, er Ingi eitthvað búinn að joina frá Ítalíu eða? Já. Ég mista því. Ég er að ljúga það, krakki. Ok. Það er einu sem ég geri. Það er að ljúga. Já, ég veit það. Við þurfum að fjölga okkur. Hvernig fjölga okkur með eignast börn? Við ætlum að fara í Lucky Landing. Ok, allir að læra. Allir að læra. Það er bara ein leið sem ég veit til þess að fjölga sig. Ok, Superhero Squad, let's go! Ég get ekki eins og tali hver oft ég hef streamsnæpað.
Heyrðu, Það er lama. ég streamsnappaði hana dag. Og hann draf mig. Hann draf mig. Þeir eru ennþá að spila, já. Og hvað með það? Nei, ekki tætt, við erum að breyta. Þetta er bara rosalega fínt skvat sem er bara fínt að spila með. Það er ekki eins og þessi skilda, eins og þessi einhverja reglur að þau eru eitthvað... Þetta er besta skotið. Það er svona einhverja reglur að þau eru eitthvað annað að spila með en þú veist, ég skila vel að eitthvað langi að líka en ég sá hvað gutt þetta hérna. Við sem skot hérna erum búin að tengjast svo vel og það væri svo leiðilegt að eyðileggja þessi tengingu núna. Ætlar þú að byrja, hunting. Hate the man, sko, hann er maðurinn, sko. Sensi sem heitir að tekta þessi gæjarina. Er ekki með spike í sendi, ég er með tarpa í sendi, það er skilja sendi. Stráka. Ég Mér langar að þakka sjálfur mér fyrir að velja geggja landingsstað, þeir eru minn í sónunni. Ég lendir í eitthvað gull díkul, þannig að mér langar að þakka sjálfur mér fyrir það. Mér langar að þakka þér fyrir að bústa mér upp í 100. Hörru, það er gæi hérna að fokka mér upp. Akkur komið þér. Ég múið að verða að það bara rólega. Ok. Og ég skal... Hvað, ok. Þeir eru búin að ná reportinu minni, ekki? Jú. OG. Ég skal gefa þér díkulinu hérna. Ég nú bara... Hei! Þú veist að ég er... Nö! Það er aðsynlegt að þið náðu þessu killi. Það er gæði. Sæmi, OG viewer, það er rétt hér. Æ, come on! Nö! Halda fram! Ok. Skal byggja ekki... Knocka hann! Kottu, vertu kjur. Koma. Vertu kjur, kottu hingað. Kjur! Og svo... Ég náði Nei, ég náði að drepa hann. Af hverju kláraði hann ekki? Ég heiti Stefán Atli. Hann rákta líf. 8. Af hverju kláraði hann ekki? Og 150. Þessi það er actually fleiri heldur en 100 kill í hverju meinasta leik núna. Þetta verður eitthvað að get cool skin. Það er uppáhaldskinnið ykkar. Jungle Scout eða Scorch. Þetta var mér ekki hérna. Veit ekki. Comments, hvað er uppáhaldskinnið ykkar? Örgulega núna er það bara alveg reflex. Comment section. Kommentið hvað er uppáhaldskinnið ykkar í chat. Hann heitir Stefán Atli. Sæmundur PK er OG viewer, sko. Þekkir hann alveg, sko. Chat, hætti að koma. Gauð, Stefán. Yes, sir. Chat er það að koma fleinu. Sem að er 5 ári yngri en ykkar channel, heitir Icecold og er með 3000 subscribers og búið til tónlist. Já, ég hef búin að segja það. Hvernig er þetta? Þeir eru að herma eftir ykkur. Draumingar. Já, þetta. Lucky, Þú sást hvað það gekk vel síðast. Já, finnum aftur í Lucky, látum fokk okkur upp. Látum bara ekki eins og þeir séu með 9 milljónir views samtals á vídeos. En það er út í að þeir bjóða til tónlist. Já, svona svo T-series. það er með 90 milljónir subscribers, ekki ekki. Þú veist, Stefán? Já. Það varðum podcast every þriðjudagur. Ekki neitt. Hæ, Ersluðsberg. Ég er búinn að borða alltaf mikið nammi, ég er að fara að deyja, ég er að fara að hjarta að fara að sigri. Ég kem hingað, hún ætti ekki.
Ég ekki búinn að fá neitt nammi í páskafríinu. Ég vil fá F-in chat. Gaur, ég ætla að setja hópþyrsting í þig og segja þér að fá þér nammi. Já, en þú veist, ég bý þú veist, nammi. Ok, stopp, strákar. Stopp, það er eitthvað, strákar, stopp. Það er fullt af gæðum að fara að drepa ykkur. Nei! Eins og ég segi. Nei! Hæ, Dráin. Ég er bara með heilsina Slæma minninga á hann. Nei, það er bara tveir voice members í chat. Nei, sjokkan fyrir þig. Ég koma. Sælir æskaldis best og voice frímann. Maggi. Er Maggi farinn? Magnús Torri. Kjartan var að trolla á hann heiti Magnús Torri. Já, vel gert. Ekki Magnús löngu farinn. Ég ætla að spyrja hann hvort þú vilt ekki spila. Hvað er fokkan með kortið þitt? Ætlar hann að kaupa V-Bucks á kortinu minni eða? Ey, er að setja þetta? Ég er með Týrjar. Come on! Já, 2 kort með að segja. Ég er 10 rapp. Út af því að mér finnst Kjartan fýtt gaur noti kód Kjartan í item shop. Er hann fýtt gaur? Þannig, er hann fýtt gaur? Nei, hann er alltaf að leggja mig einhelti. Hann er alltaf leiðilegur við mig. Er hann fýtt gaur? Nei. En þú veist, ég er að nota kódinn hans, þannig... En er hann fýtt gaur? Já! Svona sjökkunum. Og gæðinu á mér. Ég var alveg til að bytta það. Hvað með þið, Stefán? Er það að koma? Já, ég myndi fara... Klingan. Það er ykkur að lenda, Hitan 33 southeast. Klinga. Strákar, þið ná alveg reboot-vann held ég. Brimir, heitirðu þannig að D3 Dark Hole? Hann á bakvið vegginn. Á YouTube. Fyrir dán. Ekki, nei þannig að... Heitirðu D3 Black Hole inn á svona YouTube? Já. Það er sjokkan hérna. Voru það 2 eða? Ok, ég er sjokkaður. Sjátt þetta á D3 Black Hole. Ok, þið getur líka alveg farið bara í vagnin, bara að tækja fyrir sko. Allt góð. So good. Ég get verið við það. Nei. Bara skiptum á þig. Ég er með Dirty Wonder minni. Við ætlum að borga fyrir að vísa það ekki tíma. Stefán, þetta með þetta Það gæði. Gaur, ímyndaði munin að keyra Yaris og keyra, þú veist, Tesla eða Porsche, skilurðu mig. Þú veist, öll önnu keyboard eru bara Yaris og Ducky er, þú veist, eins og Tesla eða Porsche. Hvar er hann á allt lúti? Hann er lúti. Ég er 25 ára. Ég er með verst cheap keyboard sem ég bara fundið í allt. Cheap? Málega, já, ég... Við fórum í Elko og keftum líka cheap keyboard. Það var ekkert sérstaklega snuð. Þetta er dýrasta sem ég fann. Þú ert líka meistari. Ég á ekki shit penning. Gaur, Ég mynd dýrasta lyklaborði í Kjölsvík. Jæks, sagði Mr. Hákon og brosti vel. Því að Hákon vissi að það væri bara ein leið fyrir hann til þess að ná árangri. Hann ákvað að fara og sækja hennan Mini. En eftir að hann var búinn að því, þá sagði Stefán, hæ, er ykkur með shotgun skot? Ég sé hennan fucking storm sko. Er ykkur með... Hvað? Er ykkur með sniper skot?
Tryggvi glotti og sagði í chattinu: spurðu Brimi hvort hann viti hver ég er. Kári Guðlaugsson kommentaði eins og algjör meistari og sagði: tók kommentið tilbaka. En Kári var akkurat að fara á hokkjaæfingu alla 50 daga. Kári vildi fá one-on-one með Stefáni, en Stefán, sem var akkurat nýbyrjaður að spila squats, sagði við hann væri ekki stuðið til að taka one-on-one núna því að hann hattar að spila 1 á móti 1 þegar hann fer í creative og joina allir serverinn. Daniel, sem var einungis 12 ára gamall, en hann kom með 100 áskrifendur á YouTube, hélt áfram að vaxa og tók þátt í ofurhetjuskvöldinu og fekk Stefán til að hjálpa sér að gefa sér shoutout og fekk fleiri subs. Daniel stemdi á að fá yfir 100 subs á árinu. Stefán ætlaði að fá sér reyndar fyrir afmælisdaginn minn, bara látaði vita bara smá eftir. Frekar sjálfur með mig í 70. Mr. Hákon spurði Stefán: í hvað skóla varstu og brosti. Stefán svaraði kátur. Varstu að segja mér að þegja? Nei, ég er að deyja. Hann var að deyja. Ok. Stefán svaraði glaður: ég var í Flensborgarskólanum. Þar áður var ég í Garðaskóla, en áður en ég var þar var ég í Flataskóla og Rimaskóla í Grái. Þetta veit ég út því að ég hlusta á Ice Cold podcastið. Got him. En skólinn sem ég var líka í var Háskóli Íslands, þar sem ég var að læra viðskiptafræði. Ég er ekki ennþá útskrifaður og þarf að taka mig 5 ára að útskrifast af því ég er hálfviti. Nice. Akkur þetta merkið þetta eru kallar þarna. Vondi kallar. Akkur þetta fá ekki merkið þetta? Það voru ekki kallar þarna. Ég var bara hana. Ok, allt góð. Ef þið viljið hætti með þessa rödd, segið þá stopp í chatinu. Nei, ef þið halda áfram, segið þá meira. Meira. Brimir, sem var einungis 12 ára gamall. Sem var einungis 10 ára gamall. Vissi að Fortnite livestream alla 50 daga myndi gefa hann mestu gleði sem hann gæti fengið í heiminum. En hann gæti ekki gert neitt annað heldur en að horfa á Fortnite livestream alla 50 daga í boði Your Brand Here. Ég þarf að reach out til fyrirtæki sem bara biðja að sponsora ykkur. Nei, allt er góð. Eða þú veist, nema pappiðin í ölgerinu eða eitthvað. Nei. Þú veist það? Nei. Ekki, þú veist, ég held að, þú veist, besta fyrirtæki hafa okkar ástæðu til að sponsora þig. Nei, það er rétt það er ekki markkópurinn. Þú ert svolítið klár að vita það. Shit, hvað ert klár að vita það. Og hann var að spyrja mig hvort ég verið dropout til að halda áfram með stream. Nei, ég er bara búinn að taka þetta mjög hægt. Sem er bara gott fyrir sumar. Stefán, getur þú shoutout á mig? Já, shoutout á þig. Ég ætla bara að monta mig aðeins. Ég fekk miklu stærra shoutout en þú. Fyndið. Heyrðu, ég reyna að 100 subscribers. Ég er að reyna að fá 1.000.000, þannig Það er kista hana. Gauður, hún sem Mr. Beast, hann var eitthvað ef þetta vídeo fær 1.000.000 views, þá gerist þetta. Já, Brimir. Shoutout á Brimir YouTube, hann er að fá 100 subs. Þannig að allir er subba núna, þannig til að taka í svona... Ég þurfi Blackhole á YouTube. Hvað heitir þú? Ég þurfi Blackhole á YouTube. Blackhole, eins og svarthól. Já, hún sjá myndina af svarthólinu sem var að koma. Guðmundur sagði frændi minn á ölgerina. Guðmundur var kannski með lausnina fyrir Ice Cold streamið, því hann var komið með hugmynd. Strákar. Já. Það eru gæjar á þannig á Pæritkeppinu. Hvar? Ég heyrði ekki hvað það sagði. Á Pæritkepp. Ok, ekki fara í þá. Ég ætla að spyrja það í gæs, í síðan myndinni. Það voru mörg subs þegar þið fengið fyrsta sponsorið eitthvað. 8.000 eða eitthvað. Nice. Ég ætla að reyna að fá það á 100. Ó nei, það er Són og ég glemdi mér því að ég var að ná í svo fucking kistu.
Hvernig líður þér að vera með besta channel á Íslandi? Að vera með stærsta? Ekki á Íslandi, ekki á Íslandi, besta channel. Mér finnst það bara geggjað. Það eru alveg nokkri gæðar. Já, þá bara fyrir við fram hjá þeim. Já. Ef við fara fram, oh shit. Ég klára, nei strákar, ég kláraði einu ár síðast fucking skoti í höndingarafinu minn. Þú spurði mig hvað ég fann streamið og eitthvað sér. Já. Og það ekki rétt. Ég var að muna hvað ég fann eitthvað fyrst. Já, hvað var það? Það var eitthvað, þá sá ég eitthvað, skills-vídeóin á, music-vídeóin channelin ykkar. Og ég kíkti á channelið, þá var bara Fortnite livestream. En ég subbaði ekki, út af því að ég sagði að Fortnite væri fyrir einingja. Og fyrir að spila núna. Ég byrjaði að horfa á Ice og ég spilaði. Deyðu banani! Ógeðslegu banani! Ég knockaði þessa fucking gæja. Ég fann ekki til að sjá mig. Ég man ekki betur en að þú hafi fengið hugmyndina. Á, sorry. Það var að fara hvert? Að fá yfir 1000 views á hvert einasta video. Það er bara basic núna. Gauir, ég tortímdi þessum gæjum. Allir er tæka markið. Hvað er að koma? Ef að koma? Það er bara. Koma. Það var reyna. Sorry, Discord lætur þetta lagga. Breiði mér. Ég get sendt í linkin á þessu vídeo með tutorial. Ég er literally ekki búinn að fá neinn frame rate. Ok, endilega. Ertu að djóka hann skaut mikið í vekkin? Þú skýrst aftur á baku við þetta. Svona, koma svo. Með þetta. Oh my god. Ups. Strágar, Tvö hvað myndu þið gera? Ég myndi klotcha þetta núna. Ég myndi gefa stórt shoutout. New house. Not gonna happen. Æ, fuck maður. Þegar ég þoli ekki að vera ekki með. What's up? What's up, peoples? Shoutout á Mozart 1995 á Twitch. Shoutout á alla snolla. Shoutout á Nick30. Shoutout á Ninja. Shoutout á alla. Og minn dalinn frá sen hall, sko. Ég ætla aðeins að færa, mér langar ekki að gefa ATX fría auglýsingu. Shoutout á Almeðar, shoutout á Almeðar. Þetta virkaði svona mjög vel fyrir mig, þetta vídeo, þannig, þú veist. Þú virkaði vel fyrir mig. Ég má að setja það friend requestið mitt inn á Discord, please. Ó, er ekki búinn að þið? Nei. Ég held ekki. Insane FPS boost. Ok, ég ætla að horfa á þetta fyrir. Og þið, kæri áhörður, ætla að horfa á þetta með mér. Þarf það að rístarta Já, þú veist, horfa á vídeóið fyrst. Ítti bara settings í low og það er komið. Þú passaði að líka ekki í dótinu sem við erum að gera, Stefán, inn á Discord. Aha. Það sést ekki neitt. Já, gott. Hann er bara að gefa shoutout á gæjana sem að gera þetta í byrjun.
En þú veist, hvaða þannig CPU ertu með? Ertu með frá Intel eða? CPU, ég er með i7 held ég. Já, ok, það stendur hvað þú átt að replacea þetta með. Þetta er description of each one hans. Þú veist, þannig að... Ég ætla ekki að gera það núna. Ef þú ert með, hvað, i7? Ég ætla ekki að gera það núna. Okay. Það er fólk sem vil spila með núna. Auðvitað. En það er líka, gaur, ég er búinn að vera að stríma allt og lengi, sko. Búinn að stríma í 6 tíma, sko. Hvað meinar, það er ekki neitt til neitt sem heitir stríma allt og lengi. Ok, við erum búin að vera mataskvat, við erum búin að vera overheiti skvat. Já. Já, fyrir að breyta öllum hérna settings í low nema hérna textures og view distance. Þá farið alveg gott FPS. Ég hef alltaf hafið það. Ertu nokkuð með kveikt á shadows í Fortnite? Nei. Textures, view distance er epic, sko. Bara svo gaman að hafa hann leik fallegan. Hjá mér er ég með allt í nema textures. Ég er með þannig að ég var ræði nú. View distance í epic, ég er með view distance í epic og svo shadows off, anti-aliasing off, textures off, effects low, þú veist textures low, effects low, post-processing, þannig að epic. Ég er með view distance, epic, shadows off, anti... Gaur, ég searchaði GK Olli Snolli og ég fann hann ekki. Low, off, effects low, Wow. processing low. Í einu orði, GK Olli Snolli. Já, meðan Kjartan einina, use code Kjartan in the item shop. Já, Kjartan. Stundum en bara svona, getur ekki meira, við skoðum hérna. GK Olli Snolli, við slúum kíkja á channelið hans. Hann er live, horfum aðeins á hann. What? Danni, er bóginn hér í Ha? Er bóginn sem þú bóðum lítinn? Að við erum bóginn gett lítinn. Ok, allir í okkar chati, opnið þetta chat í nýju tab, eru tilbúinir? Við viljum að reyta streamið hans. Ok, það eru 2 að horfa nú. Hjá hverjum, Olli Snolla? Já. What? We are gonna rate his stream. Oh fuck, tökum late drop. Hvert er að fara? Þurftum að gera þetta. Ég er búinn að koma þetta. Þetta er að gerast. Raid, sælir. 2. Já, hann er ekki með kveikt á slow mode, þannig ég get bara gert endalaust. Woo! Ert þú með kveikt á slow mode? Hann var ekki að segja neitt. Þú veist að ég get það ekki. Eða kann ég það ekki. Shit. Það er glitch á drasli á mér. Það er alltaf í rugli. Já, ok, það veist. Kjartan, ég var að laga streamið og reyndi að slökka og stretch og það fokkaði streaminu bara upp meira. Nei, þú ert bara eftir að stilla það í OBS. OBS? Nei, ég er ekki að minna streaminu heldur. Þú veist, alltaf þegar ég skipta á milli. Það er magnað, það er eitthvað kirkjan sem er að brenna og ég er bara að spila tölvuleiki. Alltaf þegar ég skipta... Oh shit. Alltaf þegar ég skipta á milli, hvað er ég að fá núna? Ég er að fá input delay, þannig ég get ekki lappað. Já, eru hérna. Gæði mér sem er sjökun. Ekki með sjökun. Áum, það var meira því að ég. Ég get ekki fæta þegar ég er með input delay. Getið þið tekið kortið? Jep. Shout out á Puppa Byggir. Þannig að, Stefán, ertu með kveikt á vísum? Ég veit ekki, held ekki. Það læti mig alltaf fá svo mikið. Veit ekki af hverju.
Ég verð til að vera með kannan flintkokk. Nice. Ég skal alveg fá því heima. Er ég með kveikt á vísing? Ef ég deyfi að checka það, þér að kenna. Já, vísing slökkt. Það gott. Ekki sens að ég missa ykkur líf út af þessu fucking hrauni. Blue tag. Það er líka græn kampin eða einhver veit. Ég skal taka hana þegar ég búinn að vera rebootaður. Já. Já, ég skal bara halda eitthvað bótt fyrir þig. Takk. Ég skil ekki. Hvað er margir viewers í núna? Það er 25. Við erum að halda þetta, eða þú veist 16 núna. Við erum að halda þessi viewers og við erum ekki að reyna að leyfa neinum að spila. Við erum að orða. Það er ekki gott. Gaur, allir þessi steinar eru one hit, sko. Hvað gefur það ekki? Þannig að minis, Brimir. Ó, ertu með minis? Já. Takk. Brimir hérna. Tjekka það, gar. Hvað er gar? Reyður. Ég veit ekki að skjóta. Eru uppi? Það er með að marka á. Hvar er? Það langt í burtu? Það er málur. Svo, hvað geta zipline hérna? Reyna að hitta einhverju zipline, það er challenge um mér. Hvað er þessi míniar? Beggi. Já. Spiderman stream morgun, klálega með, allan daginn. Hver er með þessi míniar? Stefán, ég drakk þessum sem að ta byggt. Á, var þetta Brimir? Takkar. Ég droppaði drastlunni fyrir hann. Allan daginn Spiderman stream morgun. Ég er hálfgerð að fæta, en þú veist... Við erum að koma. Já, ég er ekki að... Þú ert að deyja aftanni. No shit. Deyði í friði. Ég myndi endist fyrir þetta. Jæja, við þurfum ekkert að spá í sónunni eða neitt fyrir þess. Ekkert inputulegin eitt þannig. Hvað eru hinnir? Inn í back, boys. Get his card. Right now. Á. Ég er einhver haldið á einu pumpi fyrir mig. Þannig ég geti fáið einhvað fyrir ég tilbaka. Ég get aldrei. Ok, then that's settled. Ok, strágar. Beint. Ég er með... Strágar. Ég er með hérna... Einhver haldið á SMG fyrir mig. Strágar, ég er með hérna... Nei. Glætir í blöð, þannig að ég ætla að fljúa inn í sónu þannig að þeim er endla að koma inn í sónu. Stefán, ertu með rockets? Já, 2. Ég ætla að láta að slæta hérna niður. Ó shit, þau eru að fara niður. Ó shit. Ok, ég ætla að glætir í blöð inn í sónu. Brimir, ert þú líka með rockets? Ég er bara að láta þig vita að ég er ekki með launchpad, ég er með glætir í blöð. Já, ég líka. Já, ég hef lent því að hoppa af bygginginu því ég held að vinið mínu séu með... Þetta var grín, það er ekki Spiderman stream á morgun. Hvað er sem Joe Crest segir? Ég er eins og Spiderman. Ég er Spiderman þannig að leikurinn bara flögt. Ó já, ég ætla ekki að geima þetta. Þeir eru Stefán reboota hann. Nei, ekki, nei, ég ætla að fara inn í sónu fyrst. Stefán, þetta er, já. Bara inn í tiltæk. Það gerði skóðum en ég veit ekki hvar. Já, hlauptu bara inn hringinn. That's the plan, baby. Ég og Danni, einu ferskir. Já, en þú veist, það er meiri líkur að ég deyi í tiltið, þú vissir það? Nei. Ok. Þá varst að læra það núna. Af hverju gröfur að umkringja þannig lútleik? Við erum að leita af líkinu. Kevin. Það er eitthvað lons á mig. Líðandar ammo. Þeir eru að grafa greif fyrir Fortnite út í að leikurinn eru að deyja. Þessi var frekar vennilegur.
Það var ekkert eitthvað hellaði brandari. Þú veist, þetta var ekki brandari, ég bara... Já, ok, það er svo góður. Hvaðlega? Passa. Fuck, hvað heyrist hátt í glæturni mínum, það er rip. Þú vildi mér overhitja? Slurp. Ég þarf það. Aldrei mikill var að deyja á meðan Stefán sleppur sig. Það er merkilegt. Nei, heyrðu! Nei, mér slurpti þetta. Ok. Það er einhverjum gæjar að deyja en það missa 10 líf, segi ég. Strákar. Hann kemur með mig bara aftur. Ég er að byggja í kringum hann. Finnðu mig aftur! Já, getur það. Give me my shotgun, boy. I need my shotgun. Og maður fá ammo líka. Thank you. Æ, nennur að þegja rebootvan, það nennir ekki að hlusta á þig. Eigum við að koma hérna sníki inn í sónið? Þótt að þegar þú segir sníki, þá feilar þið því og byrjar að fæta gæjana stund. Já, Stefán. Ó, ég sé hann, hann er kjur. Stefán, láta það vera, þetta sem þú gerir. Ángstjóð akkurat það sem þú sagðir. Það er chest inn í þessum bíl. Mín chest. Það er ekkert gott í mig. Hvað er gæinn? Guðmundur Bragi spurði hvort það er Minecraft stream á morgun. Það er ekkert stream á morgun. Hvað er að ykkur? Eru þið eitthvað heilandið eða? Ef það er stream í dag þá getur alveg. Ok, þannig. Já. Chillaði. Ok. Þannig, fucking chillaði bara. Ekki að tala. Nei, þannig, ég er að fuckja maður. Hvað er? Herru, ég er með 2 lansera. Hörru, það er eitthvað fáið að skjóta mig, strákar. Já, hvað er þú? Ekki að sníka. Jú, ég ætlaði bara að sækja chest og... Ertu ekki með rítuflóð? Jú. Stefán segir okkur, sníki, byrja svo að reyna að blanda þig inn í alltaf. En næ, með landspall. Stefán, ertu ekki með rítuflóð eða? Jú. Já, notaðu það. Rítuflóð á landspallinu. Hvað er landspallin? Já. Þetta er svona semi-out of zone fyrir mig, en ok. Eða inn í zone. Það er ok. Þeir gætu vilja... Það gæðar að skjóta mig, fuck. Þeir eru að fara að skjóta hann landspall niður, sko. Síðan þetta er default. Ok. 1.20 okkar. 1.27. Hann er í væðina. Uppi. Já, ég veit það. Ég myndi ykkur að maður geti skotið í glæturnum, það verður geggjað. Já, vandmyndaður, hann er í væðina. Hvað er hann ekki með? Hann er í væðina. Stefán er gæjar nýttur í fríð. Nei, það hjálpa mér. Hvar eru gæjarnir? Vantar kortið, hans... Ég kom með það. Fríð gæjarnir. Jóki! Kom í baki, svo mæg. Stefán, ertu ennþá með þetta eins? Hvað segirðu? Ertu ennþá með... Hvað segirðu? Hvað segirðu? Þannig að ertu ennþá með þetta inputileg? Nei, það er bara þegar ég skipta mitt í skannum. Já, ok. Ertu ennþá með þetta FPS-rugl? Nei, ekkert þannig. Ég var að gera creative free for all. Leikurinn hvað segir, ok?
Og webcami líka, en þú veist, þið heyri í mér. Það ekki? Vá. Auglýsingar. Get. Hva? Panta. Ok. Fennutilboð 2 álastundir. Þetta er lítið álastundir. Rjómaostur. Ananas. Þetta krassaði maður. Skiptið tvennt. Vinstri helmingurinn er rjómaostur og ananas. Hægri helmingurinn er rauðlaukur, sveppir. Ok. Betapöntun. Hérna erum við með klárapöntun. Nei, halda áfram. Þetta fara gummi. Sækja. Já, símanúmer. Akkurat, ég ætla að blarra þetta. Svona. Senda kóða. Hvernig að fá fólk til að hætta að horfa á streamið? Ok. Svona. Hvar á ég að segja þetta? Ekki alveg strax samt. Eða hvað? Vá, ég er búinn að streama þessu í 7 tíma. Það er fucking mikið, sko. Best að fara inn á Discord. Komið inn í Fortnite 4. Já. Hæ. Hæ. Krassaði þú líka? Já. Beggi krassaði líka, við krassuðum allir. Hvað er að Fortnite? Sælir. Eru þið komin aftur inn í Fortnite eða? Já. Ég er komin. Gaur, ég er að rekorda líka, þess vegna fucking fæ ég þetta FPS drop. Já, hann getur ekki prófa núna það sem ég sendi þér. Og því að þú komst með dast út. Gaur, ég ætla ekki að hafa rekord, sko. Vá. Já. Það er rekorda og stríma á Ha, Spoisi Dammi ætlar að mæta. Nei, ég rakst óvart í fucking óvart í takkana. Mér finnst ógeðslega gaman að gera svona IRL stream þar sem ég er bara eitthvað nú er ég að panta pizzu og ég er að spjalla af fólki í kommentunum og Olli Snolli var að biðja mig að shouta sig og svo erum bara að chilla, fylgta fólk að horfa á hann, svo erum bara með gett mikið auglýsingum og það eru bara að borga þetta upp, þannig að basically... Hvað rækst þess að sokka? Mottum maður sokkar, ertu að horfa á mig eða? Já, svona. Er ég að fara að lonsa Fortnite aftur það? Ég ætla að kopja display capture í byrjus. Stefán. Já. Má ég fá admin aftur, ég lofa að vera góður. Ég spammaði ekki, hjartan laug. Býta aðeins. Ok. Ég er smá upptekinn. Já, þú ert að panta pizzu. Það er að fara í fjárða gata eða, þú veist, ég er að mæta, sko. Nei, fuck maður, það er hræðilegt, sko.
Erum við að tala um það, þú veist? Hvað myndir það að gera ef ég myndi koma? Ég myndi banna þig. Var ég official Ice Cold stalkerinn? Já. Hérna, ertu að spila eða er ég hættur? Sko, þú veist. Hann er bara að gera það sem hann vill, hann er bara að chilla. Er maður að spila? Er maður hættur? Þú veist, hvað er lífið, skilur? Er það að spila? Er það að hætta að spila? Er það að panta sér pítsu? Mér langar í pítsu, en það setja það einu. Mér líður þess að sé auglýsing fyrir Dominos eða eitthvað, en það er það ekki. Spila. Þannig creative free for all. Ef þú finnir eitthvað gott map. Ég er að reyna að hugsa eitthvað gott map. Já, eða bara Turtling. Turtle Wars? Já. Ég væri til í það. Með fullt af fólki, sko. Turtle Wars er leiðilegt ef maður er bara 4. Já, þá fá allir í chatinu að joina. Allir að kommenta já eða vilja Turtle Wars. Turtle Wars. Hey, já, Danni. Það er ég. Ég ætla að senda þér eitt. Ná, dissar hann. Hey, já, Danni. Dissar hann. What? Hvaða dag er þetta? 15. Ég, þú veist, var að fatta að það væri mánudagur núna. Já. Nei, þú veist, áðan. Það væri laugi á það. Já. Ég ándjúkst, ef það er ekki skóli, þá fylgist ég ekki með hvaða dagur er. Hann er disk. Akkur heyri ég tvisvar í ykkur. Það er bara því ég var á æfingu. Frank, hvað er partykja? Hann er Discord. Hei. Þú veist, Frank, hvað er það sendi eitthvað sem að, þú veist, skiptir máli út í það. Nei, eða þú veist. Já, eða þú veist, nei. Hvað er Discord? Eða þú veist, passa sig, eða þú veist, eða það er, þegar þú ert að sína þetta. Nei, ég er ekki, já. Fuck, var ég að sína þetta, já. Akkurat. Það heyrist, getur þú... Ég sá það ekki shit. Shit, man. Ég er að spila þess. Æ, fuck, man. En hefur eitthvað kontekst þetta og af hverju þú ert að senda mér þetta? Já, þetta er bara stats, skilur við, bara þú veist, ups and downs og views, skilur við, á streamið. Af því að þú ert up and coming, þá... Þú veist, það sést samt eitthvað. Evan, nennið þú í Turtle Wars? Ég veit ekki eins og hvað það er, sko. Það er, þannig að, það eru, þú veist, fullt af fólki saman og... Þetta er basically bara one, þú veist, allir fór inn í boxi og maður á að Turtles inn. Ég er að fara að spila með Glazerbox. Hver er að fara að spila með Glazerbox? Ég veit þið... What? Þetta var ekki. Glazerbox. Við erum að fara að spila með Ice Cold. Þú verður að hafa opið lobby til þess að við getum joina creative. Já. Ok, ég ætla að búa til nýjan server. Hann heitir, ég veit ekki hvað hann heitir en ég starta nú server. Koddi serverið minn. Í það ready. Inn á hverju? Hvað server? Nei, hann er í creative. Besti youtuber á Íslandi. Ok, takk maður. Heimi, sko. Hann er í sko fullu lobby. Já, joinaði þú veist. Já, núna breyttist það í 4-4. Já, mér stóð bara að hann var einn. Já, líka. Ok, opnaði streamið og fyrst sem ég heyri var Glazerbox. Hvað segir okkar maður Glazerbox? Verður velkomin í þetta Fortnite livestream. Nei, er hann mættur? Já, Danni, hvað viltu segja við Glazerbox? Glazer, hvað ertu við söknuðin, please, stream? Ég ætla að segja þetta Glazerbox, hvernig á ég að streamsnæpa ef þú ert ekki hérna? Glazerbox, ég ætla að segja þér eitt. Gæinn sagði bara, yes, ég er að fara að spila með Glazerbox og ég er eitthvað svona, ok, takk fyrir að kalla mig Glazerbox. En segja eitthvað skemmtilegt. Ég finn þig ekki á... Ég ætla að spila lögin. En ég náði ekki. Glazer, þú manns kannski eftir mér, ég var alltaf að streamsnæpa þig þannig að
í lamabúningnum. Á, þarna ertu. Sko. Llama King. The first time that we just met, kissing each other, cuddling and grabbing sex, but you were obsessed with the guy over attacks, and then Þannig getur þú fundið einhvern skoða? pat your pussy, pat my wee, pat your pussy like a kid. You look up and then you see me, you were kinda freaky, sucking on the little speedy, feel your mouth is kinda creamy. You tell me I'm speaking like I said, bikini, bikini. I'm a bikini, bikini, Lamborghini. Ok, vad? Akkur er að skrifa þetta hér þegar ég geti verið að segja við þig bara. Á já, what? Halló? Halló, akkur er ég að skrifa þetta hérna þegar ég geti verið að segja eitthvað. Basically, Danni bjóð til Minecraft server fyrir okkur. Og það eru myndir af mér og þér inn í honum. Danni, ertu með linkinn? Er ég með linkinn af? Ó, ég hata að heyra tvisar í þér. Hello, what's up? Er að tala um linkinn af myndinni sem Já, það er Turtle og senna. Hello, spósi Danni. Minecraft servernum. Ég er búinn að... Þetta meina myndina sem að þú postaðir inn á memes, eða? Nei, bara linkinn á Minecraft servernum. Já, Glazer, ef þú ert með Minecraft þá er... IP-ið er inn á Ice Cold Discordinu núna. Og Glazer, please subscribe það til mér. Ekki það strax. Það er Turtle alls drafl komið. Spósi Danni inn á YouTube. Turtle. Já, það er vinstra með. Ég nota kritikóti. Ég var að frétta af því þú er komin með kritikóti Glazerbox, þannig ég er ekki byrjað að nota það. Shit, maður. Er allir komnir? Ég kom inn. Ég er búinn að posta server IP-inu inn í spjall. Ekki starta, ég er ekki komin inn. Danni. Er allir komnir? Nei, ekki í dag. Hætta Björn Dóðinsdóttir. Nei. Emilia. Shit, maður. Er allir komnir? Nei, þú veist, jú, ég held ég, en ég er að reyna að finna Minecraft. Hvar postaður Minecraft gæjanum? Inn á spjall í Discordinu ykkar. Ég þarf að skrolla hátt upp, ég þarf að pinna það eða eitthvað. Ertu að reyna að leita af linkinum af servernum? Já. Já, ég var að posta það inn í spjall. Já. Hérna, pinn. Tjekka Minecraft server. Þú veist, það er aðeins minni Glazerbox myndir þar, en það eru fleiri Glazerbox myndir en Ice Cold. Það er rétt hjá honum. Eru við byrjaðir? Já. Akkur heitir þetta... Þeir eru svolítið ekki jafn stórar og Ice Cold myndir. Akkur heitir þetta sem þið kallir þetta? Turtle? Því að maður á að turtle sig inn. What? Skilu, þú veist, setja sig sjálfan í svona box og edita sig út og svo. Það er ekki skemmtilegt. Ef það eru margir í Turtle Wars þá er oftast, þú veist, alltaf rínað búin að fyllast upp. Minni en fleiri mynd. Ég er að drepa ekkert núpa hérna. Ég horfði á hinn ákvöld í svona klukkutíma og svo drap ég hann. Ok, gott að vera hérna og það getur enginn skotið mig niður. Ok, 30 fólk inn á, ég myndi að byrja að spila Fortnite með þér. Ég ætla ekki að vera að flexa en ég held að ég sem með skills. Hei, hver er að drepa mig örli því ég er AFK? Mamma þinn. Reglu að má ekki drepa mann inn í spawn stanu sinni með það. What the fuck? What? Mér langar að fara í Create a Map sem er svona eins og ég á Tomper spilið. Þú veit eftir að nota code Glazerbox TTV brekar. Ég er að törtla minni. Svo
Þú veist, hætti að skjóta úr bóltanum, það veist. Akkur að fá þetta ekki frame Ertu búinn að gera stöffið? Ég bara láta það vita, en nú aftur, það virkar. Shit, Mari. Já, ég skal bara fara aðeins að boxa mig inn. Vá, hvað fólk var snöggt. Þarf ekki að fara inn á serverinn til þess að sitja í creative. Creative til að skoða hina myndirnar. Þannig að ég er að setja mig í creative fyrir alltaf. Já, þannig að hann getur búið til eitthvað. Þú er hefði státt. Fokk maður, hann er örugglega einhver að ná mig. Hvað eru þið með mörg kills? Gaur, ég er að fá fucking allt að sko. Það er sko. Það sem er að er fucking hérna input delay, frame drop. Glazer, ég skal bara gefa þér OP eða op, en bara ekki eyðileggja neitt, Já, ekki eyðileggja æskuld myndir eða neitt. Já, ég er búinn að covera eitt upp sem að verður, þú veist, sem að ég mun revíla eftir að ég fái X mikið subscribers. Þannig Glazer, ekki kíkja það. Er það 10 subscribers, special? Þú veist, þú getur gert vídeo þetta bara eitthvað, æskuld fá 10 subs, skilur, og ég gerir þetta í Minecraft, þú veist, eins og hann er að gera hann hérna, Mr. Beast to PewDiePie, til dæmis, bara hugmynd. Ég verður, bara, þú veist, ég er ekki Mr. Beast og á endalaust af pening til þess að donata til þín. Nei, og það er eina. Hey, Myth Alive, ekki tjekka það samt. Ekki horfa á mig, horfðu á Ice Cold. Ice Cold er betra. Það er eitthvað að koma. Hvað ég er ekki að finna? Það er allir að fela sig í OneBound. Stefán, ertu að nota creative code til Glazerbox? Ég. Það var ekki... Hann er í símanum. Ég er líka að fara að selja Oculus-græðinu held ég okkur. Það var einn gæði sem vildi ekki kaupa hann á 50k. Hann vildi bara kaupa hann á, þú veist, 37k. Svo er fyrir önnur gæði sem hvað var það að breyta? Það er kóðan Glazerbox. Ég er með kjartan. Nei! Segði hæði Viktor. What? Hvernig gerist þetta? Ég fór fyrir utan. Hæ Viktor! Eitthvað glitch. Fokk, ég var að deyja í fyrsta skipti. Þetta er ekki búinn að deyja, hvað ertu með mörg kills? Input delay. Glazerbox. Ég heyrði ekki hvað varstu með mörg, hvað ertu með mörg? 11, hvað ertu með mörg? 4, ég er búinn að vera AFK mest á tímanum. Vá hvað ég er að fara í næsta stream með Glazerbox. Og ég er bara... Þetta er ekki eins og drömm. Nei! Ég er að fara að... Ég vil er hann low. Subscribe æskuld. Fólk hætti að drepa mig maður! Hann er ekki að fela sig inn í draslinu minni. Nei, hvernig... Ha! Ég... Fucking... Það er alltaf að drepa mig á meðan ég er... Já! Það er
Nú allir byrjar að koma upp. Hvað menn að fara skúsast? Hvað segirðu? Bæki. Afi, þú var að fá sér nýtt sjónvarp og þetta var gamla þeirra. Hættið að drepa mig í lobbyinu, maður. Hvað segirðu? Þetta er bara, þú veist, þú getur ekki tala með sjónvarp. Nei. Þú veit, ef við tengir play sem Emilía. eða Chromecast þá er þetta Herðu! Hahaha! Stefán, þú sakkar! Já. Ég draf Stefán! Ég er að lenda í alvarlegu... Ég draf þarna. Haltu kjafti! Svona inputur er líka, ég lendi því að... Shit maður, ég er að ná... Nú er allt í enn ekki eftir að vera efstu upp hana. $160! Martin, bless. Bless Danni. Hvað? Farið með það? Nei, því ég var að slátra þér. Nókar einhverjum að tjóna Ég draf þig! Já, ok. Ég draf þig, maður, hættu! Ég er cool, ég draf þig! Aaaaah! Arg. Nei, fuck maður, svo margir búin að stela killum. Það var ekki búin að killa stelum. Stelari 101. Trunta. Hæ, Glazer. Hjarta. Við höfum alltaf leyft fólki að plugga í streaminu. Ég leiður út því að fyrst þegar ég spurði Glazer hvort ég myndi að plugga á Discordinu og sagði nei. Já, en núna er hann að plugga eftir, þannig að ímyndaðu þér hvernig honum líður. Eða þú veist, að banna fólki að plugga en plugga svo sjálfur öðrum svona. Nákvæmlega, Glazer. En það er mismunandi hvað fólk gerir. Ég var samt að pæla í því daginn. Nei, þú veist, ég gerir content sem að mér myndi ekkert finna skemmtilegt að horfa á. En öðrum, þú veist, greinilega finnst það. Eins og? Og ég bara hugsa hvernig fólk nennir að horfa á mig. Þetta er ég að öskra á tölvuleik. Aron Nex var lítið fyrir auðferður og var alltaf að streama, en svo hætti hann að streama þegar... Ég veit ekki, hann hætti af áhuga eða eitthvað. Ég er rauðferður þannig. Já, ég er að menna, þú ert líka... Þú ert lítið fyrir auðferður og ert að fyrir að streama. Hvað er það lítið? Stefán, hvað ertu hára á æg? Hvað ertu hára? Af hverju sagði hann tekinn? Varst að segja að ég hafi sagt tekinn við þig? Ég er 1.80. Stefán, hvað ertu hár? 1.80. Nei, gaur, þetta snýst ekki með einhvern off-face.
Ég bara 9 cm minni en þú. Þannig, þú veist, Ég er ekki með ykkur. Oh shit. Oh shit. Ég er að fara að drepa hann ekki, sko. Ég langar að fara í 1v1 við Stefán. Já, ég líka. Eins og thumbnailin segir. Já. Hvaðan kom þessu? Bíddu, ég var að fatta eitt. Stefán, vídeóð þitt clickbait. Þú varst ekki tekinn. Ívar, þú varst ekki tekinn. En samt ótrúlega gaman að segja það. Þú varst að kíka stúdíu og hvað það tekja fyrir. Jæja, 1 mínúta eftir. Hver er að fara að vinna? Ég. Nei, það eru gláð. Hann hvarf! Olli snolli, tekinn. What? Stalli sem næsti, fuck. Killstíla, killstíla. Þú veist hvert á maður að fara, skilju. Serverinn er í gangi, en það er bara enginn inn á honum. Hann er alltaf í gangi, bara láta ekki vita það þannig til þessi mánuður er búðinn. Nema þið donate til minn, þá mun ég eyða svona peningum í annars vegar Christian til minn. Línu og Ice Cold server. Hann á 30 eftir, hvernig? Þú get náttúrulega ég mun ekki vinna. En þá þurfið að donata meina. Ok, ég ætla að spamma núna, linka Minecraft serverunum inn á Nightbot. Þú veist að linka á Patreon og ég ætla að setja link á... Ertu með Patreon? Jep. Ég heyri tónlistinni minn. Tónlistinni sem er ofta á streaminu mínu. Hver er að hlusta á hana? Last kill! Last kill! Já. Hvað, hver er að hlusta á Nei, þú, ha? Hver er að hlusta á tónlist? Hvernig vannst þú? Ég? Já. Já, ok, yes! Ha? Wow! Mín review. Þetta er bara svo 8 tíma fucking Nei, við vinnu erum í Turtle Wars. Strá, höldum áfram í Turtle Wars. Mér langar að vera í Turtle Wars. Ekki meir. Bye. Nei, nei, nei. Æ, Stefán, hvað er við þá að gera? Hvað er með eitthvað annað? Mér langar eitthvað alvöru mapp. Förum í... Ef að fara aftur í... Æ, nei, tilted... Þetta tilted mapp er svo sökka út því að það er ekki með neinu nema... Þú veist, snæperum. Ég er bara að fara. En flipperball? Stefán, ætlar að streama morgun? Nei. Nei. Oi, sjáumst. Sjálf. En ætlar að spila eitthvað á morgun? Það er spurningin. Nei. En ætlar að vera hérna... Hvað ætlar að gera á morgun? Ætlar að fara í tölvun á morgun? Nei. Það er að spila. Ég ætla bara að spila Minecraft í MacBook tölvunum minni eða horfa á Netflix eða... Já. Það eru Minecraft. Já, en þú veist, þá ertu basically að spila því að ég... Ekki Minecraft, please. Ég er að tala með ég... Ég sé Glacier Hype. Ég er persónulega að hugsa um að spila Minecraft. Hver er langar að búið til squad og fara í squads? Langar að fara í squads. Úps. Nei, komin 7 tímar, þetta er alltaf... Vá, klukkan er 10, ég er farið. Allir að kommenta já ef þeir eiga Minecraft. Ég er til squad. Nei, ég verð bara. Ég er til squad, sko. Klukkan er alltaf mikið, sko. Ég er búin að vera alltaf lengi hérna. Ég er búin að vera í 7 tíma. Það var ekki planið mitt. Hvað er það að fara að gera? Fara að sinna lífinu mínu. Hver er að horfa á eitthvað gamalt frá mér? Hver er að horfa á mig? Stefán, streamið þetta er mikið eftir. Hver er að horfa á mig? Hver er að horfa á mig?
Já. What? Ég get ekki drepið ykkur, what the fuck? Af hverju get ég ekki drepið ykkur? Ég er ekki Minecraft. Team select. Ég er í team 2. Nice. Hver er að horfa á streamið mitt? Ættu að streama þenni? Nei, það er ykkur að horfa á gamalt stream. Já. Almar. Já. Já, hann ætti að fara Það er partí. Partí. Er ykkur að impersonata mig og þykjast vera ég? Það er actually... Ok. Byrju. Það er ykkur að þykjast vera ég. Hættu þessu, þetta er hella creepy. Guður, má ég ekki lúta neitt á orðinu drepið mig eða? Er Raffi hérna eða... Raffi? Hver er að horfa á streamið mitt? Þetta er hella creepy. Ó, ég er að horfa á streamið mitt. Þetta var þetta creepy. Stefán. Tekinu jetin, ég var að taka 2 gæja og jeta á. Hvað ert að gera, Stefán? Ég tók 2 gæja og var að jeta á. Manninn. Það er þín skoðun. Stefán, í hvað leik ertu? Ég er í Minecraft. Ó, í alvöru? Nei. Æ, Stefán, hættu þessu. Hvert í Minecraft? Guður, ég fekk fucking bláa pumpu og eitthvað. Og svo bara dó ég þegar einhverju gæjar kom og drápið mig og þeir eru bara tíma til þess að drepa mig. Þeir eru leiðilegir. Svo var einhver að kommenta að vera streamdelay, ég sagði bara það er gott, annars væri allir að streamsnum mig. Ég ætla að spila Goat Simulator eins og PewDiePie, þá fæ ég 1.000.000 subs. Hvað langar engum öðrum með mér liðið eða? Þessi gæi er með mér liði. Hvað eru þið að gera? Við erum bara eitthvað að fokkast í Pleasant Park. Eru þið að tíma eða? Þetta er creative. Já. Ég nenni ekki að vera í persónu, þetta er bara fólk að drepa. Ég er samt að fara, ég er búinn að segja það. Af hverju? Að þið er búinn að vera í 7 klukktíma, Jesús. Ég er búinn að líka vera hérna í 7 klukktíma, eða reyndar þú veist, ég tók mér pásu. Ég er búinn að sitja í þessu stól í 7 fucking klukktíma. Já, og hvað er svona lélegt við það? Já. Á pressa. Stefán, ert þú ennþá í pressun þetta? Já. Já, gjörðu. Er Stefán farinn? Já. Hann er farinn. Já, ok. Hann er ekki Stefán, hvernig er að vera farinn? Stefán, hvernig er að vera farinn? Spurðum mig hvernig er stærsta YouTube-channel í Íslandi. Hver er stærsta YouTube-channel í Íslandi? Ég var að skjóta þetta henni. Sorry. Alltaf leg. Alltaf þessir fucking gæjar maður, shit. Stefán, í hvað tím ertu? Tím 2? Já. Nei, ég er Team 10. Nei, þú ert ekki tím 2. Ok. Var þetta joke eða?
Já, Birgir Páll er ekki að stíla á íslenskar marka, við erum að tala um, þú veist, fólk sem er að stíla á íslenskar marka. Er þú að meina, þú veist, frægast sem talar af sem er íslensku. að tala íslensku? Já, við erum að tala um það, Kjartan. Kjartan fór að tala um Birgir. Nei! Birgir tala Guður, þeir eru fucking ógíslegir sem gæðar. Og Stefán, hvað er þetta? Ég ætla að venda þig. Nei, joinaði bara liðið mitt. Í hvað lið ertu? Þú vilt ekki segja mér það? Team 2 eða 3, ég veit ekki. Það ert ekki 3. Og ég var í 2 áðan og þú ert ekki 3. Ég þarf að mjúta Haukstar, sko. Það er tvisar hér. Ok, Danni, ertu tilbúinn? Hvað? Í hvað? Já, ég vill ekki missa lútið mitt, þannig að þetta er eitthvað tímsileg. Ég ætla bara að finna tímið, þetta var alltaf leið. Það er einhverju motherfuckers lendir á mér. Fuck! Já, Stefán, getur ekki kíkt hvað tímið þú ert? Þú vítir bara tímsileg, þannig að þú tapir ekki eitt á að fly. Já. Ég er í tímið nú 2. Þú er kynlega... Þú poppar ekki upp, það er máli. Þú er litlu bláðu kallan á bakinu. Ertu fljúandi núna? Já. Ertu glætandi? Jep, ert þú þarna? Ok, ég fann þig. Já, ég er að lenda hjá þér. Gjörðu svo fucking pyrrandi. Ég er ekki með Mér vantar loot, sko. Það er svo... Ég er með eina SMG. Það er svo pyrrandi að maður droppi loot. Á þarna eftir, blessa þér. Bíddu. Blísur. Yes, ég fekk shotgun. Vá. Hell yeah! Get ég dreipið hann einhver? Nei. Passa ykkur að galenda okkur dreipið hann. Streamsnæpar hann niður, maður. Fucking streamsnæpar. Nei! Ok, ég ætla að róla. Hann er streamsnæpar, sko. Hæ, elskan mín. Danni, hvað er þetta? Á, þetta er þú. Hæ. Hvað segir þú, elskan mín? Why you call my phone? Hvað var Fortnite ekki á? Sem á Palli G LOL eða? Hæ, ertu með eitthvað loot fyrir mig? Já, Palli G LOL. Skrifaði það ekki niður? Jú, þú skrifaði það víst niður. Ég held að ég hafi mér þess að skrifa það í síma minn, býta aðeins. Mástu við vorum svo sjörum að gleyma því ekki. Nei, notice. Fyrir ég get líka, fyrir getur... Nei, en gauð, það er þannig að vanalega password. Ég get ekki sagt það upp áttu því að ég er á streami. Ok, byrju, ég skal bara fara fram og segja það. Það er gæðið í húsinu. Ó nei, það er okkur. Hvað kanntu þig? Ertu komið með Fortnite? Næ! Er ég búinn að invita þig? Þannig að ég ekki fyrir náttúrulega. Stefán, hvað ertu? Hún sér mig. Stefán, hvað ertu? Nei! Jú. Stefán. Það er gaur sem vill 24 hour stream, annars er Riot. Stefán. Nei, dó. Ég er hér. Nei, hann er ekki farin. Hann er farin. Stefán, 24 hour stream. Annars hvað? Ég kvittaði Discord. Hæ Andrei, ertu með lykil? Ertu með lykil? Ertu búinn að búa til fyrir sindra á lið? Þú hefur ekki gert það ennþá.
What? Já. Já. Æ, fuck mér. Já, mér. Ég að fara... Ok. Herru, krakkar mínir. Stefán. Takk kærlega fyrir áhorfið. Þannig. Nú með þið endilega að horfa á mig búið til pizza í beinni. Stefán, ekki fara. Nú, ok. En hvað með þú veist hluti sem maður gerir þegar maður ekki að stríma sem maður gerir í venlegu lífi? Stefán, ekki fara. Koma þessi helst streamsnæperar og elta mig. Tóló. Takk. Það heyrist ekkert í þér í game chat, bara láta það vita. Já. Við getum það þú hann heyrir í okkur. Heyri því, Jón. Hvað er ég? Flash. Hann er low. Stefán, hvað streaming? Fucking rocket að mig. Cooking stream og ég að panta pizza. Geða þig. Stefán, lendi í okkur. Það er koma gæði. Hvar eru þið? Hver að tala? NB... Já, cooking stream, það var í gegn það. Þið er Stefán. Daniel að tala. Jæja. Ó. Ég er búið til pizza. Stefán, getur að laga það að heyri því í game chat. Hæ Dani! Hæ! Ég heyri tvisvar á honum, ég átti að pirrandi en ég lokaði Discord. Já, núna heyri ég í Stefán, nei, Stefán, þetta er ég. Ó, hver er þetta? Hann! Hver? Þetta er Olli Snolli. Ó, hæ Olli Snolli. Ó, nei! Ég snæpaðist. Olli Snolli er ekki láta ekki vita. Olli og hérna, Stefán. Það er hvað hérna. Það er hvað að koma inn í húsið þess að slaka. Stefán. Ertu með shotgun ammo fyrir mig? Ég er ekki með shit. Ég er að fara. Það var þig. Nei, gerðum cooking. Ekki segja mér að fara ekki. Ég ætla líka kreditkort upplýsingunum mínum. Þannig að fylgjast vel með. Stefán, hvað er það frekar að gera? Herru, var ekki gaman að vera streamsnæpaður? Gauir, þú streamsnæpaði mig hvert einasta fucking skipti. Þú ert aftur að gera... Gauir, það er svo fucking leiðilegt að vera streamsnæpaður, sko. Ok, ég er aftur. Stefán, þú er með 20 viewers sem að vilja ekki uppfara. Hvað er með marga byssur? Gauir, í hvert einasta skipti sem ég lendi, þá eru ykkur gæða mættir. Danni, spósi Danni. What the fuck, það er ekki stelpa í þessu lobby. Holy shit, það er núna. Ertu með eitthvað í Arabum? Í hvaða eyju eru þið? Hvað eru þið það? Ah! Shit, maður. Þegar maður sér Emilia Karandík. Hver að vera streamsnæpa mig? Ok. Ég sé hann. Koma fucking streamsnöfnarnir, let's go baby. Komdu í mig, manna þig. Kári, ekki leikniður að Kári. Kári, what the fuck? Stefán, ég er að koma til þín, ég er komin til þín, þetta verður allt í lagi. Hann mun passa þig. Ég er líka komin til þín. Ég mun vernda þig, ég mun vera svona... Endilega. Nei, það er það styrst mig. Og svo mun þú þurfa að bæta gæja, ok, ég mun Takk. Stop that garbage. Hann er aftur komin, ok.
Ég er stream. Þetta er alveg snölli. Hann er kominn! Þeir hætti ekki. Þeir hætti ekki. Djöðlum þrykkur. Shit, hvað þetta er þrykkt maður. Ok, ég ætla að panta pítsu. Þetta er fárlegt, sko. Fólk er bara að streamsnæpa með hægri vinstri. Það kalla mig... Dominos skandal. Dominos er þynnra en blað. Nei, það drepi mig. Þú smakar pönnum? Já, hún er actually góð, en þú... Hvernig vissir þið að fara að fá kannupísu? Af hverju þeir eru Danni, hvað er það? Herru, Danni, viltu segja bless? Ég ætla að leave back to creative, segja bless. Bye. Bye allir, sjáum sérna. Meðan þið eru að streama. Bless, bless. Bye. Ég held að þetta sé ekki verið að gefa þér subs. Allir subscribe PewDiePie þegar Nennið að vera svo væn og subscribe til Boise Danni á YouTube. Ég held að þetta sé... Já, allir saman það. Já, nokkuð lagt. Og það er glættir í flög. Hver nennir að horfa á Boise Danni? Hann er alltaf að öskra. Ég tekur hann á mig. Hver nennir að horfa á bók? Hei, ég gerir góð vídeó. Já, alltaf að vera góð með KU7F, sko. Þetta er með það lag, ég er löngu búinn að subscribe hann. Meme! Review! Panta. Oh, fuck. Oh, fuck. Hey. Fuck. Staðfesta. Vá, áallega afhendingartími er... Hvar pantaði henni aftur? Fuck. Ég spóla tilbaka í stream til að sjá það. Nennið að vera... Panta. Oh, fuck. Oh, fuck. Hey. Fuck. Staðfesta. Fáum hver... Áallega afhendingartími er... Hvar pantaði henni aftur? Fuck. Ég spóla tilbaka í stream til að sjá það. Nennið að vera... Panta. Oh, fuck. Oh, fuck. Hey. Fuck. Staðfesta. Fáum hver... Áallega afhendingartími er... Hvar pantaði henni aftur? Fuck. Spóla tilbaka í stream til að sjá það. Yes, sir. Langar ekki að nota... Það er hér, við tekjum mynda þessu. Herri, fuck, já. Já. 22. Hei, ég sækir pageinu eftir 10 mínútur, ég ætla að drífa mig. Wow, þetta er klikkað. Þetta er fucking insane. Stop streaming, shit. Er ekki óþægilegt að horfa á þetta?